зударий, открой организацию какую-то в нашей республике. Да, по защите прав женщин, чтобы их не выдавали не по любви, чтобы женщин выдавали по любви. Родителям дай какое-то моральное обучение. Хьажал иштта, вообще, хӀара Павел ма кегабе, шу я вообще лело. Шун выгоды, шу интересы, иштта хила ца деза, иштта хила деза бохуша, цхьа и хӀума леладан йиш ю хьан. А так, чтобы ты тут думал вдруг, короче, жениться, и потом цунна иштта церга ца лаарий, соьга лаарий бохуша, это неуместно. Аша от темы отклониться дина шуна. Сан серия вопросов ду, хӀинца, к примеру, вай цхьа гӀиллакхаш дуй, сабадила сан ваша, вай цхьа гӀиллакхаш дуй, ахь иза гӀиллакхехь а поступить дича, хьуна наказание хир йолуш, а и наказать винарг вац, хьо наказать винарг, цунна цхьа хӀума хир доцуш, за это ему ничего не будет. Цхьа гӀиллакх дойзий шуна? Ца дойзу. И зуда ядочу хенахь хилла йолу и группа юй, уьш ша берриш любой чу, и зудчун гергара хила везаш вац и. Любой чу первый тӀекхаьчнарг вуй, цо тӀе герз детташ, уьш байъийш йолуш бу, уьш байъича и стагана цхьа а чӀир хир йолуш яц. ТӀаккха и вай гӀиллакх ду бохуш, и вай тӀелаьцна ду бохуш, муха леладо? И вай дац иза, вай чохь ма-аллара, и цхьа яхь ца хеташ нах, и казакашкара хьаэций, муха хьаэций, цхьана кепара сехьа даьккхина иза, и дальше наха лела ма дой бохуш, цхьа бош доцург ду вай нохчий, и цу хӀуманна тӀе переключиться а дина вай, и хьадохуш дара и хӀума. Ламан, это тюркские обычаи. Вистхила хасан. Это тюркские обычаи это были, не слышу, ламан хо. Казаш хубатица, это тюркские обычаи, это похищение. Ну, лер хила мега, может, гӀункешкара хьадаьлла хила мега вай, ну, и казакиш лелийна хьаьж ду, до сих пор у них в песнях это есть, с соседнего хутора украду девчонку, как коня бохуш, да? И церан и долуш ду, и хӀинца и хӀумаш. Вай дац, вай эшарш ца лоьху, зуда ядор ю бохуш. Ну, какие, я не знаю, и хӀунда хьаэцна вообще? Если можно, я бы сказала бы. Ибрахим прав в силу нашей ментальности. Ламанхо прав в том, что у нас таких обычаев не было. Слабые, закомплексованные, цхьа дийнал доцуш, вот, это же легко украсть, да? Ца йойшал, это поломать её судьбу, наплевать на её домашних. Хотя, как Ибрахим говорит, гергало лело дезар ма ду цул тӀаьхьа. Это, знаешь, это полчеловека. Просто двуногий ген только так может поступить. Я не хочу вот в подробности вот прям говорить, какой он должен быть. Лар ца го и сан дийр дац. Но цхьа хӀума ду, до войны таро ерш а, таро йоцурш а, у нас разные всякие семьи были, но они есть и будут всю жизнь. Но такая мода пошла. Встречаются парень с девушкой. Парня домашние все знают, что он с ней встречается. Девушки домашние тоже, да, нана, ша болчарна массарна хууш ду. Но таро яц тахана цуьнга и дӀаяхийта. Но уже хан яьлла, все уже это долго тянется. ТӀаккха цигахь барт бой, йиш ю, я шича ю, ара а йоккхий, и цхьа кеп хӀоттайой. Ну, это вот, этот, как будто бы украли. Но на самом деле они её не крадут. Они уже обговорено, у родителей всё обговорено. Мича яссур ю, йоссур ю, муьлхачу дийнахь иза дийр ду, совгӀаташ муха кечдан деза. Это всё обговорено. Это один момент. Была эта мода, она недолго продолжалась. Но тахана, вы говорите, любовь, он её полюбил, она его полюбила, как русские. И вот она хочет за него, а её родители. Что такое, и хӀун къамел ду, да, вообще, нохчашна юкъахь, соьга хаьттича? Что полюбила, не полюбила? Любовь как пришла, так и уйдёт. Со дня рождения хьалкхиъна яц и цу даси, цу нанаси. Пока она в этом доме церан долахь юй и, они, естественно, она же скажет матери или старшей сестре: «Ой, хьан ца ял ненаца». отцу-то потом передаст это жена, мать этой дочери. Иштта, иштта хила лууш ду. Всё узнаётся, до всех справок всё узнаётся, что за семья. Значит, там какая-то причина есть, если они не хотят отдавать за него замуж. Или она просто ещё в розовых очках не понимает, что она хочет. А старшие лучше знают, потому что они вперёд видят. Полюбила, не полюбила. Вон пусть любят на стороне. Семью надо создавать так, как скажут родители и решат родители. А потом уже она придёт к тому, что родители были правы. Если она в этом доме растёт, она должна слушаться своих родителей. Нохчийн йоӀ иштта хила еза, соьга хаьттича. А если нет, и дойнаш долуш, и ойхьазло йолуш, и гӀазкхи, и хӀуманаш юккъе долуш. Вот так вот я хочу, со хӀуьттаренна. Попробует она хӀуьттаренна. Ког боцуш, куьг доцуш, инвалидный коляски чохь Ӏийр ю-кх. Если она пойдёт против меня, допустим, или против отца. И хӀун къамел ду, да. И ИбрахӀим, и Ламанхо правы в этом случае. Но я добавила в своём стиле. Со вообще реза вац иштта хабан, Зам, бехк ма бина, хӀунда аьлча, это что такое любовь, безам надо объяснить подросткам, которые подрастают, шу дукха да, шу цкъа кегий хила дац, со жима волчу нахь, суна-м кхетта и безам. И я всегда хотел жениться на той, которую я хочу рядом видеть, безам болуш. А не то, что мне родители предлагают, истина. Кто мне имеет право меня заставлять? А, бехк ма билла шу. Там алипиш, дисло, дисло, дисло. Зама, хьажал, оцу шинна юкъа тӀаккха дегайовхо ца хилча, церан доьзал лаьцна, церан барт хир ма бац, церан марзо хир ма яц тӀаккха. Кхечанхьа хила мегаш ма бу и дегайовхо, и цхьабосса стаг вина делла ма дац цаьрга дуьне дукха даш. Тойзан, хьо муьлхачу некъахь ву хаьа дела, хотту ас хьоьга. Хьан чохь кхуьуш йоӀ ю, пример, ну, ахь дуьйцуш долу хабарехь йолчу тера дац, да, извини, ну, допустим, хуьлуьйту вай. ТӀаккха хьан йоӀана цхьа Будулаки везавелла-кх, хетий хьо, нохчо ву иза, тайпанчу нехан ву, ну, хазна санна корта дӀабахана ву и стаг. Уьш цхьаьний доьшуш хилар бахьана долуш, я не знаю, цхьана урамехь Ӏаш хилар бахьана долуш, имели какой-то вербальный контакт, дуй цунна хаза догӀун, хаза тӀулий боьттина, хьан йоӀ коьрта чу цунна и везавелла-кх. А хӀинца и церан любовь хьалха а яьккхина, хьан йоӀ цуьнга дӀайохуьйтур юй? Йохуьйтур ю. Это её. Дера йохуьйтур ю. Выбор её. Йохуьйтур яц цунна, лаьа цо кхечуьнга йохуьйтур, чтобы она всю жизнь страдала с ним. Дера йохуьйтур яц. Кхиниг везавала йиш йолуш вай цунна, ты можешь там через свою супругу объяснить, гена вур долуш боху, да, свой лела. Травму и сломать руку свою. Иштта так не рассуждают, шу дукха долуш. Конкретно есть действия, условия. И не отходя из этих условий, надо рассуждать, а не предполагать, там, будет кто-то, не будет. У нас есть человек. А если по-другому вопрос Тойзану задать? А если ты знаешь, что это какой-то петух, который иштта зудбеш, а иха деш иштта, уже такой ела, и ну, а ты сын, но вот твоя дочка тоже, он её вокруг пальца там намутил, обвёл, голову закружил. Альфонс, Ну, вы сейчас меня ставите в такие ситуации невозможные, нийсо яц. И стараясь меня как бы вахтала сомнений. Я могу также сказать там, а вдруг завтра ядерная бомба взорвётся, например. Вы что? Иштта ма ца до рассуждать. Маньяки, педофили. Аш ма хуьлу цӀахь беш, и нах бойуш хуьлу, и нийса хета суна, Ламан хӀоса ИбрахӀимс боху. ХӀей, кхета цу, цӀахь болчаьрга хьажа веза, хӀун бух бу хьажа веза. Я это всё приветствую. Тхан нана синца олу соьга, жима а вац со, и цӀахь болчеран бух хайна бу олий, важа хӀун ду, кегош ду и, нийса ду иза. Но если мы же случай рассматриваем, если два человека любят друг друга, они потом, не мы же с ними жить будем, не нам с ними каждый день по утрам вставать, там, ложиться, я не знаю. Мы разошлись, потом они живут. Цара уже сейчас сами создают свою жизнь. И Бидулак вуй, например, и дӀавоккхур ву, и яа шен еза, дӀавер ву. Ну, смотри, смотри, ты посмотришь же, хьан йоӀ, например, цхьана дебилниг йоьду, или цхьана зударий Ӏеха а беш, цхьана лелаш йолу цхьа мудак яц. Цуьнга воьду, я хьайга воьду, хьожур ма ву, он её может закрутить голову, например, ба. В такой ситуации. ЙоӀ кхиочу нах с любовью, с пониманием, с поддержкой, и йоӀ кхиийчхьана. Оцун нохчал, оцу коьрта чу доьлчхьана, дӀанисдичхьана, это тоже понятно. Яц бара, хьерваьлларг цо хоржар ма вац, цо хоржар вац. Хьерваьлларг хоржар вац. ЛартӀа да, кхиийчхьана. Да, ма, иза-м нийса ду, нийса баш. Это я согласен. И сразу чу ца дилчи, тӀаккха цу йоӀан коьрта чу хьа хир ду, хӀан-хӀа, сан дена а, сан нанна а луур дац, иза хаза хир дац, и товш дац аьлла. И цунна и безам гайта беза цкъа хьалхе чохь дас-нанас, и поддержка а гайта еза. Делахь цигахь допускать яй йоккха ситуация, что, да, ну, чур беш реза а боцуш, что может такая ситуация тоже возникнуть. И ситуацияш хуьлуш ю вайн юкъа, ас юха тӀаккха боху шуна. Вайши, да, йоӀ, например, реза ю, но чур беш реза бац. Просто... Ну, Ган, Ибрахим, я не рассматриваю там аш тӀеэцча ситуацию, сейчас вы это утрируете. Я просто рассматриваю определённый случай. Двое человека любят друг друга, а цундела хоть не пускать свою дочь замуж за человека, которого она любит, это насилие над её как личностью или не насилие? Это не насилие, если ты какая-то определённая насилие перед выбором человека. Когда у тебя будет, когда у тебя вот это подрастёт, потом будет, вот так через это уравнение, примерно прикину, дийр ду ахь, Ну, ты как отец рассуждаешь. Всё равно тебя участвовать, да, а вообще, у тебя как бы продолжаться ма до, просто Машки, Ваньки ма дац, раз я Машки, Ваньки, цхьана кхетта, и всё, уехали там куда-то, я не знаю, на Камчатку или куда-то, и всё, вы никогда там, может, ещё в жизни два-три раза пересекётесь. Иштта ма яц и ситуация. Провокационно хаттар дайтиш, провокационно. Уже что, юкъ ца ялуш, уже полчаса тойзан Ибрахим. Дийца бегра. ЧӀогӀа больной тема ю шуна вай, цундела ду вай иштта. Ю де, тойзан, а бохург, я вот на 80% с тобой целиком и полностью согласна. Тут, знаете, вот эта вот любовь церь юлели, у матери с дочерью должны быть доверительные отношения. Мать должна всегда знать, к кому дочь выходит и с кем она общается. Индийский любовь моя. Собар дела, индийский. Дела, а мол махват вела, собар джинш меттал дела. Мать всегда должна знать, с кем её дочь общается. Она один-два раза, вот она знает, оцу кӀантана иза араяьлла. ТӀаккха нанас талла деза, хӀун нах бу, мичара бу, церан царний цуьнан дахар кхоллур ду я дац, цо ша цаьрга йогӀуьйтур ю я яц. И тогда, когда она узнает, что это за люди, захочет, ну, раз, вот, и она сразу говорит: «Хьо дукха хьажал, ахь цуьнан царний кхидӀа хьо таш йистхуьлуш хьо лелахь, хьо цаьрга йогӀуьйтур яц хьуна. Лучше сейчас обруби, чем кхана Ӏуьйранна любовь кхаьччи, тебе хуже будет». Вай чун аьллачун тӀера аьлла, хьо йоьди, кху чу юха ян меттиг хир бац хьуна. Суна, я хочу для тебя лучшего. Естественно, любая мать хочет, чтобы дочь была намного счастливее неё, правильно? Поэтому это надо вначале Не каждая, Бергфрау, не каждая. Любая нормальная мать, вот чё ты сейчас, любая нормальная мать хочет, чтобы и сын, и дочь были счастливы, если она мать. А то, что не хочет, если не хочет, значит, не мать. А когда уже вот подступило это, всё люблю, не могу, суна-м ца хаьа, ну, цхьа бахьана доцуш тоже родители не будут. Есть там, бывали хьалха юкъахь чӀир йолуш даже, вот бывает юкъахь чӀир ю, а вот эти вот люблю, не могу, вот что тогда делать? Беркра, хӀинца ахь йийцина и ситуация яри, я, нана вахь дина хьехар. Эцу меттехь хуьлуш ма ду и, хӀинца тойзанца аьлларг, эццехь цӀахь беш реза бац, хӀорш реза бац олий, эццехь ядош ма ю. Это надо изначально. Один-два раза она вышла, цигахь любовь ца кхета с первого взгляда, любовь — это ерунда. Она один-два раза вышла, она уже, мать должна знать, с кем она общается, чтобы предотвратить то, что, как Тойзен говорит, уже, я не знаю, хӀинца, есть люди, которые вот к одному человеку привязались, и всю жизнь вот этот человек для них вот единственный. И потом кхечу она, да, и говорит, она всю жизнь несчастную проживает, то, ну, къа ма ду цу бере. Если, к примеру, вай чуьра кӀант дагна цунца яло, а его девушки говорят, там, церан, там, нана или да, там, нам не нравится. Я до последнего буду обивать пороги их родителей, я это еза тхуна, тхуна еза, тхуна еза, тхуна еза бу. Ну, как-то сан кӀантана и езахь, со церан неӀаргахь дӀа а юьжуш хьала а гӀоттуш и еза юкъа. Но потом, после вот этих моих всех манипуляций и унижений, декъаза ву кхунна, если он через 3 года мне скажет: «Я вторую жену хочу», или «У нас не сошлись мы характером», лийр ву кхунна цуьнца в один день. Это надо изначально, когда вот люди начинают общаться, хаа деза кӀанто, с кем парень общается, твой сын общается, с кем твоя дочь общается, чтобы потом, когда поздно будет, нет не сказать. Потому что хала ду иза, то есть бохучун, это уже ю хӀунда аьлча, я считаю, что он, если там родители там хӀинца реза йоцу, ягӀний хьо, это твой выбор. Но цхьа хӀума ду, кху чу яхьа меттиг боций хаалахь. Вот ты там умрёшь, сайца аьллачун тӀера лаьтта, потому что цхьа бахьана доцуш ма ца олу и дас-нанас, тхуна ца лаьара цига хьо яхийта. Так, Бергфрау, у них там гормоны играют, они же молодые, цара хӀун дийр. Да подожди, гормоны у нас тоже играли. Вы сейчас рассуждаете, исходя тоже прожитых лет, годов. И гормоны у нас играли, и мы эти ошибки допускали. Ну, если мы себе даём вот такое право, почему ты своим детям не даёшь такое же право допускать те же самые ошибки? Нийсо аш йийцу террор олу цунах, семейный террор. Вот я сказал, так и будет. Бергфрас ма боху, и бер хьалакхио деза. Не, и бер хьалакхио деза, чтобы вот она не сюсюкалась, например, Будулаком, ты должен контролировать. Пройти через ошибки, кхетиш? Гормоны. Конечно, гормоны играют. И вообще тема, когда поменялась, я не заметил даже. Мы сейчас говорим о том, что йоӀ ягӀийтарий, ца ягӀийтарий, ягӀийта езий, ца езий. Мы ушли аккуратно от другой темы, где мы говорим, йоӀ ядо мег я ца мег. На этот вопрос ца мег, ца мег, вот я отвечу, ца мег, хаза дац, гӀиллакхехь дац. Это насилие. Родители, они же должны сами об этом позаботиться заранее, вопрос ставить дале, да, и как бы нет. ГӀур яц аьлла, цхьа завена ма доцуш. Ещё молодые гормоны играют, суна цхьа вообще дуьйцуш. Хьо чохь ерриг зуда яьлла цхьа вуй вана? Ӏийса, Хьовсийша, ладогӀийша, я, сайна еза мел елларг, и со веза мел елларг, ас уьш хьакхоьхьуш балахьара, уьш тхо цаьрца лур бац, короче, дас ма дарра дийцича, иштта олу дӀадуьйла. Алхьамдулиллах. Мама, в расчёт не берём. ИбрахӀим, провокационный хаттар де, дас шен йоӀ е магадеш цхьа вариант я юй, с твоей точки зрения, морально? Долар волуш хӀума, долар йолуш цхьа иштта хӀума дуй те, зорг? ИбрахӀимиг ду хаттар. Ас баъ зорг, долар йолуш, долар волуш цхьа иштта хӀума дуй те? Хаттар ИбрахӀимиг ду. Смотря по времени и ситуации. Но в принципе ты допускаешь такой исход. Ну, я не то, что допускаю, а есть очень много случаев таких, когда такое было. Нет, иза дан деза аьлла хеташ боху ас. ХӀун дина? Иштта дан деза аьлла, то есть поступать нужно именно так аьлла. И ситуация ю аьлла хета хьуна, хетий? Смотря в ситуацию, в каком мы время живём, в каком месте. В принципе, боху, цундела на сегодняшний день, хӀинца тахана йолу хенца. В принципе, хуьлу дера любой, тахана йолу хенца, я не знаю, но смотря ситуация хениг хьаьжна, цундела ма боху аса. Тахана йолу хенца, как бы, вообще кхечу заманахь ду вай, е хӀун яра са иза. Ситуация чуть-чуть другая, иная. Но я, например, за то, чтобы и доьзал вуй, и доьзал нормально хьалакхиорий, оцу доьзалца нормально хьан хилар, кхетам балар. Со за это ву. А важа кхидӀа дерг дуй, уже Цхьа крайний меры шуй, иза уже хьабехк бу, это уже неправильная создана тобой ситуация. Иштта нисло. Смотри, я перефразирую, переформулирую вопрос. Может ли чисто гипотетически создаться такая ситуация, когда хьо ца хуьлуьйту вайшимма, со хуьлуьйту вайшимма, со нохчи ву, сан зуда нохчи ю, сан бераш нохчи ду, и я должен, вот с твоей точки зрения, всё-таки убить свою дочь, и ей шуксо. И ситуация тахана вообще хила йиш йолуш юй? Шуьга хатта? Собар де, Ибрашкига далийта жоп. Ибрашка вац, Ибрахим ву иза. Бехк ма билла, Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Аша цхьаьна футболе ловзуш ду. Малх аьзнийн санна, туннана эшара хьуна суна. Ибрахим, алло, 29-й приём. Цхьана перекрёсткехь хир ву иза. А, со хьаьжча, хӀара хьаллаьцна ца хилла сан. Я тебе просто аналогичную ситуацию приводил, хӀара дӀаена хилла сан микрофон. Со ала гӀертарг хӀун ду, вот тебе проникли в твой дом преступники, взяли вашу всю семью в заложники, и тебя поставили перед фактом, вот на балконе. Вот твоя мама, вот твой папа. Выбирай из него, кого нам выкинуть из балкона. Ты не ответил на мой вопрос. Я да, я нет. Ты ответь, вот когда ты, если ты ответишь. Ты, нет, ты ответь, я сначала. Если ты ответишь, я тоже тебя смогу ответить на такой вопрос. Нет. Я не хочу такое вообще думать о таких вопросах, понимаешь? Я себя привёл пример. Хьо вац. Вот, допустим, у меня вот сложится ситуация, что у меня вот, мне надо убить свою дочь. Или что, и хӀума на сегодняшний день. Хьакъикъатанца. Вот я тебе задал аналогичный вопрос. Кого ты там, папу или маму выбираешь? Если ты сможешь на это ответить. Пап чу кхуссур вара, я бы его с балкона сбросил, мам дийна витар, всё, я ответил. ХӀинца жоп ло сан хаттарна. Я бы сам бы спрыгнул бы в такой ситуации. Алле, Ибрахим, оццул хьийзо хьа ответ дал. Бусурба нахара Ӏамийна моьтту суна, ЦӀог ца хьийзадо ас, цӀог а хьийзадо, мила ву хьо, нохчийн къам вуй, хьо ву цӀог хьийзадеш. Со цӀог хьийзош вац, суна Иштта хаттарш ма де. Ас хӀинца хьуна вообще постельный хаттарш дийр ду. Ахь хӀун цӀог хьийзор ду, гур ду суна. ЦӀог хьо ву хьийзош. Со просто сайн и санна долу хаттар даже соьга ас принимать ца до, я не могу даже о таком думать, например, в данной ситуации. Принимать ца до, ас принимать ца до, ала, Ибрахим, ас хьо цига хьахвина а вац, ас со ву вуьйцуш верг. Ибрахим, нийса боху, Зор, вопрос, хаттарш адекватный хила дезаш ду, не надо натягивать сову и создавать невозможные ситуации или ситуации, которые происходят в раз в 100 лет. И дац вай дуьйцуш дерг. Давайте адекватности будем пребывать. Значит, на сегодняшний день это не актуально, боху аш, и йоӀ ер, дац шен йоӀ ер. Цу хӀу, да, и от неё максимум можно отказаться, выгнать, но убивать её никак нельзя. Нельзя. Цхьа а стагана са эца йиш йолуш дац вай. Всё, принимается ответ, цхьа проблема яц, всё, я вас услышал. Закрыли тему. Хир дикал, сурга, сада, нохчо къам бохучо, хьо цхьа нохчи къам тера лелаш хӀума вац, бехк ма биллаш. Суна хазаг дийцар ду ас, ядорах лаьцна. И цхьа эли ю бохуш, цхьа гӀуллакх суьйли кабардинцаш лай лелош верг, лай бен хуьлийла дац. Шен хаза елларг ахча лой, нах бохуьйтий, цхьа бӀо бохуьйтий, бӀо аьлча-м доккха хӀума хир ду и. Цхьа ядош хилла-кх цара, ну, вай нохчашла ядош ца хилла. Цхьа сурт лоьхуш вара со, ас хӀинца юхакара а дина, чудойтур ду шуна. И цхьа шин стаг юккъехь нагахь дов долий, кхел йичи ва суна баккхий нах юкъабовла, царна юкъахь барт бан гӀиртичи, ХӀора саг цу шиннех ша бакъ хеташ, и дов дӀадирзина ца долуша, цунна маӀан деш цхьа сурт ду, кхара лахалех да, и сурт цхьа хьалха чу кхоьссина, шу хьовса а хьовсийтина тӀаккха, шу мел дийца хьожур ву со и сурт тӀехь дерг. И ядорца бала болуш хӀума дац, бакъдерг аьлча, иза хӀинца тӀебеана цхьа гӀуллакх ду тӀеӀоттаделла. ХӀара реза хуьлуш вац, важа реза хуьлуш вац. ТӀаккха хӀун дан деза оцу хьолехь? И шиъ реза ван агӀо ян еза-кх дуй. Иштта и ядора, ца ядора вайх чохь вай милера цхьана, жима йолуш дийна и йоӀ ша кхио езаш ю. Шайн ненаца нана елахь, цхьа нана тӀехь йоцуш, нисъелла яц, ден йиша, нена йиша цхьа. Цунна уллера шайн сил уллера иштта цхьа хила езаш ю цунна, дагара дуьйцуш дуй, цунах кхера а ца кхоьруш, мел чӀогӀа шайгара цхьа чӀогӀа ледарло яьлла аьлла хеташ елахь, шайн ойхьаза иштта цхьа къамел дан йиш йолуш, тешаме йолуш цунна нана санна, нана хилча гуттар а дика ду, иштта цхьа хила еза. КӀантана хила веза, деваший иштта. Дийца, дуьйцийла дац, иштта цхьа деваша, деда, денана хила мегар цхьа жиммал иштта цхьа хьехам бан, цхьа ойхьаза дийца йиш яц, амма и жимма кегий болуш дийна, царна чу и кхетам чу билличхьана, нехан йоӀарий ловзар доций, и шогӀо ма баххара, ечу хьола тӀе яккха дезар дац, и хӀумаш хатта дезар дац. Цундела гена ойла еза, гена ойла еш тӀаккха, ледарлонаш кӀезиг ер ю аьлла хета суна со велиша. Амма нийса боху, и цхьа ала дагадеана ахь, со а вара вай дуьйцуш, йоӀ кхио езий, йоӀ хӀара дан дезий бохуш, опять цхьа гердан равноправие ца хета суна, и кӀант ма вай иштта кхио везаш. Хьажахь кӀант, вай нохча Ӏедалехь хаза дац цунна нехан йоӀ ядарий, важа дарий, иза кӀантана чудилла дезаш ду иза. Цунна и даг ца даийта, воккха хилчул тӀаьхьа боху ас. Там не только дочь надо воспитывать, но и парня надо воспитывать. Херх санна дӀаса хила дезаш ма ду, йоӀ тӀаккха массо а ма. Хьажа, тема хийций вай? Машенашца ламанхо. Дизель, бензин, трактор. Сабадел, Ӏийса, карданаш тӀе хӀун дуьйцур ду вай? Ӏийса, сабадел, сабадел. Канал вистхуьлуш. Дагадеана суна, сабадел дукха варг. Ма чӀогӀа тевер цо. ЛадогӀийша, дитиш, хьажа, серьёзныйниг дийци вай. Да, канал вистхила чӀогӀа хазайти суна, ас дуьйзийтина суна. Марш вол, хьажа, хьо иза, Фатхьи войш вег ма ву, вуй, ас дуьйзина суна хета суна. Ара ма ихкхе, вопрос ма делла хьуна. Бехк ма билла. Амма хьалха Бехк. Сабаделаш, и ца хууш ара вала йира иза. Микрофон хьаял гӀерташ, дӀае ас ца. Хьажа, ваша, Фатхьи войш. И цунах лаьцна, иштта, нахана, иштта, кхел даккха, ахьа, хӀума дича, дика дар, пайде а хир дар, вайн и так вовзуьйтуш ма вай. Страна, гӀазкхийн маттахь, страна должна знать своих героев, олуш ду. А хьуна должен знать своих героев. Приближённый войш вари хаьа суна хьуна иза. А и иштта Нохчийчу вар, иштта а дийча дац, муха веара, иза цуьнан кӀезиг орамах лаьцна а дийча, мел нохчий вара, и дац, и хӀума чӀогӀа пайде хир дар ву чохь. Нохчийчу вар суна дийца хуур дац, суна цунах дерг, цу ма ца хаьа. Ас тхайн вовшеца иштта хилла йолу иштта цхьа моменташ эр ду, иштта цхьа кирташ иштта хӀума дуьйцур ду-кх ас. Цхьанхьа лам чу кечбан безаш вай кӀентий бара. Бортовой УАЗик хилира, бортовой КамАЗ яра, чу-кх со иштта, дехьа иштта дукха лекха йолуш го баккхарний. ТӀехула четар хӀума а доцуш яра, и ча а тесна, цхьа иттех вара, дага ца догӀу суна, массара кегий нах кечбан, хӀо цхьанхьа къайлаха долу лам чу цхьа лагерь Ӏадолу хан яра, и лодуьллу хан яра. Бехк ма билла, четар хӀун ю? Докъур ду. Гат ду-кх. Гат ца, ну, А, всё, балахь санна, тӀехула цхьа и ца гӀолу, хӀу, ца цхьа. Цунах хӀун алар, хӀу ца вахса. Зонтиген олу четар, брезент. Чу тӀехь ма тийсалой вай, дӀадоьлху брезент, брезент ду. Ду, гатта, ол, доцца аьлча, хьайиллина юкъ, открытый юкъ, яц ма-тара, шийла, Ӏаду, луду, и тӀе ча тесна тӀехула, шайн йолчу и спальный мешок ерг, одеяло ерг, юргӀа дерг, цхьа мелла, цхьа дегӀ барда, жимма йовхо хилийта, куртка, в основном, палаш, ца палаш, шайн йолуш ерг, рюкзак шайн кечйина тӀехьа охьахевшина, хьалхахьа, и Фатхьи хьалхахьа а веш вара. ТӀаккха и бераш тӀехьа дика дӀа а нисдина, дика бовха буй, тӀера цхьа охьавужар воций, цхьа агӀо, атто агӀор елла, еха йолу агӀо, и барт, и перила санна, и хӀума яц, я яцара иза машен. Эл санна ши агӀо бен яцара, аьрру агӀоре, тӀехьа бен яцара, атто агӀор я яцара цунна иштта. И хила еш вара, хӀума яц цунна, хӀу ца, цунна цхьа наӀ санна иштта охьа йо. Хьала йо. Борт. И йолчуьра. ТӀаккха цундела алсамча, и алсамаш шел ца балийта, лаьррана царна иштта. И хӀо санна, иштта дика дӀанисбаллалц хьажа а хьажна, яхха шайн охьахаа шайца хьалхара водитель улле охьахаа шайца. Цу вогӀучу когаш тидам бина цо, цхьа жима къонаха. И жима къонахчунна ца хаьара Фатхьи ван везаш вуй. ТӀаккха шайн дика метта шайн рюкзак хӀума, цхьайолу хӀума тӀехьа а кхоьссина, шайн карахь йитина, шайн карахь йитина, иштта хьалаваьллера. ТӀаккха цунга ша иза хьалавала везий ца хоуьйтуш, юха а ваьлла, и тӀехьа хьалавелира, и тӀехьа бераш ю, кегий нах буй, царна юккъе, иштта, ча юккъе дац, тӀе хӀума шайгахь, цуьнгахь а елла шайн рюкзак хӀума цаьрца хьалавала везаш вара. ТӀаккха юха кхечарна хаа дара, дӀавала, охьавосса аьлла вогӀучу кӀант охьаваьккхира тӀаккха, цо динена и охьа а ца воссийти, дӀаяхийта аьлла, иштта дӀабахара иштта. Ша вочу Ӏадвитта аьлла дац, иччахь цӀа делахь кхин йовха ма яй кабина чохь. И хӀума дагадогӀу суна тӀаккха цхьа манга бен, спальный манга бац, цхьа шуьйра шалха болу манга болуш, меца-меца цхьа буьйса яккхар нисделлера тхан. Цхьа дика, и хӀинца и дуьххьалера тӀом юьххьехь, хӀинца болабе, хӀинца цхьа жимма отопление, хӀума йисина меттигаш яц дуй, Суьйра-Коьртахь дара тхо. И манга тӀе, иштта и хьалава, и манга тӀе хьала ца вели, и тӀе куза тӀе тхьала угла иштта, да, рюкзак хӀума яцара тхан, ну, ас ма аллара, цхьа дика цхьа йовхо йолчохь, отопление яра. Эццахь цхьана угле шен тӀе цхьа хӀума тесна, и дехьа дӀавижи, со сехьа кхечахь, и манга бас бисира со, шен гуттар мел чӀогӀа хьалаваьлла аьлчи, хьала ца велира. ТӀаккха тӀаьхьа гинчарна дагадогӀу хир ду, цхьа жима биркъо вара и, цхьацца гола тӀехь цхьанхьа куьрт тӀе, и когахьа и эткаш олуш ю, цхьа резиновый, цхьа керзаш, цхьа хӀумаш яра цунна дац, йовха, цхьа утеплённый, цхьа хӀинца муха ду, тӀемалочун цхьа шнур йолуш, и сапогиш, ботинкаш олу, хӀу ала, цхьа тӀемало лелош ю. И ша йоцуша цхьа. Ну, цхьа ала гӀертарг, цхьа простой яра цунна, цхьа юьртахь дац, и цхьа даже мангал ваха, мангал хьакха ваха, цхьа бегӀийла йоцуш дац. И цунна тӀехь и хьал гича, кегийчу нахаца шайн тӀера свитер, хӀинца хьайиъна керла куртка, тӀаккха кога мачаш, сахьт, ну, сахьташка эр дац, дац. Дукха хан йоккхура цара Делан дахьаш, Делан сагӀана, иштта яла ма лаьара шен, шен нана тӀера, шайна иштта сагӀана яла лууш ма ву ша аьлча, иштта кочара ца болча дика ду олий, иштта кхин хӀо цунах. Иштта Ӏад ца Ӏича цаьрга иштта хьа а оьций, дуьххьара шен гина волу тӀемало вац тӀехь цхьа жимма свитер оьцуш велахь, куртка елахь, сразу цунга дӀалора, я мачаш хӀума елахь. Цхьана дийнахьа Занкъехь гергара болуш вара кхин, вай чарна хуур ду. Цхьа чоь юккъехь охьайиллина цхьа картонный иштта ящик ю, чохь цхьа бедар, свитер, цхьа хӀума ю, керла тӀеюхана хӀума ю гуш. ТӀаккха дикачарах цхьа кога хӀума ю-кх хьуна дац, цӀенна хӀинца шайн, ша йолу хӀума кхоша тӀехь иза а йолуш дац, шайн бирка олу цунах, и хӀумаш йолуш. Иштта кога а юхана, иштта хьош ву ас боху, муха хета хьуна, гӀехьа юй хьуна аьлча. ТӀаккха иштта воккхалле тара тхуна, цхьа ойхьазал, забар хӀума яцара тхуна юкъахь. Цо хьажана, муха хир ю аьлла хета хьуна, хӀусамнанас яйтар хилча, цо иштта и забар, Дела дика хир ю аьлла, иштта кхин дӀа гена а ца волуш, ас чекхдаьккхи со цунна, дуккха жима ву. И хӀусамнанас Иорданера яийтина хилла цунна, шуна евза хир яра, цул тӀаьхьа Фатима бохуш цхьа хьехамаш беш, юха дӀо мила ву цхьа. И цаьрга цхьаммо маре йигар, цул тӀаьхьа цуьнгахь йисина ца йисина ца хаьа суна. И цхьа меллаш берш Удугов гӀера цхьа накъост вара кхин. ХӀинца примерно хӀинца сайна дагадеаниг цхьа разный темаш йийци аса. Иштта и вар ца вар, и цунах дага ца хаьа суна. Ну, цхьа хӀума эр ду ас. Иза тӀаьхьа цо беш болу хьехамаша, салам дала ца дезий, салам дала дезий, доброе утро, мутро боху, и цунах цхьа ца веш и дийцар цо, цхьа специально ша болх бан ваийтиний я нохчийн гӀиллакхаш галдаха гӀерташ цо и хӀума дина аьлла, суна ца хета. Суна ца хаьа, но суна ца хета, иштта хир ву аьлла дуй. Таханлера хьолаца, хӀинца хӀара Бухари, хӀинца суна а хаьа муха ду, суна, ас сайна массо шарахь дара иза, 2000 шо дара, я 2000 делахь. Дуьххьара Фатхьул-Бари фи шархьил Бухари бохуш цхьа еха цӀе йолуш, со гал ца валлехь, 36 том ю-кх, 36 томов елахь, вицвелла суна билггал ала ца хаьа суна. Цхьана PDF форматехь цхьа йогӀу, цхьа хӀун дина гигабайт карайина рукопись ю аьлла, и сайн карийна аьлла, воккхавина ца волуш, телефон, хӀо цунах ноутбук чу йоссийна, юха диск тӀе а яьккхина, копия резервный, ва суна ва флешки тӀе а яьккхина, юха дӀо облако чу масийтта облако йина дац, и готтара сайн карара ца яле, цхьа гал ялахь, сайн шта копия юьсур ю-кх аьлла. Йо, да, кхано талламаш бачу, и Бухари, и жайн гина ца хилла. Бухари дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа 200, 300 шо даьлча ду ца, суна цхьана хьанехо и гулдан дагадеъча. Суна 13 версия эр ду-кх цунах. Чекхъяккхаза Бухари 13 жайна эр ду-кх вай, тептар эр ду цунах. Цхьаццанахь главаш йолуш йоцуш, цхьаццанахь глава йолуш бухахь хьадисаш доцуш, цхьаццанахь хьадисаш йоцуш, хьадисаш язйина долуш, тӀехула цунна глава хӀун ю язйина доцуш, 13 экземпляр. Нийса цӀе йоккхий ца хаьа суна, 13 карийна-кх цунна тайп-тайпана ду. Иза доцуна ученикаши, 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 пхоьалгӀа болу ученикаш, церах цхьаммо язйина, пятый ученикаш бу иза, оцу учитель цунна иза, цунна и хилли ца хилли ца хаьа. О, пятый поколение цунна хилла болу училищех цхьаммо и кара а дина, цунна иш хьан яздина ца хаьа. Бухаригара ду аьлла ду бохуш долу иза, иза хезна цунна. И 13-нех цхьаъ дина цо шайгара, дац, шайна хеттарг дӀадоккхуш, шайна хазахеттарг тӀедуьллуш, тӀаккха и главаш дӀанисъеш, лакхахь цхьа глава ю, масала, марха кхабар аьлла, бухахь цхьа хьадис а, дӀо цхьанхьа второй или третий цунна карийна долу тептар чуьра, иццахь мархех лаьцнарг шайна томехь дерг, шайна цхьа бегӀийла шайн мазхӀабехьа, шайн мазхӀабе хьажа ма де церан йомаш. Иштта цхьа вовшах тоьхна цунах а хӀинца вайна девзаш долу, цунах даже цхьаъ хилла ца Ӏа ас ма аллара, и шархь дича цунах а инзаре, ахь массо а даӀиф ма чу дилча цунах, шорта ахча дукха хьа дац, бизнес юкха хьа. Масийтта бӀе динар ма де, деза ма ду. Со цундела ма варе, со гӀадвахана сайн чохь карадеана аьлча, соьга эцалур дацара дуьненахь масийтта бӀе динар делла. Цундела сан PDF форматехь карийна а, со гӀадвахана Ӏаш волу со. Юха цул тӀаьхьа и талламаш беш, иза талламаш бан суна муха ду, муха дагадеанера. Цхьа Египетера кипта волуш, цхьа Закария бохуш, шуна гина хила мега цхьанхьа. Ведда хӀинца Египетера. Цо и хӀумаш гуш дохуш, эца манга кӀелахьа, цхьана Ӏуьйранна хӀенадинг цхьа хьакъ и хиллерий, тӀаккха слугано мел хиллера, о, хьуна цхьа лазар кхетар дац, ва хьо жежа тхур яц элирий, вела, вела бохуш. Эца цхьа чӀогӀа гӀиллакх долуш вара и накъост, и кипти вац. Цо, со бехк ма биллаш, со и ца Фатхьи бохуш долу къамел тӀера генавели, амма сан чекхдоккху шуна ас. Цо, ша масала и хьаткъа мел лера аьлла, и хӀума дийцале, ладогӀарх хьовсархо вара, телехьовсархо, иштта къинтӀера довлуш хӀума юуш верг, я шайн яа хӀумаш дехьа яккха, я иштта дӀакъовла канал хийца хӀума де, иштта цхьа товш доцуш, цхьа дегаза хӀума дийца вала шуна ша оле, цхьа хаза гӀиллакхехь иза а оле, ас и хӀумаш дӀаяздеш дара. Цу хенахь смартфонаш яцара, скриншот хӀума йиш яцара, телефон царна и экран тӀера сурт а доккхуш, цо ша хьахо, ша ялош йолу и бух бу, балош болу бух, Цунна дом печать мичахь, милхачу шарахь шадерг экран тӀе охьадуьллура цо. ТӀаккха со сайн дагахьа, Делахь, хӀинца хьан пуьташ хӀума гучубоккхур бу-кх ас бохуш, цара мел гайта, цо мел гайтина долу отдельный канал яра-кх церан. И мел гайтина йолу цо и киншкаш, уьш цунна суьрташ дохуш, талламаш бан дӀаволаваьлча, цо боху, нисса кхин керий-кх суна дац. ТӀаккха сайн сиххица облако чуьра, эрна меттиг латтош йолу сайн диск тӀехь, уьш кхоьссина дӀаяхийтира ас. И Бухари бохуш, Шархьил Бари фи Бухари бохуш. И кхоьссина дӀаяхийтира ас. ТӀаккха уьш цхьа дийцаре дичи цхьамма оцу, о, шайгахь йолуш ма ю, бакъ йолу экземпляр, цуьнан рукопись, цо язйира. Цо хьаяйтала, хьаяйча, соьгахь хилларг ас боху, дӀаяккхара, хӀара тӀехь язйина ю аьлла. Юха цул тӀаьхьа иштта цхьа хӀума дан волавелча, я цхьа охьахевшина шу цхьа хьанех хьехош хилча, цхьа холкъ, я тӀе вогӀу и накъост, я цхьа телефон ду, цхьа иштта санна нисло-кх, дӀадоьду-кх и хӀума дуй, и санна долу мел ду, Бухарих мел дац, хӀума хьуна цхьа интернет чохь нисло хьуна, YouTube чохь нисло хьуна. ТӀаккха Суданера цхьа деган лорий, цхьа психолог а вара моьтту суна иза, тӀаккха кхин цхьа лорий, и шиъ вовшах кхетта. Цара талламаш беш, интернет чухула общий шаьш тӀаьхьакхиъна долу хӀума дуй, иштта интернет чу кхуьссуш, Facebook, кхечахьа, YouTube. Эцу чухула нахана иштта торам шайна хетарг тӀе а тухуш, иштта обсуждать деш цара цхьа киншка а язйира оцу накъосто. Шайн нана яц хьекъална эшна аьлла, иштта язйина цхьа жайна а ду цунна, тӀаккха кхин цхьа а ду цунна. Цара зудчун хьекъал, ах хьекъал ду бохуш, цхьа и Ӏовдур хӀумаш ма дийций цо. ТӀаккха и цхьана кишки чохь цхьа сурт ду цунна уллехь, и рура Ӏаржа жӀаьла ду, иштта и Ӏаржа охьахиъна, жӀаьлгара уллехь, ла, иза бух боцуш хӀума ду. Боху цо, жӀаьлех киг Ӏоццаниг и де дезаш ду, и цхьа Абу Хурайра бохучо, и жӀаьлеш, шен цицкаш дезаш хиларе терра, жӀаьлеш дай а ма дайтиний цо. Иштта дуккха разный мненеш йолуш, тӀаккха цара цхьа Ӏелам нах и, цхьа бала кхочуш верг и, иштта цхьа йоккха зал чохь иза ас вуьйцуш вала, Ӏимад цхьа хӀине, Ӏимад цхьа Бакар вара, иштта яра цуьнан цӀе ас вуьйцуш вала, и Бухари таллам бан болавелла, иштта дац. Цунна ша язйина йолу, шен кийгас язйина йолу экземпляр лаха болабелча, царна кара а ца йина. ТӀаккха эцу передача чохь, и программа хӀуьйра, и цхьа дӀайоьдуш, и цхьа, и ю конференция яра ду нах. Эццахь кхайкхам бина олу цара, 4 миллион стерлинг дара я доллар дара, дага ца догӀу суна, иштта цхьа 4 миллион ахча ду, и цунна баккъал цунна хилла йолу рукопись йолуш волчо иштта и мах лур бу, баркалла эр ду, иштта карийчунна, хуучунна хаийтахьара аьлла цара адрес, имейл шаьрга, таханалца карийна хӀума дац. И мах совбалла бохуш хеза дара суна. Доцца аьлча, и Бухари, ша долу хьадисаш лаххара 200 шо дӀадаьлча язйина ду бохуш, пайхамар дӀаваьлча. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хезира суна, фикъхӀи сунна, суннатий кхетам аьлла цкъа иштта шайна эшча и долийна бохуш а хезна суна. Иза муха хьесапехь ду аьлча, ахь тхов хӀоттор санна хӀума ду-кх, чохь цхьа а бух бац, хьо тхов бу ахь, и лаьттахь бина ахь, и тховна кӀелвала йиш вац, я тӀехаа а бина бац, и цхьа пенаш хӀума хила де, вай хьадисаш хила ма деза аьлла. Иштта дегадеана, иштта и хьадис, иштта гулдина бохуш, Рашид Илал бохуш, Алжирера цхьа ютубер ву, воккха цо Ал-Бухари нихаят устура аьлла, Ал-Бухари конец легенды аьлла. Иштта язйина жайна ду, дуккха, дуккха Ӏарбо маттахь ду и, цхьа кхечу маттахь даьккхича, гӀазкхийн маттахь даьккхича, гуттар а дика хир дарий. Цхьа иза ву, короче, иштта хьо цхьана новкъа ваьлча, хьуна хьан ойла, иштта цхьа хӀума, цхьа притягивать доккху хьуна, дац, и видеош, и роликаш, и хӀумаш, и, короче, ну, юха тӀаккха иза Фатхьих лацдарг а, со ала гӀертарг, суна хьан хетарахь, и Фатхьи тахана, цунна и хиъча, нагахь санна лар тӀехь велахь, баккъал и цхьаволчара ма моттара, цхьа белхало вацахь, со тӀелоцур дара аьлла хета-кх суна дуй. Иштта хӀума ду-кх со вели аьлла хета суна. Дешахь. Канал, Дела реза хуьлда, хьажа, иза Фатхьех орамах лаьцна хӀун хаьа хьуна, и хӀун тайпана ву, уьш иза, цо Иордане дӀабахкий, уьш муьлхачу юьртахь Ӏийна бу цунна хьалхара нах, и цунах лаьцна хӀума хаьа хьуна? И сайна хуург дийцар ду ас, иштта цхьа дуьйцуш а, уьш а, бакъдерг аьлча, хӀинца Иорданехь цунна вежарий, дукха хан йоцуш, Ӏайда бохуш, со кхуза схьавале, со кхуза хьакхачча 6 шо ду, цхьа 7-8 шо хьалха. Шуна дагахь, Кадыров веанчу хенахь цхьа йист а хилла, цхьа коляскехь яра, Эчкешатов Ӏайда бохуш яра. И Фатхьин йиша ю иза, баккъал дас, нанас дени йиша яра цуьнан, да, гечдар дӀаяьлла. ДӀаяьлла, хӀинца шу марша йоцуш ю. Иза цхьа шарик кхуссуш спортсмен гиний шуна, цхьа горга цхьа хӀума кхуссуш а хуьлу, тӀаккха шарик кхуссуш, иза спортсменка яра Иорданехь, телевизор чу гӀо гойтуш дуй. Машенахь просто тӀехьа сидене тӀехь хиъна а йолуш, ворт бах, корт иштта дӀахьовзина а йолуш, ямки чу тоьхна чӀуьрг дац, эцо цхьа удар йина цунна позвоночный, цхьа хӀума смещение йинехь, иштта парализовать йина юкъа, я герз кхетти, я авари хӀума хилла дац. Просто йоьдуш латташехь, цхьа банан а ду цунна, иштта просто дӀайирзина хилла, и чу кхетта, и чӀуьрг, видимо, ша шай, и по спорту цхьа хьалха травма хиллехь, ца хилла, и ца а, может, иштта хьал хуьлу. Вай цхьа цхьана тӀемалочун иштта герз кхетта, кажется, шай штангист вара, хьалха штанга лелочу хенахь цунна цхьа позвоночник кагъелла хилла, шайн мышцы, масса алсам хиларе терра, спортсмен хиларе терра, цунна цу хенахь хаа а ца елла. Нисса эца метте яхьана цхьа осколок еана. Перед дуьхьал тӀом болуш дара кхин, Мартин тӀера ИбрахӀим бохуш. И цхьа цӀераш йийцар яц, фамилия ма. Короче, иштта и кхетта иза, иштта парализовать вина, иштта вокху иза. Может, цунна иштта хила хир дара, иза Фатхьин йиша, цо иза Рамзанега цхьа ши, цо, суна хьайдарехь, цо лазийна нах дукха ма бай, тӀаккха и ша клуб хӀума лелош яра иза, суна гӀо дан гӀертинера иза, Иорданехь. Суна, со ву коляска тӀехь, суна коляска яийтинера цара. Иштта яийтинера аьлча, цхьанхьа тӀегӀой хьаийцира цара, иштта тӀегӀой коляска хьаийцира, со дуьхьалера. Вай августехь лазийна ву со. Минутка яц, минутка, туннел яц, цига иштта уллехь, цигахь лазийна ву со. Зандакъа, ю Фатхьи вуьйцуш вара со, ю, цу тӀера гена вели со. Фатхьи, цунна дай дӀабоьлхуш, цхьа варда йоьттина жайнаш дӀадахьий, тӀаккха вукху варда иштта шаьш хилли аьлла, иштта иза дара, тӀаккха со ала гӀерташ верг, даимна цхьа Ӏилма долуш, не только динан Ӏилма, математики, кхерга цхьа учитель, цун вежарий, цун хӀара цхьана йиша ас ма аллара, цхьаъ спортсменка яра, ву биснаш а, цхьацца, хӀинца хӀун предмет ю, дага ца догӀу суна, разный учителя ши, хьехархой бац, вот, цунах, школехь, со Гольцевалехь, университетехь хила мега, ну, хаам ца, со, ну, ша берш а моллаш бацара, хӀара Фатхьи, догӀу цхьа. Цун даимна иштта ца хилла, и Фатхьи даимна хилла вац, и суннат лелош, чӀагӀвелла хилла вац, иштта цхьа шай жима волу хан ю, иза хаза суна цхьа. Америкехула лелли, цхьа жима, вай матта аьлча, харц лелла, эр дуй вай, иштта вай гӀийбат деш дац стагана, вай сайна хууш дерг дуьйцу, сайна хаззаг дуьйцу, хууш дерг аьлча, суна хууш дерг дац, суна цунах лаьцна дуьйцуш хаззаг дуй. Эццахь къаркъа молуш хилла аьлла ду, аьлла ду, аьлча иштта суна хазарг и ду. Кхин совнаха дерг а, цунна хӀусамнана, суна хьенан ю цхьа, со ву Иорданера, Иорданера хилла цунна зуда. Иза иштта галъяьлла, тӀоп аьлла, тӀоп аьлла яхана, хьала мичахьа лело ца хууш, дӀаяхана хилла цунна и зуда ди. Йо, тӀаккха суна иш цӀе хӀума ца, мила ю ца, и юха гӀо Ӏедале кхайкхам, полици, цаьрга хаам бича, царна и мичахь ю хиъна, цара иштта, шайна хаа, иштта, ну, кхечанхьа ду цаьрша кхин гина, охкур дац вай, юм дӀа кхеча шай дӀанисъелларх ша кхеча маре яханехь иштта. Эццахь Ӏаддитина, цунах шайна цхьа, хӀун ду, удар хилла я шок хилла, эццахь резко дац цхьа ийман чу веана. Юха цхьа хан яьлча, даже Абдалла Аззам вайша Афганистане вахана. Связист хилла и, по связям, цун и болх и хилла, антеннаш, рацеш, тӀаккха стационар. Вот, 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 как раз Тумсо ву-кх связист боху. Эццахь кхаьчча, Соьга боху ахь, Соболе? ХӀа, хӀаллакьхуьлу боху, вай цхьа хабар деш, цхьа новкъа доккху ду шуна, Соболе. Эццехь связист болх бина цо, Даг ца догӀу суна, масса процент яра, цхьа оццул процент, и даже шайга яра моьтту суна, и цхьаъ бен вацара моьттуш ву со, цара хьадийцарехь. И рацеш, и церан стационар хӀума, цо ара а волуш, и афганцара ара а волий, финансаш кхечара карош хиллачух тера ду. И рацеш, антеннаш хӀума, и цигахь и болх бина. Иза иштта дийцар бен дац, суна хууш, дуьйцуш хазна хилар бен. Амма Иордани чохь ас ма-аллара, наггахь тхуна иштта цхьаьна кхетар, и тӀом болучу хенахь, иштта вовшийн гар нислора, цхьаьна иштта жамаӀатан яданиг, цхьа гулам бу олий иштта. Наггахь иза, цхьа шура бохуш, иза хуьлура дуй, шура-мура. И хӀумаш хуьлура, тӀаккха эццахь Нохчийчу а бакъдерг цо, иштта и рацеш хӀума хилийта а хьаьжира, ноутбук хӀума, компьютер Ӏаме, урокаш, эццигахь Ӏамийна ас как раз, цигахь волавелла со, компьютерах долу хӀума дуй, сайн цхьа жим гена ца валлехь а, ну, довза, Windows 95 яра я цу хенахь. Иза вай вешан Ӏамо дезар, иза дира цо, иза дика болх бара. Ну, и цхьа гӀала хӀинца дуй хаьа суна цо, и Сауди, цига и беш дагӀийтара. ТӀаккха цига боьлхуш берш, цхьаберш, даже Пакистане гина суна, Пакистане дискотеке а оьхуш. ДаӀва ва таблигӀ ва Къуръан, и деша бахана болу, тахьфиз, са тахьфиз, и деша бахана болу, дискотекашкахь, кхин йолу цхьа, ну, наркотик, кхин, цу тӀе буьллуш, суна сайна гина бу царна дуьйцуш хаза дац. Иштта нисло, царна юкъара цхьаъ муна, лартӀахь вай кхир ву бохуш, иштта байтан цо, Фатхьи суна сайна шиларна хаза ду цо и уьш. Иштта иза ду, иза иша байтан. Компьютер Ӏама яйтан, шиъ-кхоъ ноутбук, Америкера, цхьанара мах ло, иштта йоуьйтуш яра, рацаш йоуьйтуш яра. Иша шайна цхьа хӀума юьтуш яцара цо, соьга аьлла, Иорданера, даже спутник ялахь цхьа, суна цхьа дӀа ца тохало, Дагестанера ца тохало Иорданера телефон. Вай цӀерам хӀетте, вай цхьа почта яцара. Баку воьди, Бакура Америке тухий, цуьнан йоӀ яра Америке. Америке дӀа а тухий, хабар дӀа а тухий, шайн хӀусамнане, шайн дакъа дӀадохкийта аьллера цо. И дакъа дӀа а дохкийта, шайна тоъал шайка Ӏаддите йисниг хӀо метта шайна хьая аьлла. Иштта ас и хабар цунна йоӀе дӀатуьйхира. Юкъано цхьа хан яцара, цхьа гергара кӀант гира суна, иштта суна вай, цу хенахь вуза суна вуьйцуш аьлча, со 18 шо кхаьчча дийна, цӀера Иорданера ара ваьлла вай, цӀахь хилла ву со, цӀа агӀо, Грозный, Махачкала, Пятигорск бохуш, тӀаккха цигахь доьшуш лелла ву со институтехь, пединституте, филологический институтехь доьшуш хилла ву со. ТӀаккха хьеха ас, цхьана семестрехь дуй, Ӏарбо маттахь хьехира ас, я учитель воцу дела дуй. ТӀаккха юха Фатхьин цунна тӀедожийна дуй. Гена волу со, со каш. ХӀа, и цо дохка аьлла долу дакъа, и ахча хьадаийтина хиллера, и цо сайга ма-аллара, ас дӀааьллера, дакъа, и церан дакъа аэропорт йолчу агӀор, Амман йолчу уггар еза, Иорданехь уггар деза дакъа лоруш ду цигахь. Квадратный метрах дац, иштта хуьлу мах ду. 6 динар, 10 динар хуьлу, 100 динар, 1000 динар хуьлу квадратный метр. И еза йолу меттигехь хиллера церан цхьа масийтта 100 динар бохуш, даже уллехь гена йоцуш, къусур олуш, дворцеш, тхо министрший, короли тӀехье церан йолу меттиг ю-кх, и церан дворцеш йолу меттиг нисъяла хиларе терра, 300 эзар доллар элира я динар элира, дага ца догӀу суна, иштта и хиллера, дуьххьара цо и латта дӀадоьхкича, бухахь цхьа жимма Ӏада а дитина, шайна тоъал. И 300 дара, 200 дара дац, ну, и цхьа дакъа хьадеана, ала хуур дац суна цифра мел яра, и ахча мел дара. И ахча хьадаийтина юха, и ахча суна сайна гуш, личный ахча цо суна хьалха дацахь, и ахча хьадиъначул тӀаьхьа, хьадиъний тхуна хиира. Цул хьалха цо тхоьга, тхайна цхьана миччахьара карна дер долу ахча дукха нис ца лора, дакъийн жижиг, дама а, хӀума а нислора. Иза даже хӀара, мила вара иза, Дубайехь вийнарг вац иза, герз тоха вийра цара, Сулим. Ямадаев, Ямадаев. Вот, Сулим, Зандакъа вара, Зандакъера ша Фатхьи ма вай. И церан догӀу цхьана хьунах церан цхьа пост яра, царна дам делла, царна кара дӀало олура цо, мелла тӀемало буй, хӀара шу яц, я хьа яц, са яц, хьайъан йолу хӀума дӀало олий, да, цо дӀало дӀайолийча яра. Дама а лора, тхой жамаӀат хи бер бацара ца олуша, чар велахь, тхай делахь жижиг лора, йолчерг дӀалора, тхай аьлча нийса дац, вайна яийтина ма яра, нохчийн къоман иштта. И хӀума, иза дара цунна, ну, цунна и дакъа а доьхкина, хӀума дича, и цул тӀаьхьа дара цо ас, и хьахийна долу, и кога хӀума а йохана, иштта муха хета хьуна аьлла. Ас гӀехь юй аьлча, муха хир ю аьлла хета хьуна, хӀусамнанас яийтина хилча аьлла. ХьагӀе дара, и ахчех делахь, ну, иштта цул тӀаьхьа дара, и бедар хӀума шен полностью шен гардероб хийцира цо, хӀусамнанас яийтина дерг шайгга, шайн киснара эцна хиллера цо. А вуьшта гӀон доуьйтуш делахь, цо, цунах хууш халла иштта цо юуш яра, тӀаккха цхьа хӀума аьлла дагадогӀу суна. ХӀинца цхьа мелла, цхьа жиммал ша, паргӀатам ца ваьлла ша, цхьа мелла, цхьа ша, цхьа кӀеззиг, цхьа дакъа лаьцна аьлла хеташ. И цхьа жимма паргӀато ю ша, ког хецна вац ша, амма цхьа жимма дакъа лаьцна ас аьлла боху ша, цкъа шозза и хӀума дуьйцуш хезна суна, къаьсттина хӀунда кхалла охьахиъна, а яа хӀума хӀун яра цигахь? Оккхул хӀума яц, цхьа нехан хуьлуш йолу тӀо-берам бара, наггахь цхьа хӀоаш кхорзе, наггахь цхьа жижиг хӀума нислора. Иштта, цхьа мелла скромный бахам бара цунна. Цхьаллиг санна цхьа бахамаш бацара. Эццахь Кана, цхьа юкъара ваха мегар дарий, мобилна. ХӀа, мегар. Ас хӀинца вайша цхьа конкретно дийцина, а дуьйцина тхо кхетта иза, хьадис а чӀогӀа Ӏедал долуш, нохчийн Ӏедал, гӀиллакх долуш, комаьрша стаг хилла иза. И цхьа хаттар ду со, и хӀинца вайн тахана ма довза, и бусалба дин дойуш хилийта и стаг аьлла хетий хьуна тӀаккха? ХӀинца вайн тахана дойзина цхьацца хадийши, аятши аьлла бахий ас, кхетий ас муха хетта? Те цхьа хаттар кхета ас, и хьахийри. Суна и иштта хӀинца вайн санна, суна санна эр ду-кх вайн, вайна тайп-тайпана дуьйцу-кх, хӀинца и иштта и цунна хууш ца хилла аьлла, сай, мо эр, 99% хуьлийта-кх ас дуй. 99%. Со, тхан да хилла, тхан да, деда, цхьа молли, имами иштта хилла бу со, и маьждигехь тхан да цӀахь воцучу хенахь, имам, ламаз хьалха волуш, молла иштта ша дерриг дац, иштта, и догӀанаш, и нохчий, Заркъе нохчий маьждиге догӀанаш тхоьгахь дара. Мичча хенахь дац веде, Ӏуьйра сатош ламазан хьадош, и тхан да тӀаьхь-тӀаьхьа. Хьалха заманахь илли хӀума мичара хьахор дара, илли хӀума, ас къайлаха дечиг пондар эцна, чохь сай тӀе тӀаринг, тӀаринг бо, сай тӀе пӀелг баьчча, сай Ӏамо гӀаьтташ. Ас цул хьалха таллам бина, тхан шичи, кхоччи йоь, тхан деде йижарий Ӏаш бара, цхьа дуй, тхо Ӏин цӀе, поппар цӀенош дара уьш, хьалха тхан дес, дедас дина. Юха дехьа, Кибичка, Кибич, Иорданера Кибич ю цӀениг, эцчохь тхан да-нана Ӏаш дара. Сай тӀе пӀелг баьчча Ӏаш вара, хьан наӀаре, тӀе, тӀе, юьйра, тӀе дӀахӀоьттира да тхан да. ХӀа? А суна моьттара хӀинца цо и дийр долуш вара, цхьа мох йогӀуш вара тхан дас. Суна моьттара цо и тӀам тӀера хьалаьцна кортах боьттур бу моьттара суна цо и дечиг пондар халла балец, хӀо цхьана 10 динар, 10 динар дара, я 15 динар дара, иштта вана, цхьана нохчийн кӀантегара ДегӀастанера беана болчуьнгара. Цуьнгара эцера ас. ТӀаккха цо, хӀа, мабрук, о, мабрук, беркате хуьлу, боху ду. Мабрук, мабрук, кхин эцна, цхьа мох йо, цхьа багара цинцаш детташ, хӀо, цхьа иштта элира цо, цхьа мох еана. Цхьа дӀавахи, цхьа дика уф, пайкха аьлла, да, сай паргӀато аьлла. Кхин ас тӀаьхьа ца лакхара, хьалха иштта къайлаха локхара, ас цӀахь вац хьожа. Суна вовзий ца вовшахча, и цӀа веана хиллера. ТӀаккха цо аьлла, тӀе кхано, цхьа иштта, сих-сиха телефон тухура ас тӀаккха. Тхан нана дӀаяьлла, цхьа кхиниг ялийна, догӀуш, Ӏаш вара ша. Ӏуьйранна тухура ас цунна, Ӏуьйранна хьалхе самавала, и ламазан хӀума, ас ма аьлла, даимна шайца маьждигехь имам бен, я молла кхойкхуш иштта лаьттина волуш, шайн цхьа график яра цунна. Ӏуьйре тухура ас цунна, хьалде, хӀотте. ТӀаккха суна цигара чергазаша машена еллера, куьйга царна лело. Управление йолуш дац, и коляскехь вала, иштта машена царна иштта дӀасахьа виги. ХӀунда дора суьйранна дӀатуху, Ӏуьйранна дӀатуху, тӀаккха цхьана Ӏуьйранна дӀатоьхча. ХӀа, ша муьжна дер вац боху, сийсара цхьа мичахь карийнехь цхьа канал карийна хилла-кх суна нохчийн эшарш. Сом бу, цхьа дог хах, да, цхьа велавелла долуш, да, ци ладуьйгӀа цунна. И цхьа канал карийна, со хилла, со цӀаллиг цӀа 12 даьллачул тӀаьхьа Ӏа ша ма вац, шен Ӏуьйранна самавалий маьждиг хьаделла дезийла, хьалхе дӀавуьйш вара и. Эцци иллешка ладугӀуш, со хилла цхьа Ӏийна яра ша аьлла, тӀаккха машен чохь и даьӀна цхьана наггахь нашид беш цхьа, цо ма гуш ю, яц ца ала, ну, хаьара суна иштта беца ца латайора. Цул тӀаьхьа цхьа хаза нохчий касе, нохчий флешка ма тӀе йилла, ладугӀуш дац. Ойла хӀума иштта тӀаккха вайна ма хаьара, цхьа дена, кӀантана юкъахь цхьа шин доттагӀа санна, цхьа иштта ойла ца дийца, кхара я деваша санна ца дийца. Эццахь цхьа жимма хӀума цхьа хьахдора, цхьа мал и хӀуманах кхета волавеллера иза а дуй, дац. Канал, тӀаккха хьажалахь хӀинца, ахь дийцинчу ладоьгӀча, хӀу сурт хӀоттийна сан коьрта чохь, и тага хӀинца вайн тахана доьзан долу, бакъ бусулба дин ма дай вайн тахана доьзанаг а. Иза терзи тӀе дилча, и дойуш ца хилла цунна, тӀаккха цо беш болу хьехамаш шена ца дойуш хӀуманна тӀехь хьехамаш беш хилла. ТӀаккха хӀинца суна коьрта чохь хӀу сурт хӀутту, и тага, и хьалха вай нохчохь хилла болу молланаш бац, цара санна и бусулба дин дуьйцуша, и шена ца хуург дуьйцуша, и вай нахага иштта и нохчийн Ӏедалш, АллахӀ Ӏедал дилча, хьалха доккхо болу, и бина бу хьехамаш, харц хьехамаш бу цо бинарш буй. То есть он проповедовал из того, что не знал совсем, о чём он говорит, аьлла боху аса. Иштта хуьлий и тӀаккха? Цо нийса кхеттий? Нийса кхетта, и цул а хьалха цо хьехам бале, со и вале дийна, со 1998-гӀа, 99-гӀа. 98-й, 89-й учебный год. Дуьххьара хьавеана со Махачкале, тӀаккха юха Нохчийчу, хьалха дийцира Пятигорск, тӀаккха юха Нохчийчу. Канкалик хуьлу хьавеара со, цо бакъо елла хьавеара со, Дала гечдойла цунна, вийра-кх цхьа жуьгти. И цунна ца хууш хилла аьлла хета суна. Аса хьехамаш бина, маьждиге хьехамаш бина, ас терахьтахь, цунах. Сайн маьждиге бохуш болуш бен, дукха берш баккхий болуш бара. Ас деха сурташ доьхуш бен, дешаш дац, гуттар цхьа деха терахьаш дина, сайн цхьа хӀума леладо моьттуш. Юха ас ламаз дина вац, пекъарий баккхий нах шайн ша гӀеллой шайн тхуьгаш ламаш карахь ца лаьцна ду аьлла, тӀаккха уфф, вайра, цхьа корта цхьа хӀума кхаьчча санна дара, ас лелош дерг зулам ма ду аьлла, цхьа мелла цхьа тӀаккха доцу сурташ доьший. Со иштта тӀевеана ву дац. ТӀаккха и Фатхьи со найдарахь, ша лар тӀехь валахь, ас ма-аллара, белхало вацахь, суна белхало ву аьлла ца хета, ну, нагахь санна белхало хилча, тӀаккха цо цхьа, цунна цхьа кхин агӀор карор ю, я цхьа кхин хӀумаш, я цунна такфир дина, муртад ду аьлла, цо цхьа дуьйцур ду. А вуьшта суна хуушка нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх хӀума ду, и деша верим хаьа суна. Ну, и дин хьалхар ду моьттура, суна а моьттура, и дин хьалхар ду, бакъ ду моьттура. Иза Ӏа ма-аллара, и бакъдолу дин хӀинца хӀара ду. И бакъдерг дац олий, цхьа а маьрша хьадахьа суна, бакъдерг хьагайтахь, цара дуьйцу, и розовый дин цхьанна а дац суна дуьйцуш. Хьалха моьттура, и дуьйцуш хаза аьлла, и дуьйцуш хаза ца хилла суна. И цхьаъ ду, шолгӀа, суна сайна, ас и вийцина волу, и Закария цхьа хьанна динарг, и кипти цо беш, цо гучудохуш дина долу хӀумаш дай, Бухари чуьрий, цо и ледарлонаш. Эссехь таллам бан волавелча, суна сайна и сайн шеконаш хилли, суна хаарча шиъ хьан шеко хилийта бакъо яц, хьан таханалца а ду цигахь дуй. Хаттар дечу оффе дӀавала, и хаттар корта чуьра дӀадаккха шайтӀанера ду олий, хьан хаттар дойтуш дац, иштта ду церан хӀогӀар, хӀинцалера баккъал долу дин дуй, розовый дин кхин ду, хӀогӀера жайна чохь волу АллахӀ, цара дуьйцуш волу, Бухари тӀера дин дӀа. Жайна чохь волу, цара вуьйцуш волу Мухьаммад боху пайхамар. Цхьаъ шизофреник ву, важа хьераваьлла стаг ву. Цуьрах хийца а луш, роль хийца а луш, цкъа хьераваьлларг хӀара хуьлу, юха шизофреник важа хуьлуш. Иштта бу церан. ТӀаккха кхидӀа цӀий Ӏанадарий, и угий кхидӀа дерг, и чохь дац. Иштта хӀума ду. Канал, бехкам билла. ТӀаьхьа цхьа хаттитлахь. Канал, хӀинца соьга субъективный хир ду иза, юха, ну, тӀаккха хӀинца хьан дог-ойла хаза лаьа суна. ХӀинца тахана и таг дийна иштта, дийна ма ваций, и бусулба дин ца дойуш, дӀавахана и таг. ХӀинца и тахана дийна а волуш, иза вайна санна тахана бусалба дин девзина валахьара, юхавервала аьлла хетий хьуна и стаг? Ша дуьйцучунна аьлла бац, девзачул тӀаьхьа и бусалба дин. Суна ас бо, ас юха а бо, ас элира, суна юхавервар аьлла хета суна дац. Юхавервар аьлла хета суна, юха тӀаккха и ша баккъалла цхьана мугӀаре, цхьана гӀуллакхана белхало ца хиллехь. Амма и суна вай белхало хилла аьлла, сан 1 процент яц шеко. 1 процент юй и яц. И хаза лууш вара суна, баркалла Деле, цул Дала сий дойла. Я, вуьшта. Хьо, и хьехам хӀума а бора, короче, иштта ламаз хӀума дойтар а элира, иштта цу хенахь хьайн сомнениш йолуш я иштта дора а, и дора всё равно, и хьалагӀолий дора аьлла элира ахь цига иза. Хьайн сомнениш хӀума цу хенахь яра я? Ас цхьа хӀума ала хьоьга. Со и радикальный бохуш долу хӀумаш суна девзина дац, со цӀа веача хилла радикальный. Со цӀа веача аьлчи, и дуьххьара тӀом болабалле, исламский жамаӀат яра, не жамаӀат, жамаӀат кхиниг яра. Хьалимов Ислам тӀера дийна, Хьалимов, Удугов церан хилла йолу жамаӀат ю. Царах кхетта хилла со, хӀо цунах, радикальный. Царел цул хьалха, цул ас дийцира, дечка пондор гиц, со ватта тӀера волавелла. Ловзаргахь ватта вора ас, дац ватта тӀера тхан шича вер кехат пондор Ӏамош. Иштта и кехат пондор ас цкъа ца Ӏамийра, ас цкъа цу хенахь ватта тӀера волавелла, дечка пондор, гитара ма, иштта сай, иштта сай кхиболу лартӀахь долу адам санна дац, иштта кхидолу адамаш санна вехаш вара со. И жамаӀатех кхаьчча, даже кхин цхьа хӀума дара, цхьана хьахийра моьтту суна, сан болчарна хаза хир ду, Валид Дагаев вуй, Дала гечдойла цунна. Тхан хӀинца волуш хӀинца Иордане ван, цӀера зуда а йолуш тхан де шича ву-кх, Диаб бохуш, Диаб Раис, сан болчарна вай заман бен. Со 74-м и Валид Дагаев Иордане валийна хиллера, дуьххьара Иордане валийна и ву. Иза Валид Дагаева, Диаб волчохь волуш, кӀант валор, сан цӀархо, Мухьаммад боху сан кӀант вара, цунна цо иштта хьавалор, рура Ӏаржа болу герз цунна, иза хьавалийна, Диаб волчохь волуш, тхо дехьа. Дечка пондор, кехат пондор, вата, ма, ваша тхай, самукъадоккхуш Ӏаш долу тхо. И хӀун ду аьлла, да? ЧӀогӀа слух дика яра цунна. Цкъа больницехь волуш дагадогӀу суна, цхьа хӀун хилира цунна, больница охьа волуш цунна тӀаьхьа даханчу хенахь, иштта чохь, тӀаккха къамел деш Ӏаш яхьа. Со собар дела олий, гина халхеш цхьа музыка хуьлу, иштта цхьа хӀина и илли ду олий, я цхьа казахский илли ду, я цхьа хӀина иштта илли шума, и слух музыкальный иштта чӀогӀа яра цунна. Эццахь цо и тхо оха лекхаш хаза хазна, эццахь дехьа болчу тхан гергара дешаш волчу. О, собар делаш аьлла дац. Ша догӀу санахь Башлами, Назране ши концерт ма йо, ша хӀинца сюрприз йира, хьадо, хьалха довла аьлла дац, тхо машена тӀехьа чу хевшина. Эццахь Башламехь и концерт елира оха, юха концерт яьлла, шиъ церан концерт яра тхоьга иштта. Ша сюрприз йо шуна Иорданера хьеший бу а тхо эццахь, охьа кхуьйсуш, цхьа жима гӀовгӀанаш йира оха цхьацца, илли локху бохуш. Юха Назране хьан йоккха стадион яра. Стадионехь цхьа иштта движение яккхийтира цо тхоьга. Ну, суна юха тӀаккха вай и Фатхьи, суна хетарехь, ма-дарра дерг девзача, дуккха юха а вер вари, хӀинца вай дуьйцуш дерг а и дийца дара аьлла хета суна цо дац. Нохчийн гӀиллакх, нохчалла дуй, эцу тӀехь бен, хӀара хӀума дӀагӀур долуш дац. Дини, пачхьалкхий. Иша цхьаъ стигал, важа латта даже кхин а гена хила дезаш ду. Пачхьалкхий дин хила дезаш да а дац. Цунна бала а бац, хьо милла а велахь, хьо милха дин лело веш, лело лууш велахь я лелош велахь, хьан динца бала а боцуш, хьуна тхов латто йиш ю пачхьалкх, хьуна деша, шело, йовхо, яа, даа, мала, болх, ша дерг хьуна латто дезаш ду. Хьо нахана коча виъний, хьо сацаван Ӏедале ницкъ хир безаш бу. Дин хьайн чохь леладе, хьайн нах ма хьийзабе, хьо ма хьийзавайта, ламаз де, ца де, ца бохуш дац. Цхьа и ламаза, чохь цхьаммо эр шена хиъчахьана ламаз да, ламаз дар сацийна. Аса дуккха а и ламаз, сай ламаз до ас. Иштта и маьждиге, суна маьждиг мичахь ду цхьа, и маьждигаш оьшуш дац, и аьлла хета суна. И маьждигаш цара и халифаш болчу хенахь. Церан шайн тайпа доккха долчо дац, герз, царна герз хӀума а лой, шайн шайкай хиларе тера шегахь. И герз хӀума а лой, цхьа хьалха, цхьа шиъ, цхьа аят хӀума а доьшуш волу, я цхьа придумать, цхьа хьадис придумать до, я Тумсоса дуьйцу-кх и дац. Хьан карахь ницкъ хила беш хӀума мела кӀеззиг цӀий Ӏанада. Тоьхна, тоьхна, ахь дӀа а баьккхина, хьо дӀахӀоьттиний, со хьо халифа хуьлуш ву. Бусулба динехь иштта ду, хӀинца цара дуьйцуш долу бусулба дин дуй. И бакъдерг дуй, даций, суна ца тахана вай дерг иштта ду, хьан гуш дерг. Ну, и суна дин дац, и суна я ас и тӀелоцуш дац и. Пачхьалкха вайн ма-хаъара, нохчийн гӀиллакх тӀехь, хӀокху дуьненан къобалдина долу гӀиллакх тӀехь хила езаш ю. Демократи алахь цунах, хьайна лаахь цунах, хаза дахар алий, цӀе а тиллий, хаза Ӏай вай алий, иштта цӀе а тиллий, иштта хаза Ӏа деза-кх велишан са. Хаттар ду са, цхьа хаттар дайта, ламанхо. Ламанхо, са цхьа хаттар дайта, собар, а, деза, минута. Сабар де, сабар де. Лама, аха, зорг а хаттар ду. Зорг хьо жим, жим собар. Сабар де, и цхьа важный хаттар ду, хӀинца суна дислур ду, и сан хаттар бехк била зорг. И Фатхьи шен шича ялийна вара бохуш, хабарш дара хӀу чу а дуьйцуш, хӀинца цуьнан и корта хьалхе дуьйна дӀабахана хила ца мел, билгало ю-кх иза. И вара-вацара хаьа хьуна, канал, шича ялийна вара-вацара. И яр цунна шича яр и, и бакъ ду. И цӀена бакъ ду. Зорг, хьан хаттар де. Хьуна Ӏарбо мотт хууш хилча, хьуна нохчийн мотт хууш хилча, хьуна Ӏарбо маттахь Къуръан доьшучу хенахь, и дешехь, букъула а хӀинца дерриг дахар цуьнца дӀанисдан а дезаш, оццул кӀор, оццул букъ чулацам болуш, оццул дукха маьӀна долуш хӀумаш ду оцу Къуръан чохь яздина. И ду олура тхуна, сан дуьххьара Къуръанца хилла долу хаттар ала йиш яц, хӀунда хатта йиш яцара. Сан сайна кхолладелла ойла ю-кх. Къуръан чохь цхьана дашийн оццул маьӀна дай цара, цхьа 12 миллионов йи бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цара, Ӏарбо дешнаш ду бохуш. Къуръан цхьана дашо дукха маьӀнаш долуш хӀума ду, тӀаккха пайхамар иштта говзан, маттан говза волуш, цо иштта цхьа ши дош олий, дуьне тӀе кӀелдохуш хилла бохуш цхьа иштта хӀума дуьйцу. Дика ду, хӀаъ, чӀогӀа ду, охьадилла хьадала тафсир. Къияма, йовмал-къияма, дуьне гӀаттар, хьесап де, къемат де олий ду, и ду. Ал-КъариӀа, и боху, къемат де ду. Ал-Хьисаб, хьесап де, иза къемат де ду. Ал-ВакъиӀа, иза хӀун ду, иза къемат де ду. Ал-Муддассир, вана диниг цхьа хьо, ва цхьа 12, 13 цӀе ю, цунна маьӀна къемат де ду, ой, мишта, аша ша дигахь чунехь ма ду. Аша цхьана дашо цхьа иттех, пхийттех маьӀна хуьлу бара, аша 12, 13 дашех цхьа маьӀна, цхьа дошца маьӀна ма до аша олий. И ойланаш хуьлу-кх сан корта чохь дац. ДӀайийца, дӀаала йиш яцара ас, дӀааьлча суна такфир дина, со уже цхьана дӀакъажа тарло, ну, расам цхьана образно бо. Йиш яцара-кх, оцу топала боху дара-кх со дӀавалуш. Ойланаш ю, эр дара-кх со. Бехк ма билла. И цхьа гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхаш долуш, и иштта представить ве, и намус иштта вара аьлла. И цунна нохчийн Ӏедалехь ма дац шича ялор, и тӀаккха жима волуш дуьйна дӀа иза дин чу кхетта хилла-кх и тӀаккха. Хьоьга хаьттича, жима волуш дуьйна дӀа иза, шега дӀа гена ваьлла, и чу кхетта хилла теша иза, и намус, и нохчийн Ӏедалехь ма дац шича ялор вообще. Ас ара ма аьлла, вара цхьа вара юьзна, жайнаш даьхьна а хилча цара, цо цхьа жиммал корта галбаьккхина хир бу. О, дика галваккха, со тахана нисвалаза ву. Со хӀинца нис ца велла. Суна и лартӀехь доций хиъна, суна хӀинца милхачу агӀор муха дӀавахча шу дара те боху, сайн цхьа паузина Ӏаш ву-кх со мича. Ну, мича дӀаваха веза хаьа суна, муха дӀаваха веза, дика ца, и нохчалла тӀехь дӀаваха везий хаьа суна, бусалба дин бохуш долу хӀума дуй. Сайна бӀаьрган, сайн бӀаьрса дуй, модду дац иштта, сайн анис дий, сайн гуш ерг иштта. Иза анисал дехьа Ӏа хуьлуьйтур ду-кх аса и бусалба дин, сайн ма хуьлу дац. Я лелор дац, я хьехор дац, я Ӏама дойтур дац, вай тхан вешин йоӀ яра, юккъе английский хьоьхуш тӀаккха, Ӏарбо мотт хьехар нисделла хилла цунна, и цӀера Иордане Ӏийна бу, сайна ша жима Ӏийна, цӀа балийна цӀахь бу уьш. ХӀокху вай чурчунга бохуш хилла-кх юьло вай, цу денаш эцна Иордане, цига дахана. Квартира, бахам, хӀума, тӀаккха институт, школа, хӀума йолуш, Ӏарбо мотт Ӏамабойтур бу аьлла ас, мегар дац аьлла. Ӏамабахь английский берг Ӏамабе, нохчий берг метте Ӏамо беза. Иза аьлла, Ӏадитара аса, иштта ду. Канал, хьажал, Зорг, сабар де, хьо дукха дуьйцу, хьо дукха тема уйдите аш вогӀу. Со сан хаттарна жоп ца делар кхочуш, оцу Къуръан чохь доьшучу хенахь хаалой и цунна? Сабар де, аса хьан хаттар да, цул кхин обширный хаьа суна и хаттар муха дала деза. ХӀинца хьажал, канал, шу цигахь хьалакхиъна ду, и пачхьалкх йовзуш ду шу, хӀинца хьан керла гучудевлла хӀума цуьнан, хӀусамнана я да яра шен кхечанхьа, шен агӀо дӀатарбан бан йиш йолуш, свободный пачхьалкх йолчух тера ду и хьан гучу долу сурт. Шуна шаьра Ӏарбо мотт хаьа. Къуръанаш паргӀат газет доьшуш санна, хьан деша йиш йолуш ду шу, жайнаш, кхидерг, хьан деша мел долу хӀума и долуш шен. И пачхьалкх бусалба динехь чӀагӀ ца елла, я шуьга, я Ӏарбошка, цхьана дега, и шайн свободный пачхьалкх хилла дӀаяхана, и Нохчийчохь вай гӀиллакхаш кегга а деш, шу Ӏадатехь хӀара ду шуна, иза ширк ду шуна бохуш хабар дуьйцуш, вай гӀиллакхаш кегга а деш, и Ӏарбо гӀуллакх вайна тӀе хаалур ду аьлла, иштта и Ӏехавала вара те и стаг, я и хӀун дара те, и шен зуда нахе дӀаяхана аьлла, протестан, короче, ас хӀинца дӀанисдийр ма ду хӀара шен метте аьлла, араваьлла, иштта шен личный хьалхадоккхуш вара те и стаг аьлла хета хьуна. Дала, и хаттар цунна шега ца деш, и суна хуур дац. Йо, тӀаккха ХӀинца ас, Дала, хьоьга ду хаттар тӀаккха, канал. И пачхьалкхехь иштта иза Ӏарбой мотт буьйцуш йолу пачхьалкхехь, бусалба нах Ӏаш йолу пачхьалкхехь, ца нисделла долу шариӀат Нохчийчохь дӀанислур ду аьлла, иштта хьалхе дуьйна хьо вара и Ӏехавелла? Юьхьанца дера вара, дера вара. Дера вара. Нохчийчуьра дийна дӀа, хӀокху Нохчийчохь толам Иерусалимехь, Нохчийчохь толам Иерусалимехь шахӀадат бохуш. И ойланаш хила еза бохуш, Ӏенах суна, и ойланаш хилам, сайн хилла йоций гӀа суна, сайн хилла яц, ну, иштта и хила еза бохуш, и дог ойланаш. Иштта цхьана кепара чу ду-кх цара хьуна. Ас боху, со Иорданехь волуш иштта вацара. Иорданера, кхечахьара даже, Саудера ас СМС язо, аш литературный мотт язо бо дела шега. Суна литературный мотт бен ца, ну, ас со готтар, цхьа хьовзарна ву ца бо ас, ну, Ӏарбо шелле дика ма суна литературный мотт, ласки гидош дийни Къуръан. Чохь нохчий мотт бен ца буьйцуьйтура тхан дас. Но и Къуръан Ӏамадойтура. Къуръан Ӏамадора, Риядус-Салихьин олуш долу, и Сады праведников бохуш долу. Иза суна тахана царна иза зуста хаа тарло, ас экзамен елла хьожуш, ас экзамен цкъа елла яц цунах. И тхуна хӀора буьйсанна дӀадийшале, тхан дас доьшуш дара иштта тхуна. Хьаяту сахьаба, жизнь сподвижников бохуш. И хало дара, эстера Ӏарбо маттахь а доьший, нохчий маттахь а доккхий, охьа дийшале тӀаккха, охьа вижале долу хӀума корчохь ма латте. Иштта дара, но хьан йиш яцара, хьан хьоьга кийрахь дерг таханас ду-кх цигахь. Хьайн хаттарам хӀетте дала йиш яц, хӀара иштта хӀунда ду, муха хир ду хӀара ала йиш яц цигахь. Ва, астагӀфируллах, аьлла, спорт хӀума тур ю, уггар хьалха, уггар лар тӀехь болчара. И хӀума шайнех ду олий дац. ТӀаккха Зорг вари, мила вара, хаттар жоп ца делла. Со вара, со вара, со вара. Хатта? Ай Къуръан доьшучу хенахь, хӀинца церан мотт хьуна хууш хилча, ай шайра доьшур ду аьлла хета суна. Делахь ма чӀогӀа кӀорга маьӀна ду кху чохь, хӀара действительно Далас даийтина ду, хӀара-м даржа дан деза аьлла, иштта ойла кхоллало хьан, я хьуьлла цхьа эзар, ах эзар шо хьалха цхьана пустынехь цхьа яздина бред яра олий, ойла кхоллало хьан. Хьалха доккха хӀума хетар, цо ца кхеташ хир ву аьлла хетар. Ну, хӀинца сан жима ши ойла ю цунах. Цхьадолу хӀуманаш просто истори ю, цхьадолу хӀуманаш или совпадение елахь, или иштта цхьа маьӀна долуш хила тарло, и суна ца хаьа, ас юьстах даьккхина ду. Но со цунна бала бац. Со и Къуръан доцуша, со верг, со, шу, хӀара дуьне даха ду, дуьне дӀадоьдуш ду-кх, космосе хьале, Къуръан доцуш хьалабалло-кх аша. Цара, цхьаболчара олу, о, къайлаха Ӏамадо цара. Цхьа а Ӏама а ца до, хӀума а ца до, цара хьалоций, хьалха тӀулг бу, тӀох олу, тӀулг ког бу, чохь хӀу ю, чохь. Хьажа, хьо метта каменери цхьа хӀу ю. ХӀа метта хӀара хӀу ду, тхо дитт дӀа ва дӀа дитт чохь хӀара ю, хӀокхунна иштта хӀуш ду, хӀара иштта мох баьлча дараш ду, вукхунна даа даьккхина, эццахь латта кхоьттина, иштта хьал дала деза олий. Иштта Ӏамийна цара, цхьа Къуръан доцуш. Дуьне хӀордан буха баха гӀерташ бу уьш мелла, стигал хьал буьйлуш бу уьш, стигал аппараташ ю, яхьуьйтуш, спутникаш ю. Цхьа Къуръан доцуш дийна цара и хӀума. Хьаъ, амма хӀу бахьа. Къуръан суна оьшуш дац, со хьо шу вай дахалур ду Къуръан доцуш. Может быть, и хиллехь цхьана хенахь шайн заманахь хила дезаш хилла, я и цхьа Ӏарбошна хила дезаш хилла, я дуьйцуш там бацахь, шайн нана ма ялаелаш, маре, я ма ца мега шуна бохуш долу хӀума тӀаккха. Колхозник аьлча-м ца а суна уьш, хӀун сапи, ца сапи оха цхьа урамаш ю, цу эццера хир бу-кх уьш хьабаьхкина, и нах дуьйцу, и аллал дац, вайна-м оьшуш дац, хьанна мица хӀун дан деза, муха куьйгаш дилла деза, мичахь хӀун дан деза, чай мича агӀор вирзина мала дезий, чай малле хӀун ала дезий, вассалату вассаламу аьлла, цхьа Фатхьи, цхьа Ӏарбочо раци чугӀал, цхьа хьан диниг, мина диниг, вассалату вассаламу хӀун диниг аьлла, хӀунда со хӀара жоп дала везаш ву, цхьа позывной ца олу, пятый, я шестой оле. Иштта санна вукху цхьа деха салам делла Ӏарбочо хӀума дийта, уллехь вара Фатхьи. Фатхьис юха цо санна, цхьа и гинчунна хуур ду, вевзар ву Фатхьис, цхьа хийла меллаша къамел дара, чӀогӀа сиха ца луш, меллаша дора. Юха цо санна, цул а жима дахдеш, и ва салату ва саламу ва баракату, винегрет, салат, шашлык, чай, короче, хьаьрчина, и цунна дӀа а яхийтина, тӀах батарейка дӀаяккхийти-кх аьлла. Цунна зарядка хӀума я тӀом ма бу дӀабуьйцуш. Бензине, митӀа мохӀаре ток йоккхуш, мотор латабой халла зарядка еш яра. Цуьнга эр цо, иштта хӀума ду-кх хьуна дац. Халифа-м ца хилла теша цуьнан связи ваьлларг? Дала. Цхьа Ӏарбо вара. Саудера цхьа Ӏарбо вара. Халиф, хӀинца лер, Халиф цу заманахь хиллера цо, дийцур дацара. Канал. Канал, хьо чохь ладуьйгӀуш, ас тидам бен дика хан ма яй. ХӀинца хьажал тхуна Ӏарбо мотт буьйцуш, хьалха хьо хьахуьйтуш долу сурт хӀокху вай массеран юкъахь болу новкъахь ву хьо. Хьуна чохь Ӏарбо мотт буьйцуш болу накъост везий, хьуна кхетта а хилар ву. Хьуна хӀинца ахь хьо юкъахь хьайн иштта Ӏарбо хӀинца муха хуьлу хаьий хьуна, чохь цхьа хабар дийца ма волавеллиний хьуна, цхьа аргумент яла ма вара дуьхьал контраргумент яьлла. Шуна Ӏарбо мотт ца хаьа, шуна хӀумма ца хаьа, шу гӀазкхий догӀу хӀун адамна переводчикашна дуьйцуш дерг, и ду аша хьадуьйцург, шайн Ӏарбо мотт Ӏамабе тӀаккха, пожалуйста, къовсам болабе олий дуй, иштта некъ доккху цхьаболчара шулерш буй цара. А хьуна и зене хуьлуш и дац хьан нагахь санна хьо юкъе а ваьлла, хьажал суна Ӏарбо мотт хаьа, суна и ша дерриге дукха дерг дагахь хаьа. Ас хьуна луъучу кепара и достур ду хьуна аьлла, иштта нагахь ваьлла аша юкъа ваьлла аьтто бац хьан. Цхьа хӀума дагадеъна. Дала гечдойла цунна, Турция дӀавелира и Бачи-Юьртара Ахьмад, цхьа ког бохучу Ахьмад вара. Иза как раз иза Удугови церан устаз санна хьалаваьккхина вара и. Иза цхьа Делан пекъар вара, баккъала а дуй. Цара просто и Нива а елла, чохь чай хӀума, и цунна нафакъа луш Ӏаш бара уьш цунна. Эцу гӀали тӀехь мардиг дечу хенахь дуьххьале, тӀом балале, цунна дагадогӀу цхьа хьалха французский гостиница хилла бохуш цхьа яккхий. Эццигахь временный ламаз мардиг дара. Эццахьа цхьа таблигӀ баьхкина цхьа Ӏарбой бара Иорданера. Царна юкъахь суна тхо да ма вай таблигӀ хилла. Царна тхо дена бойуш, берш нисбеллера. Царна иштта гина гӀадвахана, царца иштта перевод еш водуш хӀара со. Цхьана дийнахь и Ахьмад бохург вац, Бачи-Юьртара Ахьмад, уллехь волуш, хӀинца со Иорданера хилча, сега йоьйтира. Ахьмадан суна чуьра дика ца хаахь, Ӏарбо мотт дика хаьара, но нохчийн мотт суна чуьра дика хаьара суна. ХӀинца ас ма-буьйццара, хӀинца гена бацахь а, но хьалха гуттар а ледара бара сан акцент хӀума. Тхо перевод йина девлча, Ахьмада элира, хьайн нохчийн мотт Ӏамабе аьлла. И хӀо цунах. ХӀинца хаттар юха дагадаийтахьа суна, цунна жоп дала гӀерташ вара. Хаттар хӀун дара хаьий хьуна, хӀинца хьуна Ӏарбой мотт хаа ма хаьа, шера хаьча, тера ду хьуна, Ӏамош кхиъна ву хьо. ХӀинца тхоьций хӀара къовсам лелош берш бац чу боху, шуна Ӏарбой мотт ца хаьа, аша дийриг долу гӀазкхий перевод де, переводчик, бес-бесара яй бохуша, и цхьацца хьийзош долу хӀуманаш дац, и долчу нахе хабар дӀадоладелча, хьан микрофон даим ас тидам бина летта хуьлуш ю, чохь и хьалалат ю хьан иза. ТӀаккха и юкъе а иккхина, сабар деш, суна Ӏарбо мотт хаьа, суна и хьуна чул шера хаьа, и дийца, ас хьуна муьлхха чӀогӀа хьадостур ду аьлла, иштта юкъе эккха аьтто буй хьан, иштта хьуна цхьа зехар дуй хьан? Дагадеа суна, суна массо а хенахь сан буьйсанна 9 даьллачул тӀаьхьа со хӀокху цхьа пансионат санна хӀума ю, ВГ олу хӀокху, цунах. ХӀокху чохь къанбелла баккхий нах бу, уьш дӀабуьйше хуьлу. ТӀаккха сан хи дагадогӀу хьалат йой, цхьа вистхила, сайн ала хӀума хуьлу, сан кхидӀа вистхила хьожур ву со, ну, буьйсанна сан паргӀат вистхила йиш яц, дийнахь бен дуй. Со дагахь ву со, цхьацца хӀума вовшахтоха дагахь ву со, дама. Дукха хенахь дийна ас вийцина волу и цхьа Закария, цхьа хӀан динарг и Египтера и цхьа Египте вац со. Со долийна, со и цуьнга со ладогӀа волавелчхьана дийна ас вовшахтоха. Сайн наггахь цхьа блокнот тӀе а язйора, сан цхьа телефон чу, диктофон чу, сайн дагадеанарг рассо дӀаязъеш, карийна видео хӀума сайн скачать еш, цхьа вовшахтохуша. И белхаш бина дуккха нах бу. Дуккха инзаре дукха нах бу. И болх барх ца тоьа дуй. Иза цхьа кхоччуш дац, цхьа муха эр ду хӀинца, цхьа цомгуш стаг ву, цунна аш дагахь, цунна нисса диагноз хӀоттийна, цо хӀара-хӀара дича, цхьа жимма питани ниссийча, хӀара лелийча, цунна шайна хаалуш гӀоле хир ю аьлла. Цо и хӀума лела ма динехь, рас, цхьа ши бӀаьрг хьабелла барчу санна, уф, хӀара-м дика ма ю олий, цо шайна мел долу и цхьа мода бечу шай делахь кхин иштта дӀа мала волу хас, цхьа там хуьлуш дуй, цхьа и тайпа хӀума дуй, иштта и лууш ву со. Кхин болу болуш хьо дӀадовла хӀара нисса дац, бухаре цхьа иштта нисса дац, олу цхьа, короче, цхьа топорный болх бича, и цунах дӀа ца доьду и, хӀинца суна санна жимош дийна сайн чу детта. Суна мел хала дай хаьа шуна, дуьйцуш там бац вай чуьра цхьаъ бен яц, я. ХӀинца цаьрца некъ бевзина суна цаьрга хьехам. Айса Ӏама, и ма ду уггар чӀогӀаниг. Айхьа Ӏамийна долу адам, хӀан-хӀа, хӀинца хӀара нисса дац, а муха эр ду ахь цуьнга? Иштта цхьа подход йолуш, иштта вовшахтоха лууш вара со, и цхьа хӀума дуй. И вовшахтухуш ву со, наха, цхьа, нахана хьалацалур долуш сиха кхетам хир бу, вала, хӀокхо нийса а ма боху, хӀокху меттехь ссылка ма йитина, хӀокху хьожур ма ву со, рассар ша хьажа, ша хьажа ма вези, ялсамане ваха гӀерташ вац и накъост, ва ялсамане муха воьду? Суна хьан хетара, вай хила долу и Фатхьи, со, кхиверг, тешам буй на доверие. О, харц дуьйцийла дац бохуш, иштта хьаэца ду. ХӀан-хӀа, дуьйцийла ду, дуьйца а дуьйцу. Селхана ло, жимма цхьа догӀа долуш зонтик лаьцна, некъа дехьа волуш, светофор йоцчарна дехьа болу мегаш метта ю, сийхьа долуш, кӀантий, молодой, шиъ ду хьадогӀуш. Иштта гина, со дӀатасавелла сайн электрический коляска тӀе, со гӀо дӀавоьдуш, юккъе кхаьчна, машенаш юккъе хьайогӀуш. ТӀаккха хьалха ларвала гӀертара со, нах лелош дерг ца лело. ДӀасай хьо, даже светофор леттачи, юха-юха хьо со, маьӀна, даже трамвай дегӀош, тормоз хеца яла тарло. И санна хӀума дукха дац, и хьо ялсамане ваха гӀерташ ву хьо. Цхьана маж йоккхал, маж йолчо цхьа хьехам бинера аьлла, цхьа хьехам бо бохуш багара цхьа хӀума Ӏеттийнера аьлла. Вукхо хӀара дан дезара, вон важа Ӏеттийчи, хьо цхьа хаза дош аьлчи, царах теша а теша, Ӏовеш ма вац и. Канал, хӀинца хӀун сурт хоьттахь дийцина шуна, Фатех лаьцна боза ю а тӀаккха къинтӀера долуш. Иштта аналогия яьлла, вай дайш бац, иштта вайн дайш юкъахь и хаза гӀиллакхаш леладеш, и хаза бист а хуьлуш, иштта вай дайш эгӀа а беш, иштта и шайн Ӏарбон тӀолла доккхуш, иштта и молланаш буй, иштта шайн идеологи продвигать йина аьлла хета суна ица наха. ХӀунда аьлча вай дайш Ӏехалуш ма хили, хьажиш и таг ма хаза гӀиллакх дош ву, ма хаза вист хуьлу аьлла, олу, и тоьаш ма дай вайн нохчашна суна, хийла тидам бина и цуман. Иштта цӀа вуьйцу, цӀа хьан вийца цӀа вайн нохчо а лелаш, хаза гӀиллакх дош хила и таг, хаза вист хила цуьнан, моссам хила, ну, и дуьйцуш дерг дуй цо дийцинарг, хӀара нохчий Ӏедал, гӀиллакхаш дӀадаккха дезий бохуш. Ас бохург а, леладерг а дийца цхьаъ долуш, ткъа лицемер хила аьлла хета суна, Мило канал, бехк ма билла, иштта сурт хоьттина сан. Лицемер мила хила боху? Аьлла хета хӀума боху. И Фатти вац и вай вийцинарг, и Фатти вуй. Йо, цунах ца хаьа суна, но иза Ӏехавелла хилла аьлла хета суна. Иштта Суна дика ЭгӀвала муха хуьлу и шиц ялийна хилча, и шиц со ялийна хилча, ган суна и достаточно аргумент ю, если он женился на двоюродной сестре, я уже предполагаю, что он знал этот истинный ислам. И агӀо иштта хир ю цунна, иза чӀогӀа ледарло. Вот, а третьего там нету, кхин третий вывод ца яло иза юкъахь там. Или это, или это. Если тӀаккха цунна и ислам дойза а дойш, и таг хилла хӀокху дуьнен тӀехь. Амма и нохчаш эгӀабеш хилла цу шен лелар тӀехь, вистхилла тӀехь, хӀунда аьлча и нохчий бовза а бовзуш, церан гӀиллакхаш дойш, Ӏедалш дойш, он знал, как подходить к чеченскому народу и как себя преподнести. Иза чисто вот идеологи лелош, наха лелош хӀума ду, вот такая методика. Кхетий шу? То есть, ас Хила тарло, хила тарло. Нагахь вуй ца гӀуш, ша идиот хила ма тарло, со, кхин ша цхьа мистик леладо меч хила тарло, амма хаа хууш лелош хила тарло. Суна юха тӀаккха фатхье дерг. Суна цхьа диканиг хилийта лаьа суна, да, цунна вежарий, иша цхьаберш гина бу, цхьаберш гина бу. Вот, канал, и ду. Иш нохчалла тӀехь бар, и царах уггар радикальный волуш ду, и вар. Вот, хьуна и хаза хет, и тага, этот человек тебя купил своим поведением, и нохчий гӀиллакхаш, Ӏедалш леладеш, и тӀехь эцна цо хьо. И эцчул тӀаьхьа цо хьуна чудуьллуш долу Ӏилма дуй, иза кхинаг хилча, меттахь противоречие хуьлу цунах, кхетий хьо, канал, ас бохург ду. То есть, чудуьллуш долу Ӏилма кхинаг ду хьуна, но цо лелочун тӀаьхьа цо оьцу хьо. Иштта методика ю психологически, нах эцари, пропаганда продвигать яри. Хила йиш йолуш ду методика, ас ца боху, яц методикаш дуккха а хир ю. Но хьуна бакъдерг дезахь, ас цхьа кураллин хӀуманна ца боху. Фатхьис суна хӀума Ӏамадо йиш йолуш вацара, дин хилац. По связям иймаш суна цхьа хӀума ца хаьара. Динах лаьцна цо суна тӀетуху хӀума дисина дара аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча ас ма-аллара, тхо кхетам чу вогӀушехь, не веанчхьана чу вогӀушехь, тхан дас дийнахь сара, хӀора бийсанна тхуна и доьшуш долу хьадисаш, цунах Фатхьина ца доьшуш долу хьадисаш ша довза тарло суна дуккха. Цунах воккхавеш вац, ну, цхьа хӀума ду суна и хаар, суна дика хета, цуьнца ца хууш волчул а, сан милаш и хьалаца деша а деш, цунах сайна и бу бац вайн хӀинца хаам хаьа суна. Иштта хилла аьлла хета суна, юха тӀаккха а дац. Амма ас ца боху суна и вевза, я и белла вац ца боху ас. Суна и вац аьлла хета, и цо шича ялера иза, осечка. Имал, и шича цо ялийнарг и дийна а волуш ю кхечуьнга тхьана яхана а ю, кхечанхьа мара и. Яц, веллачул тӀаьхьа ю. Важа цхьа хьалха, ас аьлла, цхьа галваьллачу хенахь и дийна а волуш, Америке хилла и кхин истори ю, и цунна мила ю цхьа, ну, цунна шича йоций хаьа суна. И дӀа кхечанхьа цхьана дӀаяхана, и маре, ца маре ца хаьа суна. Цул тӀаьхьа и дин чу ваьлла цо. Кхечанхьа дӀадоьду санна хета суна, канале. Ламархо бохучун цхьа конкретно жоп дала вариант юй хьан, эцунга ладугӀуш дара тхо. Хизар, цо делира жоп ша йиш хила лур ду элира цо ша жоп, вуьшта цхьа наггахь буьйсанна вистхила йиш ца хуьлу ша жоп делира хьуна цо оцунна. И ду хьуна. Буьйсанна сохчохь, нах дӀабуьйсанна хуьлу баккхий нах бухчу къанбелла. За 93 года йолуш йоккха саг ю. Нах бу-м элира цо, эцунна ладугӀу. Ца хеза вац со. Дийнахь ас лур ду, сайн возможность хилча лур ду ас, Дала мукъалахь, буьйсанна сан возможность ца хила тарло, но денахь со чохь валахь, ас лур ду аьлла ду, иштта цхьа жоп дала деза. Это ясность ду и. И делира цо, иштта элира цо, ахьа ма-боххура, Хизар. Хизар, шен лааман цун тӀетеӀо аьтто бац вай, и шен лаамехь ву массо а хьо со санна. Шен аьтто балахь, и нах бийшаза болчу заман юкъе нисделча, иза хенахь нисделча далахь цо вайна гӀо дича, суна чӀогӀа доккха гӀо хетара цунах, хӀунда аьлча вай даим дуьхьал яьллаш йолу аргумента, хотя яло езаш я яцара, и цигахь Ӏарбо мотт хаа декхар дац вай. Но царна шаьш цхьа толам баьккхина санна хета вай къовсам юкъахь. Шуна Ӏарбо мотт хаьа, ца хаьа, всё, иза тӀехь чекхдели, нахана хезаш ма дай хӀара хабар кхечарна тӀехь, вукхарна а моьтту бакъалц цуьнга цхьа толам бу и стагехь хабар дийцина. Иза канал юкъе а ваьлла, Ого, суна хаьа сан гонел Ӏайбо мотт, ас къасто ду, хӀун къасто лаьаш ву хьо аьлла, иза метта хабар дӀадоладелча, чӀогӀа йоккха, вай агӀор, вай в пользу нас аргумент дӀайолалур яра аьлла хеташ, иштта аьлла дара ас. Цуьнан аьтто балахь, цуьнан юкъаяккха аьтто балахь, цхьа нахана новкъа хир воцуш, ша волчу чохь, и чӀогӀа дика дара, иштта хилча. Делахь, суна иштта дика хета хьуна. Бехк ма белахь. Иштта возможно. Суна нагахь санна цунна и алар дуй, цхьа хотя бы дуй, цхьа заступничество цо дича а дуй, иза хаза ду-кх, дац, иза хета-кх суна. Дукха вахалур вац со, сан возможность яц, но цхьа билггал хан билгал яьккхина дуй, ас шуна массо а хӀуманна тӀехь дуй, жоп лур ду шуна. Ӏарбойн дика, Ӏарбойн мотт хаьаш ву со аьлла дуй. Цо и аьлча, иза тоьуш ду-кх. Иза къамел дац, со юха тӀаккха боху со, сайн вистхила аьтто болуш, ас хийла хьайоьлле сайн вистхила дагахь, тӀаккха я тема хийцало, я цхьа кхечо, цхьа, примерно, ас эндерг дала, дацахь, цхьа цунах теро, цхьа хӀума, цхьа чу, я гӀазкхи хӀумах тера цхьа ял йой, иштта цхьа нислора. Ну, сан цхьа дехар ду, цхьа хатта дезаш, ну, цхьа суна хуур дара аьлла хеташ долу хӀума, лички чу воккху, WhatsApp лички чу соьга хьаяйта, аудио яйта. Ас сайн да мукъа волчу хенахь, цуьнга ладоьгӀна юха дийца дезахь, юха хӀокху чохь юха дийцаре деш хӀума дийр ду, сайн хууш дерг эр ду цунах. И хӀума дайш хир ю-кх дуй, мича хенахь дара валахь. Со кийча ву эцу тӀехь. Цига даруш дерг дӀахьожур ву-кх со цига. Хууш дерг. Чохь цхьа дискуссия йоьдучу хенахь дуй, цхьа вариант ца хуьлу, и доги дӀаяздина, пока там ца хуьлу, ца хуьлу, и выспиться, и кхин положение ю и. Это можно другу написать, там, хьуна муха дӀахьажахь цига, и нийса ду, дац аьлла, иштта. А данный момент хӀо чу боху, и дуй, дена, нана де, чу ар дуй, вар дуй боху, хӀокху дискуссия дӀайоьдучу хенахь, эс моментахь ю и положение, дуй, шокъахь нийса ца кхеттий, кхеттий боху положениехь. Иштта юкъа а ваьлла, кхета хӀун ду хӀокхахь, со ву-кх и кхеташ. Хьан алуш хӀокхахь нийса хӀун дац аьлла, и дара просто тӀехӀоьттина дуй, цхьа дош алар, и бохуш ду вай хьоьга. Кхин нагахь санна, хьала вахьа хьоьга и баха йиш яц, ницкъах цхьаммо хӀума де, вовшийн хаьа суна, дац, вайга далуш дерг дӀахьовсур ду вай орнаг. Дала мукъ лахь, со кийча ву, со хьалхе дина иштта, ас ма-аллара. Кхин гӀуллакхаш Ӏоттало, Ӏоттало, терминаш хуьлу, кхин хуьлу. Со Дала мукъ лахь, сайга и хаттар кхаьччул тӀаьхьа, я дуьйцуш долу хӀума дуьйцу цунах, сайн тӀаьхьакхиъначул тӀаьхьа, сайн цунах ала хӀума делахь, дала жоп делахь, сайна хууш дерг цунах хаийта, дийца, ала хьожур ву со. Кхул хьалха цхьа тема яра-кх, ядорах лаьцна ас, и хьахийрий аса, и хьахо гӀерташ ма вара со. Цунах сайна хууш дерг дӀо хьалха цхьа эли бу бохуш, цхьа хӀумаш хилла-кх, шайн цхьа лай бу, хьахийра ма цунах ас. Цара бу ду, ядош хилла, вай нохчаш ядош ца хилла. Вай нохчаш, цхьа дийцар ду-кх вай фольклор чохь. Цхьана ворхӀ йиши олура, я йиъ ваша йолуш елла йиш яра, вержий дага ца догӀу суна и цхьана, и хаза елла шайна маре дӀайига ядо нах бахкийтиний, тӀаккха вежарий орцах бевлчий, и ницкъ кӀезиг а хилла, и вежарий байъина, охьабихкина, Гуржи-махка дехьа ялалера бохуш ду-кх, тӀаккха Гуржи-махкахь и цхьа нохчий жима къонах тӀе нисъелла, тӀаккха гича иштта цхьана едда йогӀуш йогӀунгахь бала буй, иштта гагина, сан йиша, ахь хӀун ду аьлла, вукхо иштта доцца дийцина тӀаьхьа, иштта, боху шайна, ядо гӀатта иштта вежарий байъина шайн аьлла, тӀаккха вукхо сиха эцу меттехь олу-кх дац. Хьо йиша хила реза елахь, тхо виъ ваша ву, йиша йоцуш иштта хьалакхиъна ду тхо. Хьо тхан йиша хила реза елахь, оха тхайн синош дӀалур ду-кх аьлла, иштта цо, шиъ муха дела дӀаюьгий, и лар йой, и цхьа дуьхьало йой, цхьа движение йоккху, хӀума доккху дац, вашо кӀелхьара йоккху. И санна долу хӀума Ӏарбо махкахь хиллехьа, уггар хьалха сан зуда хила еза хьо эр дара, сан зуда хила, тӀаккха хӀара лийр ву, хӀара велча, эца веа, ваша, ваша аьлла дуьйцуш там бацахь чекхъерера, юха-юха кху хӀора мотт 30 бер а деш, и доьналлий, и турпалалла, и цара лелор дарий хаьа суна. Нохча, юн ир да, нохча шайн йиш йийр ю цунах. Нагахь санна и ваша дӀаваьллачул тӀаьхьа, и цунна марсхой хила, марважарий хила дӀахӀуттур бу уьш, елла дӀаяллалц, шаьш белла дӀабовллалц дай. Иштта и гӀиллакх ду, эцу тӀе вагӀерчу ву-кх со дац, и цунна иштта и сайна, кхидолу диний, ца диний, ламазий, мала кхайкхарий, ца кхайкхарий бохуш, и хӀумаш суна оьшуш дац, цхьана я тӀулгаш хӀума, вай шорта хи ду, цӀано ю, дегнаш кегий долуш дийна, дас, нанас, хаза цхьа безамца, хаза хьекъалца, хьекъал дӀалуш, хьехам беш, нохчалла чу дуьллуш, мотт, нохчийн мотт чу буьллуш, да, нохчийн маттахь дуьйцуш. Мел хаза хуьлу уггар. Да, сий долахь, иштта мнение йолуш, иштта ойла йолуш, дуьйхьа иштта дог долу. Дицман сан ойла муха хилла хаьа шуна, жимош дийна, сан даимна наггахь дегӀаснара кассет йогӀу хьалха и ладугӀуш йолу кассет, иза мелла аттер, магнитофон каре аттер, видео кассет ечу, видеомагнитофон жим цунна къелера, дӀо цхьанахь дийца а дийцина, ала а дӀо шича волче, юха и телевизор дехьачуьра телевизор сийхьа а яьккхина, и охьа а елла, и дегӀаснара, оф, вай сан дегӀаснара дӀакхаьчча, суна дегӀаснара дӀакхаьчча вай чоънаший, вай зударий, зудабераш, зударий духар, нохчий духар, чоънаший, ва вертий, холхаз куй, шалти, суна иштта хӀинца, хӀинца мо бу афганцаший, ва суна ара Ӏарбой, шай бедуинский, церан дукха духар. Суна иштта кассеташ тӀехь иштта го, специально яьккхина ма хуьлура, и ялош, югуш, йоьхуш, таммах. Сан корта чохь сурт иштта нохчех лаьцна. Со кхочуш сай, иштта нохчаш дӀакхаьчча, суна цунах чӀогӀа цхьа, муха эр ду, цхьа лазам хӀума эр, цхьа шок яц, цхьа шок кхетта хӀун ду ца хууш дац, цхьа жим-жим тӀехь кхуьуш ванах хӀара хӀун ду. Суна моьттура сайн дуьххьаллера, дуьхьал кхетта волу нохчо вуй, сайн уже дегӀастана кхаьчча. Сайн пӀендарш, цунна пӀендарш лелха а лелхаш, къевлла дац, мару гӀулур ву-кх ас сайн дац бохуш, ди иштта дог-ойла яра сан ди. ТӀаккха наггахь Иордане группа а ягӀар, дегӀаснара группа еана, хьаша веана олий. И хьаша вале, бутт, ши бутт, кхо бутт хьалха дийна, кехаташ чудала ма деза, иштта и кехаташ дӀалой бакъонаш, ца бакъонаш, аэропорт, ва суна, посольство, цхьа кехаташ йоккха движение яккха езар, цхьа саг дехьа ваккха а, сехьа ваккха а, группа елахь, цхьа шо долура, цхьа шо, ах шо долура. Иштта цхьа дукха хьал е шуна вичаш хеза Ӏабдулбакъи. Иштта Ӏабдулбакъи гӀар вогӀура. Иштта Ӏабдулбакъи гӀар керт дехьа до цхьа пепси-кола, е цхьа печенье, итт вахьа хой, гур ва, бӀаьрг кхетар бац те бохуш, дегӀастана веана, цхьа авлия, цхьа борз юкъ дегӀаснара еана олий. Иштта наӀарера ара волуш я чу воьдуш, хьошалла дӀакхойкхуш, хьакхойкхуш, иштта сайн гур вац те бохуш. ТӀе а вахана вистхила эхь хетар, вот, элаш тӀе хьал де хатта вистхила, и хӀума дан эхь хетар. Геннара и бӀаьрг кхеташ сайн дегӀастана кхаччан дат хах, ола дац иштта. И дог айла до, ме цхьа или дацар, со ара волий, цхьа пӀераска, мераска бохуш, цхьа и хӀума сун и ца хуьлу, сун дегӀаснара, цхьа хьаша гича, и дог цхьа карзах дуьйруш, да, латта, сан когаш лаьттах ца кхетар дац, иштта цхьа пархат деш, цхьа воя, цхьа аьрзу санна, иштта цхьа тӀемал вуьйдур со дуй. И дийнахь къаьстта, хотя бы и цхьана дийнахь, дегӀастана сайн даймахкара веана, иштта сан дайх, дай агӀо, я ненан агӀо, цхьа хӀу долуш хила тарло-кх, мел гена делахь, иштта цхьа гергарло долуш хӀу-кх олий ди. Иштта ойланаш йолуш, да, вала, хӀинца со иштта гулъелла яц. Ну, вукху хӀумано новкъарло еш яра, и цхьа там ислам, ислам, вассалату вассалам, и цомшо. О, новкъарло еш хилира. Суна дагадо, цхьана хьо нохчи вуй, бусалба вуй бохуш, эца нохчи маьждигна дуьхьал эчиг, корнахь, деш цхьа мастерской яра цхьа Ӏарбой. Тхан да ву соьца, тхан да иштта нагахь лела, на, хӀума дечиг пхьарий, эчиг пхьарий, ва строительный, цо тхан дас ца беш, цхьа болх ца битина, то есть тхо кхабарш къахьегна цо. Эццахь цхьа Ӏарбочо иштта хьо, нохчий цхьа забар еш санна олий, ихванский ду моьтту цунна, ихванил муслимин, братья мусульмане, цара иш баржнера, цунна дагадогӀу маждиге боху цхьа, шина ламазан юкъахь цхьа хьехамаш еш, цхьа спектакль шелаш, хӀара шайтӀа ду бохуш, я маӀаш ю бохуш, и корта, ручкаш яхке, шайтӀано иштта хьо ламазан дӀахӀоьттина волуш, иштта хьуна, хӀо, хӀара ду, ловза ву, бурканех ловза ву, и олий, важа олий бохуш. И спектакль шеш, на практика дац, и чудуьллуш дара вайн, дуй, тхуна и хӀумаш. Ахьа бусулба ву я нохчи ву, нохчи ву, хӀа, цкъа нохчи ву, тӀаккха бусулба ву ала бохуш. И нийса ца лору со, дац, суна сайн нохчи вуй хаьара, и бусулба хила веза боху, суна цхьана агӀор дехьара, сехьара чу детташ дара, суна сайн нохчи вуй хаьара, ну, сайн и нохчи ву, сан муха хила веза? А нохчи, вене дерг, бусулба дина цхьаъ ма ду, гӀиллакхаш цхьаъ ду бохуш. И ца стыковка, ца нийса ца лора, корта юьхьиг ма нийса ца луш. ЦӀа веача кхин галделира со, сайн сурташ дагийра ас. Иза ма ца хьайра. Сурташ дац, пондар хӀума Ӏаддитар ца Ӏаш дац. Тхайн чохь долу альбом чуьра со тӀехь волу сурташ дага а деш, гергарчу нахе а воьдуш, уьш Ӏеха а беш, сагатделла со бохуш, дац цига хьагатиш, цхьа безам хир бара бохуш, цаьрга альбом хьа а яийти. Иштта шайда баханчуьнгахь дац, со тӀехь волу сурташ хьа а оьцуш. Иштта чӀогӀа и цуна дан ислам головного мозга последняя стадия яра сан дац. Уже тӀехь дӀайоьдуш кхехкаш, мерчахула, лергашула дӀа са кхиссалуш дац, охьайоьнуш кхиссалуш. Юха резко дац и хӀумаш, телевизор, интернет-канал, хӀанеданиг, и цуна дера реза хила, и Закария ал-Къибтий бохуш волу, и ведда вуьйжу, цун корта баккха безаш бу уьш, Египтехь берш, Египтера сунниташ, и уьш бац басурманаш. Цигара ведда ву и. Цунах беркат даьлла, цо йийцаш йолу харцо сайн дагахь гучуяккхаьрча, сайн таллам бан гӀиртинера, цо йийцург харцо йоций, цо дуьйцург бакъ дуй хаьа. Иштта сайн нохчалла меттахӀотто гӀерташ, цхьа дуьйцуш хезна, хӀинца шуна юкъахь аша дуьйцуш, шуна а довза, аша а хьехадо, иштта сайн ладугӀуш гӀаддуьйду, Ӏа со бадигахь чу ладугӀуш дуй. А важа хӀума ша и ца мичахьанахь дийца йиш йолуш ду. Хьадийца хьалахь велишан. Канал со хаттар дан валлуш, со юха эххале. Дехо биллуш. ХӀинца хьо иза гӀуллакхах самавала волавелча дуй, хӀинца хьан гӀуьттуш долу со хьалхе дуьйна дӀаволавелла хӀара, чохь долу бераш довзале. Хьо и самавала волавелча, тӀаккха иштта хьайн дийца бӀабулуш долу, иштта хьайн тешаме болчу нахе дӀаса дийца волавелларий хьо и гӀуллакх, хьовсийша, хӀара лард хӀума дац шуна дӀаса аьлла, тӀаккха цунах хӀун реакция хилира? ХӀаъ, юьхьанца жимма ларвала веза, хьуна ма хаьара, хьуна сразу такфир деш нах бу. ХӀинца тахана дерг, хӀара группа шуй вай йокъо, шу ЧДБ, цаьрга ладогӀа волавеллачхьана дийна хилларг, са дукха гӀоле ву со, хӀинца дуккха сайн жоьпаш ду со дуккха хӀуманца. Антитерроре ладогӀа волавелла со сайн дагахь. Цунна иштта хеташ долу, цунна нийса доцуш хеташ долу хӀума делахь, я цунна баккъал и нийса доций хууш вуй, и цунна цалламаш беш, иштта волавелла со, цунна сай дагахь, цо, масала, мархий бутт эр ду вай. Мархий бутт хьо, хӀуне север, ца север, юг, и вайн, хьака вайн денош цхьатерра дац, баттанашкахь малх кхечу меттигаш ю. И мархий бутт перз ду аьлла цхьа Къуръан тӀехь цхьа да, цхьаннаг цхьа меттиг яц, язйина ду шуна боху, кутиба Ӏалайкум. Кутиба Ӏалайкум бохуш долу маьӀна иза цара кхин маьӀна до вай ма-аллара, но иштта суна цхьа кхин маьӀнаш карийна цунна. Суна нийса хета, ну суна и хилчи ца хилчи цхьа а бала бац. КӀадда а ца хета суна. И лелийчи, ца лелийчи, и суна даийтина дац аьлла хета суна. Со и доцуш, со, шу а дуьне хӀинца хьадийна а ду, эзар шерашкахь дина кхин а, эзар шерашкахь кхин а дӀагӀур долуш ду. И мархий, кутиба Ӏалайкум бохург, цхьа хӀумаш вовшахкхета дезаш ду, и кутиба бохуш, шуна яздина бохуш долу хӀума хуьлий? И цигахь китаб бо, маситта китаб, маситта функция хила езаш, вовшахкхета езаш ю. Масала, Цхьа аят, со кхин хӀума, теман генам ца ваьлла со иштта, кхидӀа кхочушдай ас. Хьадийца, Хьаббалат, хьадийца. ХӀинца и малхе батта кхабара, цара-м къахьди цхьа бахьана доцуш, ахь цхьа марха дохийча, къахьди хьо къемат де даллалц, ахь мархаш кхабарх, цунна метта хӀуттур доций бо, метта хӀуттур дац бохуш, тӀулг ю юьйцуш, цхьа а бух боцуш хӀума ду и. Да а дац, хьуна тӀехь а дац и марха, хьуна, суна тӀедиллина, перз дина да а дац, перз дина да меттиг яц, китаб ду, катаб. Ас ма аллара, и китаб вовшахтеша дезаш хӀумаш ду. Иза муха ду, масала, стага, яа хӀума ю цунна. Могушалла, дала, яа хӀума, цхьа сов йолуш, цхьа спорт хӀума, цунна болх а, цхьа просто офис чу охьа а хой, расписаш еш, цхьа хӀума яза а еш, или компьютер тӀехь пӀелгаш бетташ, волавала, машен чу а, дӀа а воьду, и хьа а воьду, жимма да дуьйцуш там бац, гай тӀера мохь хӀума, тӀингар иштта жимма хьадеана цунна. Цхьа дан дика нормально шайн болх беш ву-кх, шайн яа, мая, мала ю цунна, цунна даг ца доккху, мац вала а ца лаьа цунна. Шайн жиммо шайн карара хӀума еанчхьана дина шайн дика шашлык ерг, галнаш ерг шайн юуш дӀавоьдуш ву и. Ну, цхьа жимма переборщить дена, наггахь цунна и цхьа дог мисталар хуьлу, мохь тӀеяьлла цунна. И цхьа аят ду-кх: «وعلى الذين يطيقونه», и кхабалуш болчарна аьлла. И цунна маьӀна «وعلى الذين لا يطيقونه» олий, цхьана миччахьара фокус дӀо чоьчуьра тӀаруф, абракадабра олий, «لا يطيقونه», ца лов, и кхаба ца луш берш олий, и киснара хьа а до, цхьана пхьош чуьра хьа а до, кхин и «ла» тӀедуьллуш ду. Цара и цхьа аят тӀехь, и тафсир дечу хенахь. Суна муха хир ду аьлла хета, суна иза гӀоли ду, хӀинца ас дуьйцур ду. И сага шен могушалла дика лар ца йо, со юха узур ю. Цхьа жимма мац луш хӀума дийр ду, разный системаш ю, 18 на 6 бохуш ю, цхьа разный ю-кх уьш суткехь, 6 сахьт ду, или 8 сахьтехь, иштта, 16 сахьтехь са доӀуш, тӀаккха юккъа жимма юуш, я и система, я голодание, цхьа хӀана, и дуккха ю-кх уьш, шен бегӀийла ерг дегӀамаш цхьатерра дац, шен дегӀан бегӀийла ерг цо лоьру дага а ваьлла, царах шена луъург лелор ду цо. Иштта шен кепара марха кхобур ду цо. Шен могушалла, коьртаниг хӀун ю? Коьрта Ӏалашо могушалла таяр ду. Диний, ца диний, и хӀумаш, хӀоцана, и иш гена ду, иштта уллехь дац. ТӀаккха, масала, кхин стаг ву, гӀеххьачул, цунна ша спортсмен ву и, ткъа иштта бизнес лелайо цо, машенаш, хӀума, шайн таро ю цунна, ахча а ду цунна, и марха цунна кхаба ца оьшу, шайн цунна график дика ю цо, Ӏуьйранна хаза цхьа, чай эр ду цо, я цхьа кхарзана хӀош, цхьа гӀеххьа ца жима, цхьа хӀума Ӏуьйранна цхьа бахьана леладо, делкъана хаза дика, шайн цхьа Дала хьан елларг эр ду-кх вай цунна, я хӀусамнанас охьайиллинарг, иштта иза а ю, и хаза, и са а доӀу, тӀаккха суьйранна вуьйда, я цхьа штанга елахь, я ва суна ваха спортзал чу вуьйда, цхьана ах сахьте жима хьа цара доккхий. Могушалла яхь меттиг йоцуш, дан тӀох вала, ца Ӏовда, дулан хӀо цунах, сахьт санна дац, цхьа вулавелла ву кхунах, миччахьара эккхар паргӀат хила дац, дӀа са эккхар волуш вуй. Цо хӀун до, марха кхаба, маца, цо шайн нормально, шайн дегӀ лардина. Цо хӀун до? Цо цхьа гӀийла нах марха а ца кхабало цаьрга, марха дийцчохь дац, цо царна яа хӀума латтайо. И нохчийн гӀиллакх иштта хир дара аьлла хета суна. Цо царна яа ма цара шайн лаахь марха кхаба, ца кхаба, церан шайн болх бу, шайн могушалле хьаьжжина, шайн марха кхобур ду цара. Ну, аса сайн спортсмен хиларе терра, цхьа пакъарано сайн лелавала. Царна хӀокхана сайн аттоне терра хӀокхана, дийнахь цхьана, муха эр ду, цхьана жижиг кийла я ах кийла я цхьа ши кийла, цхьа, хӀо цхьана дами, цхьа шекар, царна хӀокхана лур ю аьлла. Иштта тафсираш а гина суна, иштта цхьа бегӀала хила тарло и. ТӀаккха догӀо йоккха, масийтта дийнахь я масийтта баттахь малх кхечаш, ца кхечаш йолу меттиг яц, эццахь дӀанисло и, хӀунда перз дац, я вукхара перз ду бохуш, уггар уллера цхьа гӀалахь муха кхойкху, муха доссий, ца доссий бохуш. И хӀума ша дӀадолу эцу тӀера, хӀунда хьуна изначально перз дац и. Хьуна китаб ду и. Хьуна условиш нисъелли, тӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду и календара хӀора шарахь 11 де хьалха хуьлуш, иза иштта хила езаш яц, такъвим бохуш цхьа хӀума ду, цхьа дош ду. Такъвим бохург, хӀинца цергаш нисъеш хенахь, гома-чӀома йолу цергаш, цу Ӏарбийн маттахь цунах такъвим олу. Брейк, хӀинца хӀокху заманахь брейкаш хӀотта и цергаш дӀанисйо-кх, юккъехь хер яьлла, тӀе йоуьйту, я чучча яхана елаш дӀасайохуьйту, дӀанисйо, цунах такъвим олу. И лунный, григорианский, солнечный, хӀара ши календарь иштта подгонять деш, иштта лелош хилла бу хьал. Ӏумар заман, хӀинца хьесап дича, Ӏумар заман, Ӏумаро галдаьккхина бохуш, иштта, иза цхьаболчара и версия. Ну, суна башха хила яц, и хилчи цара шайн, шел кхаба, шел леладе, суна лунный календарь ца хилчи со вахало. Суна сайн термине вахало, сайн сахьт тума лелош, та терахь лелош. Марха ца кхаьбчи со мегаш ву, со сайн могушалле, сайн тӀе оборот суна марха. Суна оьшуш дац. ХӀоранна шайна хуур ду оьшуш делахь, дацахь. Ну, и ца кхаббера аьлла, къемат де даллалц, корта латтах бетташ, мац луш, вала а гӀерташ, и матта хӀотто деза бохуш, и цунна къахьега дезаш вац, я цунна бала хила безаш бац. Цунна ша нохчалла тӀехь муха хӀун дича нохчалла чӀагӀдер дара, муха хӀун дича вай тӀаьхье эццехь тӀекхиор яра техь, муха Ӏамор дара техь, цаьрга муха тӀелацийтар дара техь. ХӀара арабизаци, хӀара дебилизаци, русификаци, вайх обрусить де ца делла цаьрга, нух арабизировать дина цара вай, хӀинца и юха деарабизаци эр ду цунах, и цхьаъ дан дезаш ду-кх вай, вай массара а дац орцах ду. Со доьшуш, гӀали тӀехь доьшуш волчу хенахь, нагахь цхьа долара соьга цхьа хьадис хӀума хьахийча, иштта къайлаха, ну, суна Ӏоттар хӀума ца йора, и цхьа велаш санна вер, къежар хӀума ца гайта гӀерташ, иштта гора суна. ХӀинца группа ю тхан. Тхо доьшуш хуьлу бу, хӀинца-м тхо дукха дерш, со вацахь кхиберш, бабушкаш, дедукаш, ша бери-бераш долуш, кегий нах дац тхо. Ва цхьа хьадисаш, ва Ибн Таймия, Бухари, цхьа саьташ тӀе хӀумаш кхуьйсу дац чу. Ва, собар дай шай. ХӀара иштта, иштта ду шуна вала. ХӀинца дукха цхьаболчара ца кхуьйсу. Ну, радикализировать бина хилла ца Ӏаш, до костных мастей, костей дац, костный мозг ю, то есть костный мозг тӀекхаччалца, тӀегалдаьккхина ду-кх иза цӀахь дерг, дуй? Къаьхьа де ду-кх иза цӀахь лелош дерг, и шуна гуш ду-кх. Цкъа хьалха мажа волуш шуна дӀа а яккхийтина, юха хӀинца и мажа яцахь, Украине хьажа ву, и дакъа, оцунах дош хаза ца хецна, ара, и хӀаллакво, я ва суна цхьанхьа нуй хьакха дӀахӀоттаво, я цхьанхьа тренажер тӀехь цхьа хьанединг, цхьа хач йоккхий, цхьа движение йоккхий, кхидӀа гендерг дуьйцур дац вай. Вай нохчалле дукха дерза дезаш ду. Сан корта чохь хилла йолу ойла юй, нохчех, нохчий холхазкуй, маскуй, верта и. Вай даже хӀокхахьа, хӀинца Европехь болчара, и диаспора, ца диаспора, нагахь вовшахкхетчу хенахь, и цхьа мо, и цо Германехь, хӀо Германехьа, огӀера, шун гина хир ю-кх и цхьа шортикаш санна, цхьа тӀаьрскех, иза, и цхьа зударий шайн куча бу, шайн пиво мала бе ца бало, шайн национальный духар ду, да? Кхечара тӀе, африканаш тӀе, иштта иза ду, царах тарлела а гӀерташ, иштта хӀумаш, и движение йоккху. Вай адам мега дари, вай цхьа мо, цхьа праздник хуьлу и, я вай цхьа цӀера дохорих лаца, и движение, и цунна вовшахкхетчу хенахь. Милххо цхьа бахьана даьккхина, башхалла яц, и цхьа терехь, цхьа хӀума, цхьа цӀе яьккхина, болболчара, цхьа уллехь болболчара вовшахкхетча, хотя бы берашка дуй, баккхийчарна вовшах, я бегӀийла хила ца хила тарло, я тӀекхочуш ца хила тарло. Эца берашна кегий, цунах. Царна и кучамаш, и хӀума мазъеш. И хотя бы сурта а доккхуш, и сурта а даьккхина, чохь шайн чоьчохь дац шайн, и берий шайн нохчийн духар царна йоӀ елахь шайн гӀабалиций, кӀант велахь шайн полностью и верта тӀехь, шалта тӀехь дац, хьо, и кхоьлан шалта. Дадик Дуайл Масева, канал бехк ма билла хьо юкъара ваккхар. Цхьацца хаттарш ду сан. Хан йолчуьнгара дуьйцуш вара со ладугӀуш. Хьан хьадийца? Ваьлла дийцина, хьадийца канал. ТӀаккха со вела аьлла хета со сбиться беса. Хьажа канал, хӀу яра са, хаттар дац хӀинца хьуна, хьан Ӏарбой, knowledge тӀетовжун хаттар дара ас. И хьукман Ӏарабия бохуш долу и аят довза ма довзий хьуна, иза хӀинца хьийза ду цхьаболчара, и арабский закон даций, иза хӀара даций, важа даций бохуш. ХӀинца и билггал хӀинца хьайна хууш дерг, хӀинца Ӏарбо мотт хьайна хаарий терра, и закон для арабов ду и, я закон на арабском ду и, хӀинца Ӏарбо маттахь долу закон ду бохург ду, я Ӏарбошна даийтина закон ду бохург ду и, муьлхарг ду и, билггал яккхар яц а, хӀетта боху. ХӀинца соьга шина дашца алалур дац и. Цу тӀехь ас бохург цара цкъа хьалха и цхьана дашо масийтта маьӀна ду олий, тӀаккха масийтта дашех и цхьа маьӀна дан гӀерташ къахьоьгу цара. Иза тӀехь со хӀинца цунах доцца дала жоп дац сан, и шуна хаза хир ю, и разный варианташ хир доцург, Ӏарбошна дай даций бохуш, цкъачунна иссехь ду сан, цунах цкъачунна йист яьлла яц сан, юха тӀаккха а боху ас, цунах йист яьлчи, ца яьлчи, цунах сийна цӀе яьлчи, и Къуръан доцуш вай Ӏалур долуш ду, дахалур долуш ду. Даха дезаш ду. И шайна оьшучара Ӏарабия, ца Ӏарабия, Ӏарабаш цара шайн лела дезаш, шайн маьӀна де, хӀораммо. Ахь цхьаннега цхьа хӀума хаьттича, цо хьуна пхи-ялх жоп лур ду хьуна, церах цхьа хӀара ду хьуна аьлла, чӀагӀ ца деш. Ахь вахана юха шиннех хаьттича, и шинно хьуна 16 жоп лур ду, цхьаллиг цхьа вукхунах тера доцуш. Кхааннега ахь хаттахь, эцу кхаанно 50 жоп лур ду хьуна. Иштта дин ду-кх хӀара, 1400 шо хьалха дийна хьадогӀуш. Цундела сан хӀун бала бу цунах, цунах корта лазбаккха, цунах айса шен жижиг чохь вага а веш, тӀаккха цхьа хӀара сайгара даьллера бохуш, сайгара ма ца даьлла цхьа хӀума. Сайгара хӀума даьлла ца хилла, со хӀун дан волуш жижиг, я йоцуш жижиг чохь. Кхин тӀе, и со ваго вац. ТӀаккха хьо хӀунда кхоьруш ву, и ца кхета со цхьана хӀуманна? Хьо стенна кхоьруш ву эцу хӀуманна? И цхьанна кхоьруш вац, хьо даже нийса ца кхетий те? Цигахь явно яздина ма дуй, «Ва казалика анзалнаху хукман арабийя» аьлла дуй. И дош, и муха ду хьуна, нагахь санна и Ӏарбо мотт хаахь дуй, делахь бехк ма биллахьана. ХӀинца нохчийн маттахь дуй, со тикна а вахана кхаллар эцна аьлла дуй, нохчийн кхаллар дара аьлла дуй, и дош дуй, перевод мел чӀог хьийзийчи, иштта ду-кх и дӀанийсалуш. ТӀаккха хӀокхахь ма дуй, и ниспосланный закон для арабов аьлла дуй, тӀаккха и хьайна и Ӏарбо мотт хаийш бу бохуш, хьо волу цӀел литературный хаа боху, тӀаккха ца хаьа суна, цхьа цӀог хьийза дара хӀокхахь, не к месту. А собар де, ладогӀа, бехк ма биллахьана ас иштта аьлла. Хьо мел сковородке ча как, ладогӀа, со кхийса. ХӀу дийцарх нийса ца ло и. ЛадуьйгӀуш, ладогӀа, арго, ладугӀуш вай. ЛадугӀа. Вели бехк ма билла, иштта цхьа эмоциональный бахара, ладугӀуш ву цхьа. ЛадугӀуш ву ла, дик-дик дӀаваккхий, хьовсаш. Хьо нохчо валахь, хьоьгахь нохчалла делахь, до цӀангал и цӀог бен дацахь, ма хьехадайш, цхьа цӀог дойуш, цхьа ван цӀог дойуш. Баш до шайн цӀог дойуш, дай а дуьйна шайн цӀогаш, цӀогарш лехаш, лоьхуш Ӏаш бууш дуй. И нохчийн мотт бац. Я нохчалла шегахь долчо и дош цунна довза а ца довза. И хӀумаш ма дийцийша. Цхьаллиг цхьа а вац, цхьа а хӀуманех кхоьруш, и сан бала а бац, и Ӏарабийюн делахь, и аӀжамийюн делахь. Суна даийтина дац, бо ас. Со ас цунах жоп ца делчий, со цхьанахь цхьанно а вагор вац, цхьа а АллахӀ вац суна кӀела а хена. Со ца вагина кхераш, эцу жуьжкъате ца вахана кхоьруш волу АллахӀ вуй. И суна оьшу, суна цхьаннен я шуна ца оьшу. Я и Мухьаммад бохуш волу, и цо цхьа жимий бер далийна, ца далийна, сан бала а бац. Дийнахь сарралц таханалц шайна луъург ялаяхьара цо. Шайна луъург кхарза а кхорзуш ваахьара цо. Шайна луучара иза а ваахьара, пехка а веш, кхарза а кхорзуш. Сан хӀун бала бу цара? Сан бац, сан нохчалла ду. Хьоьгахь долу нохчалла. Дов цхьа цӀоги ма буьйцу ца дуьйцуш дац, и нохчалла дац. И хила мега, послунна хила мега, и цӀога дайар ца дугу, и дошнаш леладар. Шу нохчо делахь, сан и дукха хан яра и ала гӀерташ. ХӀокху чохь нохчо велахь, цӀенгил кӀел долу дошнаш ма хьехаде. Хабар, и хабарш ма йица, хаза оьзда къамел дахьара аша. Цхьаллинга Ӏарабийон, марабийон, со кхета цу хӀуманах. Хьуна оьшуш дац и, суна а оьшуш дац и. Хьуна оьшуш делахь, гӀагӀой лаха а лахий, Ӏарабийон хила, аӀжамийон хила, муслимунан хила, вассалату вассаламу хила, и чекхдели цу тӀехь. Со мусульманин вац шуна, басурманин вац. Со нохчо ву, нохчо нанас, нохчо дена вина. Нохчо хила гӀерташ ву со. Нохчо хила гӀерташ ву со. Деш юкъара дала, цхьа хӀума хатта мегар дара ас ИбрахӀим. ИбрахӀим ву чохь. Хьасан ву чӀогӀа вистхила лаьаш, Хьасан, хьан делахь хаттар дан вадалахь сан, хьан вистхила. Масхуд Хьасанов вара яра. Ибрахим, вот у нас была введена купюра на хары. ИбрахӀим вац, ИбрахӀим шен гӀуллакхехь занятый ву, чохь цхьа дӀадоьдуш къамел ду нах сан, хьо по теме валахь, хьан по теме хаттар де дац, иштта дехар дара вайга, и темас А, всё, бехк ма бил, бехк ма бил, бехк ма бил, хӀаъ, мегар ду. Вежарий, йижарий, къинтӀера довлаш, со цхьа чуьра валлалц къамел дина эмоциональный. То юха тӀаккха и хӀумаш, ИбрахӀим, жим собар де. Жим собар де, ИбрахӀим. И къамел деш болу нах бу, юха тӀаккха со хьалха дина ала лууш вара со. ЦӀонгел лах дош цунна багара долуш техь, и дош юккъе а кхачале, хӀу меттера цхьа жимма просто иштта и микрофон дӀайи ладугӀийта. Цунна цхьа жиммалла, нохчалла и волийта цунна дац жимма, впитать дайта цунга дуй, чу озийта цунга. И багара хотя бы и хӀумаш цхьа волчуьнгара, и цхьа матта хӀума цхьа долу цунна, хӀунда и циц юккъе Ӏин ву и. Нохчалла юккъахьа Ӏин вац, со Ӏин вац. Хеза а хезна, деша а деша, цхьа киншка йолуш ю сан нохчалла аьлла, и еша гӀерташ ву со. Цу тӀе сайн пайда баккхий. Сан Къуръан и нохчалла и киншка ю. Ца аӀраби, маӀраби дац, цхьа хӀума йойуш вац. Йойучарах вийш вац. И дош суна хӀун ду ца, къинтӀера довла аса, и аьлларна со велаш хӀума. Дела реза хуьлда хьуна, чӀогӀа нийса элира. Иштта цхьа къамел деш волу стаге хӀара до и, а важа до и ца бохуш, цхьа чам баккха ма ца беза иштта стаге. Оцу хьалха цхьамма и ала аьлла, цунна дуьхьало аьлла, йира иза, и урок хӀунда ца лоцу ца хаьа суна, вай цхьана де узбез вай шош дац, оха хьалха вистхуьлуш варий, тӀаьхьа вистхуьлуш. Кхин цхьа хӀума ма ду, Ламанхо, Ламанхо, къинтӀера вала. Вайн хӀокху чохь, вай вовшийн юьхь бечу гуш дац. Вай цхьана юьртахь я цхьана гӀалахь цхьа вовшийн юьхь дуьхьал, я цхьана метте вовшах кхеташ, вовшийн гагуш хилча, хаа ма хаьа барам, хьуна стаг гича, корта чо хӀума къажбалар хиларе терра, юьхь ца бат хьуна, гохь воккхуй хаьа цунца, хӀу ларам бан беза хаьа хьуна. ХӀокху чохь и хаийла дац, цундела массеран цхьабосса цхьа ларам хила безаш бу. ХӀокху чохь ша верг воккханиг ву хьуна, хӀокху чохь вайна дукха мел хилий дика бу, вай йижарий бу шуна. Йижарий бу, наной бу, дежарий бу, нен йижарий бу. Иштта чохь хиларе терра, ахь хьайн чохь, хьайн нана хьалха, хьайн дейша хьалха дийцина доцург къамел хӀокху чохь ма де. Хьо нохчо велахь. Аъраби, маъраби суна айташ ма даладе. Суна закон дац, я со дустур дац, суна доссийна дац, суна и доссийний, ца доссийний ца, суна и АллахӀ ца вевза. Суна и оьшуш вац, и АллахӀ, цара вуьйцуш верг. Велахь вай нохчий Дела ву хӀокху чохь, вай массара ма дийцара, ветеран, кхечара, кхечара. Вай иц нохчий дин тӀехь дӀадаха дезаш ду. Со цу тӀехь иц новкъа хӀинца юьхь лаьцна и дӀаваха гӀерташ дуй. Ла а догӀуш, вовшегара нагахь санна ца гӀуш, цӀога алар, кхидерг ала, иштта вовше дага а дайш хӀума дичхьана, вай дӀанисдур ду Дала мукъалахь. Вай дикка тӀаьхье кхуьур ю Дала мукъалахь Делан пурбанца. Ни АллахӀ пурбанца, ни вассалату вассаламу. Нохчий гӀиллакханца. Вела шуна со. Канал, хӀун ду хьуна аьлча, вай декхар дац, но вот цхьа нехан къаьмнаш динчу ара дохуш, и дӀаса, и цаьрга просыпайтесь бан, самдолу бан, вай декхар хьалхадаьккхина йолуш дац, вай вешан нохчий буй уьш, волуг самаваккха. Мегге бевр боций хаа ма хаьа вайн. Нохчалла дезаш ца хиллий хаьа вайн цхьаболчу нахана, вай наха юкъахь Ӏаш болу, шайн цхьа бахьанаш хила хир ду, церан орам нохчий ца хилла хила мега, хӀун хила тарло. Вайна, вай хӀинца вай беш болу болх хӀун бу аьлча, нохчалла цхьа кӀезиг шен кийрахь диснарг, и самавала, нохчаллехь самавала, цхьа кӀезиг цхьа фитилёк, и кийрахь йиснарг вац, и самаваккхалур вацара те бохуш. Беш болх бу хӀара, тӀаккха иза дуьхьал, иза го хьуна, и стаг цхьа мел валахь, и ладугӀуш волу стаг, и самаваккха герга ваханчу хенахь, и Ӏарбойн мотт ца хаьа шуна, и Ӏарбойн мотт ца хаьа дела, тилар чу дахана ду шу бохуш, хабар дуьйцуш болу нахана, хӀинца и хьукман Ӏарабия дерг, кхидерг, важа дерг, хӀинца и дуьхьал далоша, Ӏарбойн мотт хаьа тхуна, и Ӏарбоша шайна доссийна дин ду, и вай дин дац, вай тӀелаца дезаш и дацара бохуш долу хабар дац. Цунна тӀетовжа аьтту хир бара аьлла гӀертара со, хӀинца ахьа, хӀинца хьуна санна и мотт шера хууш болу, хьуна мотт хиъна ца Ӏаш, и дин довзуш, цу ду суна хьан хӀоттинарг. ТӀаккха дийриг доккха гӀо хир дара аьлла бара сан, и муш хаа дезаш ма дай вайн, и цара дуьхьал детташ ма дай, и аргументаш яц, и шайринге, и дара и шадерге. Ну, оьзда вистхилча дика ду, хезар верг, кхин верг, оьзда вистхила хьаро да ма. И ду, ламанхо. Суна, сан хӀинца а массо а хӀуманна, хӀинца ас и мархах латта дерг ду, и марха кхабар. Цунах сайна иштта цхьаьна хеттарг, сайна цхьанхьа хезнаргий, и цунна тӀе а тухуш, ас сайгара элий ас. Но юха а тӀаккха суна и оьшуш дац, къематде тӀехь кхуьссучий и оьшуш дац суна и марха. Лацар, ца кхабар, мархий бутт болабелчий, ца болабелчий. Вай хӀара, вай хӀинца август бу, и август буй хаьа суна, хӀинца сентябрь бу тӀебан безаш. Вай Дамулахь, вай нохчий цӀераш ю, и нохчий цӀераш юкъайогӀур ю вай. Вай кӀиран денош, иштта вай, сайн календарь чохь, сайн телефон чохь, иштта ю лелош ду кхенахь дийна язйина. Оршот, шинар, кхаар, сайн ма-хуьллу и леладо хьоста, сайн чохь болчаьрга цара ца кхаьчча юха ала деза Ӏа жагӀас маттахь олу аса. И ду-кх вай, и Къуръан ду-кх вай. Нохчаллин Къуръан леладе, Ӏамаде. Ӏарабийюн, марабийюн, вайн, эца Ӏарбошна ца хууш ду. Ӏарбошна ца хууш ду, суна мичара хуур ду, суна мел чӀогӀа Ӏарб бу ма хиъти. Царна ца хууш дерг суна кхечунна мичара хуур ду. Велишанца. Вистхила мегар дарий со, Ӏавли? Дера. Маша, маша. Дера, маша. Маша, маша, маша. Кху чохь вистхуьлуш волу стаг цхьа маьрша хила веза. Масала, хӀан-хӀа, лаахь, ца лаахь, иштта хӀунда олу? Лаахь, ца лаахь, хӀинца вай дӀакего волавелча, лаахь, ца лаахь, ахь юьхь, хьан юьхь хӀунда гойту? Хьо, типа, ахь чӀог хӀунда хьийзадо олу-кх кху чохь, дац? Ахь хьан юьхь хӀунда ца гойту, чӀог а хьийзадеш? Ахь хьайн хӀун аьлла, хӀара хӀунда ца до? Там завалить, загрузить какого-то человека, кху чу веана, можно любого завалить, загрузить, зачморить. Ахь санна, иштта хьуна санна хӀунда ца хетара, или ахь санна, ахь лоцучул позици хӀунда ца лоцу, аьлла, иштта хила ца деза. Шен хӀора стаг кху чохь, цхьаверг аз хийцина вистхуьлуш ву кху чохь, цхьаверг шен озаца вистхуьлуш ву. Цхьаволчо физиономи гойту, вукхо ца гойту, вукхо цхьаволчун, шен цхьа хӀума ду ала вариант йолуш йоцуш цхьадолу хӀуманаш дац, цундела цхьа аккуратно хила беза вовшах иштта. Абсолютно кху чохь хӀинца каналца дина долу къамел, цхьа грамм, цхьа я харц, я вон, отлично, короче, шадерг вадуьллуш ду-кх цо, дац, по полочкам. Да, там мнение разнится, да, и шу кхин а, да, и, ну, цхьа хӀара иштта, цо цхьа хьийзадорий, дӀахьийзадорий, суна ца го цигахь бакъдерг дича цхьа а хӀума. Цундела цхьа вовшах иштта цхьа грубить дешчуьнга грубить, в грубой форме, ала а ца ле иштта, в грубой форме, даже грубить динчунна и в грубой форме и нислуш делахь, цунна къинтӀера ву довза. Кху чохь цхьа тара а луш, цхьа вовшах цхьа кхета а кхеташ, вовшах ларам беш, цхьа иштта хӀума хилча. ЧӀогӀа дика ду, каналца ма-аллара, вай цхьа юьхь-дуьхьал долчу санна ца хуьлу хӀара хӀума юй кху чухула. Цхьа обычно юьхь-дуьхьал къамел вай ларам беш, цхьа иштта деш хуьлу, хӀара до цхьа. Цхьана Ӏуьрг чухула чекхъяьлла цхьа хӀума ю, юха вовшах там къамел деш волу ши вовшах ца хуьлу. Цундела цхьа психологически хӀокхо цхьадолу хӀуманаш магадо вайна. ТӀаккха вай всё равно лардала деза оцу хӀуманах. Цхьа всё равно кху чохь общение ца деш волу сагаца цхьа юьхь-дуьхьал санна дича, иштта волу ду иза. И цхьа рассел хьан чу веана вистхуьлуш вара, хӀинца, например, цӀера цхьа хьан чу волу. Цуьнан вариант яц цигахь дийца, может, кху чу просто так чу волуш. Да, цхьаверг по работе вер ву, цхьаверг кху чохь деш долу къамел шена хийра ца хета дела, хьан чу вер ву. Вай кху чохь, наоборот, дӀа ма дуьйцу, наоборот, ле а ле. Наггахь, короче, шу боьхам шу аьлла, кхидерг аьлла, шайна цхьа зе ца хуьлу аьлла. Иза цхьа с пониманием олуш ма дуй вай, до цхьа стага цхьана ситуация ву, цуьнан аьлла вариант яц, но кху чу, и хьан чу волуш ву, даже кху чохь вистхуьлуш воцург вай мысленно, цхьа интуитивно на одной волне вай хилар. И ма дуй вайн коьртаг, хӀинца вай къомаца болу вай. Вай къомах болу вай нах буй, вай соотечественникаш. ХӀокху чу волу вай дистхуьлуш дерш дистхила йиш ю вай, дист ца хуьлуш дерш мысленно на одной волне хилчхьана иза ду вайн главное, да? Хотя бы даже вистхуьлуш воцург а мысленно, интуитивно, короче. Цхьана эшар тӀехь вай мел хуьлу а дика ду иза. ТӀаккха кху чу всё равно хьан чу ваьлла вист ца хуьлуш верг вита веза, цӀера хьан чу ваьлларг вита веза. ТӀаккха, я не знаю, даже провокатор чу ваьлча а вита веза, и провокатор оьшуш ву иза, селхана вот цхьаъ чу ваьллера, кху чу цхьа жинаш арадохуш верг. Къуръан доьшуш, хьан чу во иза жинаш арадаха гӀерташ иштта. Юха раз хьо хӀун аьлла, суна дуьхьал хилла и дийр дуй, суна дуьхьал вала хӀара дийр дарий бохуш, кху чохь тельняшкаш эца тӀера. Кху чу кхача а ца везаш, хӀара Европа, хӀара дуьне, цхьа до бесконечности. Юьхь-дуьхьал хӀитта дукха а меттигаш ма ю, кху чу а веана, хӀокху группи чохь, кху чохь болу зударий, баккхий нах, кегий нах, зудабераш, кӀентий, боьрша нах, сен нах, мехкарий, вай, я не знаю. Шайн массо а нахана юкъа ваха а хиъна, и тельняшкаш ца этӀича. Иштта хӀума ду, и, короче, цхьа жима цхьа тарлуш вариант яц вай кху чохь дехар дара массаьрга. Чисто по-братски иштта. Просьба ю-кх иза. Нийса боху, ИбрахӀим, суна къинтӀера довла, нагахь санна ас цхьа сихвелла хӀума аллехь, дагахь хӀума долуш ца аьлла. Со сайн ма-хуьллу сайна, шуна, вай къоман диканиг бен лууш вац со. Ца хууш даллиг, ца хууш далла, къинтӀера довла, цо хӀума даллехь а. Лай, лай ма догӀуна бу кху чуьра дӀабайъан. Просто. ТӀаьххьара цхьа хӀума аьллера, со къамел дан волавале, со цхьа юкъе ву, канал ахьа хӀинца дуьйцуш дерг цхьа. Тоже как бы прокомментировать дан гӀерташ вара со юха. Мара ца волавала. Маралла хӀуманаш дийца а волавала, цхьа дицдалахь суна цхьа хӀума. Комментарий шо цхьа тема, и хӀун тема яра те тӀаьххьара цхьа хьахийна? Дагадайта гӀертахь? Ӏарбой мотт дерг дарий те, Ибрахим? Ал-аъраб вал-аъраб бохуш долу хӀума дацара те? Иза хьахийра оха, сайн кхетарг элира ас, и Къуръанна цара хӀуъу маӀан дахь, шайн луъучо маӀан де, шайн луъучо ма де, шайн луъучо тӀе а лаца, шайн луъучо тӀе а ма лаца. Суна шу, вай, со, и Къуръан къемат де даллалц и ца хилчи, и Къуръан доцуш вай даха а лур ду, кхин дика а дехаш, нохчийн гӀиллакх тӀехь, адамалли тӀехь. И дийцара ас, и ала гӀертара со, сайн нисделлехь. И хьайна дагадеъчхьана хьаэр ду-кх хьайн дагадеана хилларг. Цхьа рассел ала а гӀирс, то есть тин по теме юха цхьа маралла хӀуманаш тӀе цхьа перейти дина, коьртачуьра ихки суна цхьа интересная тема мара. Рассел. Вай тӀедухарх лаьцна дарий те иза? Иза цӀахь сацийра. И ду, ас хьахийра, халиф. Чи до скончания дехар дуй бохуш, къамелаш. Хьо дукхадойтур дац шуьга, иншаллахӀ. Иншаллахь Рахьман. Воя, марша войла, халиф. ТӀаккха церан хӀун карладо? Дела марша войла. И канал аьлларг цара Арбурах цӀа волче суна информаци тӀехь хьакхочун суна тӀехь ца кхуьуш интернет бехк вилла. Цхьа а бехке долуш хӀума дац. ХӀун эр дара ахь хӀинца тхуна хьайна хезначух, хьо дуьйцуш хезначух? Алахь. Буракъехь мича кхечира хьо тховса? ДӀакхечира хьо кхача везачу? Дика тӀелецира хьо? Галнаш тӀе елара хьуна цара? Галнаш ю цаьргахь? Галнаш яхай царна? Пограничникаш гӀад амал йо цигахь сецош дац, хьо муьлхха небат вуьйцуш вуй бохуш. Манхаж хӀун ю, мазхаб хӀун ду бохуш хьийзо вай? Ламаз эций, ца эций бохуш хьийзо вай? Соврам сахь тӀе ца лоцу. Тахана вай чуьра доьзал шаьш дийцча, боьлар болу шаьш туьйр дац, хьокхунах теша бохуш, церан къам хьийзош бу-кх уьш, пискарь берш. На голову больной ублюдкаш яздина дерьмо яц, цунах теша ца тешарг вен веза бохуш. ХӀа, Халиф, цхьа хӀума дагадайтий ахь? Ӏарбо маттахь ю, ас цундела ца яйтина шуна. И цхьа ала цхьанхьа цхьаъ ву, цуьнга хаттар до, я хӀан диниг оле цхьа гуттар а ламаз дан ма деза иза шайх вазвина стигала хьала а ваьккхина, де Аллахьан тӀехула хьала а ваьккхина, шозза го тохийтина, ворхӀазза латтах виттина, цхьа иштта движение йоккхий ваша, вассалату вассаламу аьллачул тӀаьхьа и шайх вазвой. Эмкална хьакъ мала ца мегаш волчун, я ца магочун, я и мала мегаш дац, я и наджас ю, боьха ду аьллачун, хӀун эр дара ахь? Цо вара чуьра волий, пайхамарна дуьхьал ваьлла, зиндикъ ву и, кафир ву и, муртаддан дан дезаш догӀуш долу таӀзар догӀу цунна, вай, хӀума а дийцина. Ваххуш валх дац. Хьакъ мала мегаш да, я шайна и мала ца лаьа, я шайна дегаза ду аьлчи, пайхамарна дуьхьал ву и муртадди, хьукам ду-кх цунна, дуй, представь, халиф, ларлуш хилла хьан, Буракъ тӀехь вуьйцуш. Вай Ӏарболай, шума я бер, шума ша ма яц, вана шай пособие тӀе а, аш Европе меттах болар бохуш, аш ма бу, уьш цара хӀун йир ю? Ӏарбаш хӀума йир я цара, вайнаш бу-кх цара. Ӏарболайш ба, Салив, как раз таки вайнаш буьйцу ас. Цундела вай вайниг, вай хӀун ду, вай муьлш ду, вай вайниг дийца деза, хаийта деза, вайнах, вайна дуьйцуш хазна, иштта хила дезара аьлла, масала, сан сай цхьа, сай корта чохь, ойланашкахь сай цхьа кеп ю, цхьа сурт ду. Вай и дийца деза-кх вай, и хӀумаш Ӏада а дитина дац. И тӀекхуьуш болчарна дӀадала хӀума ма де, вайгахь царна дӀадала хӀума дац, и ду вай галдаьлларг. Церан и аӀраби, маӀраби, церан цхьа хӀумаш ду, цхьа туьйранаш ду. Цхьана хӀунениг асхьабо тур дӀатоьхча, цхьа хӀунениг 10 стаг охьавуьллуш хилла, 1000 стаг меттана ву аьлла бохуш цхьа иш бу, цхьа асхьабаш бу пайхамаро, хьанех 1000 стагана меттана ма вай бохуш, тӀаккха цхьана гӀазават олу цара, цунах иза гӀазаватехь долу цхьанахь, короче, нехан коча бахкана, нах хӀаллакбан дагӀийтина долу эскар ницкъ ца тоьуш шайна орцах дехха, Ӏумар заманахь дара моьтту суна. Орца 2000 ду, иштта, 2000 тӀемало, 2000 бандит ваийта аьлча, 1000 вовшах кхетта, юххе 1000 вовшах кхетта, и цхьа хьан асхьаб вуьйцуш гагана, и Хьалха хьаста аша, цхьамма хьахийра меца суна и халиф, я цхьамма хьахийра, цхьа тоьшалла дина, цхьа декхар тӀехь цхьаммо пайхамарегара доькхар хьадоьхуш хилла. И декхар дӀадала хан тӀекхачаза хиллера, ткъа собар де, хӀинца хан тӀекхачаза ю аьлчи, пайхамаро и олуш хилла, пайхамар хилла боху декхаран цхьаннен. ТӀаккха вукхо, хӀан-хӀа, хӀинца дӀадала, хьадала деза ахь шега бохуш, тӀаккха вукхунний вац тешалла. ТӀаккха хӀун пайхамаран, Мухьаммадан цхьа тешалла цхьаъ тӀе хӀутту дац. Ша тоьшу аьлла тӀаккха и бакъ во, тӀаккха юха муха, тоьшалла муха до аьлча, вайна гуш воцуш волу, хӀун дерг, Аллахьи гуш доцуш долу Джабраил малик, дӀо стигалара Къуръан доссийна аьлла доссина волу, цунах теш волу, хӀокху пайда боцуш, хӀокху кепек тӀехь муха тешар вацара аьлча, и тоьшалла динера аьлча, хьанехи, цунна цӀе йицъелла суна, хьанехи тоьшалла, 1000 саган дара, иштта цхьа иза а ду, тӀаккха цхьа тур, цунна 1000 саган меттана ву аьллах, 1000 саг мах хиллах цунна, дуй. ТӀаккха и цхьаъ тӀетоьхча, 1001 стаг вахийтан цо, и орцах дехча дӀо эскар дац, цо хабар даьча. И хӀара 1000 саган меттана ву аьлла волла, хӀо къахьда динах дӀавахча, дӀакхаьчча цигахь, индийский кино хилла цунах. Иштта и индийский кино суьйцуш Ӏаш бу. И цара бийцаш болу халифаш, халиф къинтӀера валлахь. И халифаш, чохь шайн даа, мала, ялх зуда ялой. Вай масийтта эзар наложница царна хӀун ду, хьеравер ма ву, лар тӀехь волу сага тӀехь хьераваьлла дац, и дуьйцуш там бацахь, и зударий цунах уже чам ца кхиа, цхьа муха хуьлу, моз дукха диъчий къахьлу оха цунах. И ша моз дукха дааре терра, и жарияш, и наложаш дукха болуш, чам ца кхета цунна, тӀаккха цхьа ген галволий кхета, цхьа маж тӀехь, бат хӀерийча, юьхь тӀехь чо балаза верг, цунах хӀун хир дара те олий, цхьа цунна чам баккха гӀерта, и къинтӀера довлуш цхьа, ойхьа зумаш ду уьш, кхидӀа ца дуьйцу ас. Иштта гена бу, и хӀумаш ца дуьйцу вайна. Ой, ну, цӀена, хӀун цхьа авлия хилла бохуш, хӀумаш дуьйцу. ХӀинца масала, кхин цхьа хӀума хезна суна, и Бухари тӀехь таллам беш. И Ӏумар бин Хаттаб джизья гулъечу хенахь, иза керстанах хӀун лелор ю? Котам, газ, эмкал йолчо эмкал, хьакха йолчо шайн хьакха, царна лело могуш ма хилий, царна, цара юуш ма хилий. И хьакха тӀера хӀун лур ю, и джизья? Масала, масса ю цунна херсий, иштта оццул херсий ю, оццул хьакха ю, эс тӀе цхьаъ шиъ дӀалокху цо. Ӏумар и джизья гул, хӀуьйра гул я араваьлла, шайн уллена оццул боккхий, бохий, араваьлча, хьакхалучуьнгара хьакха хьа а ло, къаркъа духкуш волчуьнгара, цуьнгара и къаркъа хьа а оьций, базарахь обналичить дой, дӀа а дохкий, цунах. Никогда шовар ма дуьйцура. И дӀа а дохка, иштта версаш ю боху Ӏумарех лаьцна дуй. Иштта хӀумаш ду-кх со верах. Разный хӀумаш ду ала гӀерта со. Разный, иштта а дийца, вуьшта а дийца, массо а агӀо ю-кх церан дац. Цхьа хӀума тидам бинера ас ахьа хабарехь. И гӀазават, и гӀазават бохуш долу дош, Ӏарбо дош ду и, дуй? И цунна бух мичара бу ца хаьа суна, амма цара иза а ца леладо, цара футухьат олу, открытие, освободить, освобождение, открытие боху ду футухьат тӀаккха. «Инна фатахна лака фатхан мубина» бохуш и аят ду церан цу тӀе догӀуш ду, и фатхьи, слово фатхьи, победа, иштта ду-кх хӀинца фатхьи бохуш долу дош ду и цунна маьӀна. И хӀинца суна гӀазкхийн мотт ца хаьа кӀоргера, ну, иштта, цу юккъе догӀуш ду-кх и, тӀаккха толам, иштта хӀума ду. ТӀаккха юха дагадайтахь хаттар муха дара, хаттар дарий цигахь, я со, Хаттар хӀун дара? Йо, гена волу канал. Волу, ну, хьажлахь сабар дийр. ХӀума дац, хӀума дац, вай са, шен, вай са, хуьлуш хуьлу иза. Хуьлуш, ша дерг дийца а ло, дац, тӀаккха гена волу, хӀара дийца, Дуккха хан йогӀу канал. ХӀара хаттар хӀун дара хьуна аьлча? Иза гӀазават бохург дац, иза вай вешан хилла те и дош, я тӀеэцна те вай, иза дина цӀийне аьлла дуй, иза меттехь. ГӀазават. ГӀазават дарий. Иц гӀазот бохуш долу дешан маьӀна тӀелатар ду, дуьхьало яр яц. Цара гӀазават ар-Расул олий, пайхамарий, посланникий гӀазаваташ ду олий, хӀинца масала, ГӀазватул Хандакъ, ГӀазватул Ахьзаб олу цунах тобанаш вовшахкхетта, и бусалба дин, и пайхамар, и церан АллахӀ дӀавоккхур ма ву аьлла, дӀавоккхур ма ву аьлла, эзар вара, маса вара иш, масийтта, дукха, масийтта эзар вовшахкхетта, жуьгташца царна барт бина Меккара Мединате хьабаьхкича, шахьабахлий Салман аль-Фарисис, вай массарна девзаш ду-кх и, кино чохь а гойтура-кх и, и ров йоккху, и канал доккху, дац ица, йоккха окоп. ТӀаккха шайн говраш Ӏамайо цара, 6 метр яра цара суна, иштта шуьйра канал, тӀаккха масех метр кӀорга долуш. Цхьайолу меттигаш цхьа жимма специально готта а еш, шайн говраш а дан дика, кхоссалуш йолу говр дац, ица да, и шор дале, и канал готта долуш дийна, и говр дӀаса кхессал, Ӏама куруш, цхьа кечам бина, дан йоккха движение яьккхина хӀума до цара, иштта дуьйцу цигахь дуй. Так, до цара, цхьана гӀазават дан вахана вац, на самом деле, пайхамар, цхьана эццахь шайна, ну, цхьайолу версеш ю, дӀо Бадар тӀам да, Бадар и караван эццахь тӀелетта, юха дӀо хӀунда шайна хьанехо, цхьа аллера волу мила ву къонах хьалагӀаьттина, буьйсанна цунна тешан бехк бина, вижина волуш я тӀехьара хӀума тоха, и хӀума ша дуьйцу. Цунах цхьа доккха хӀума ду. Короче, цхьа размытый хӀума ду-кх цуьнан. Любой дош и марха латта санна, والذين يطيقونه ду аьлла долу хӀума дарий аса аьлла долу, ла олий цхьана пхьош чуьра доккху, и охьадуьллу. И газават миччахьара пхьош чуьра, хечи чуьра, паста юккъа, паста чуьра хьа а оьций, и охьадуьллу цара. Шайна луучу агӀор маӀан доккху цара, вара хьо, ламанхо. Суна я хьуна, я хьо цхьа тӀаьхьакхуьур волуш маӀан карор дац хьуна. Я мичара даьлла хӀетте, суна ца хаьа, цхьа мичара даьлла хууш верг хир ву. Хьажал канал, ГӀазаватул Расул бохуш цара и шайн, и хьалхе дуьйна лелош хиллехь, и нохчашкара цара хьаэцна ду аьлла, со ца теша тӀаккха, и хьадогӀуш долу хьал, иза дин цӀийне, вайна хьадеана дош ду аьлла хета суна иза, чохь джихад Ӏарбо дош дай, гӀазот нохчий дош дай бохуш, иштта хабар дара, вай тиладелла хилла хир ду аьлла, хетира суна иштта, хӀинца вай дош долчух тера дац. Дац, дац, вай дош. Джихад, да, джихад къахьегар ду вообще-то. Джихад бохург фи сабилиллах, и тӀом бар, и маӀан догӀуш да, дац. Къатилу, къатилухум бохург ду. Даже къатилухум бохург дуй, царах лата бохург долу. Цунах кхин маӀанаш ду боху, дискуссия юй, дискуссия тӀехьа, и цунах къаталтуху бил бахс олий, хӀинца цхьа бахс йина, хьан цхьа хӀума ду-кх хьан таллам бан безаш, ламазах лац, я ва суна марх лацарах, я марх кхабарах, я ма закат даларх цхьа хӀума, цхьа айхьа, источникаш лалуш, талламаш бо-кх ахь эцу тӀехь. И талламаш беш ахь и хӀума до, тӀаккха хьуна цунах дерг гучудолу. Иштта цхьаммо ша цхьана мазхӀабехь волчо, цунна иштта маӀан дийр ду цо, гӀазават хила я кхидерг хила. Вукху мазхӀабехь волчо нисса бӀаьстенехь цунна дуьхьал, цундела вовшех, пайхамар вале дийна вовшех карахь хьалха цара къуьйсуш ерг просто шегахь. Я хӀума яц, Меккахь хӀун ю? Малхо дагина кӀурура Ӏаржа тӀулгаш тӀехь хӀун ер ю къамарш тӀехь? Иштта вовшех шегара чекхъяьлча, дӀалете, катухе, кариъан йоӀ елахь, зуда я иза шайн мага еш, иштта цу хенахь лелла, аша юха цунах де. Цхьаболчара олуш ду цхьа Египтера ву кхин. Египтернаш Ӏарбо ма бац, на самом деле. Цо бо къурайши дин ду-кх цара вайна хьадалийна, хьадеана дуй. Цара иштта лелийна, цара и дуфф бохуш, иштта жиргӀа йиттина, вай жиргӀа бела, я мегаш дац, вот ца мега. Струнный инструмент, то хьан диниг къа де ду, мегаш дац. Ахьа цхьана эшаре ладоьгӀча, вай да ма, цунна селларг чу и даш ца доьттуш, и Аллах цхьа ларг, цхьа ваго, я чу даш дотту цхьа ца карош Ӏаш ву те? А, даш юкъа далахь, пайхамар Шам лелла, флейта лоькхуьйтуш, аса ансаргаш гулбеш, я чохь дискотека хӀоттош. Абу Бакр Сиддикъас вай пайхамарица хӀусамехь лоькхуш ерг хӀун ю аьлла, иштта Ӏайшага аьлча, иштта праздник ду бахара, пайхамар цо аьлла Абу Бакр Сиддикъага, хьан верзал нахаца, хьан хост ма дайла, у каждого народа есть свой праздник. чохь шен даппа флейта а йохуьйтуш, анцаркаш гулйина, даьллаш тухуш хилла пайхамар. Хилла, хилла, жим ягӀуьйтуш хилла. Вино дерг, чӀагӀар дерг, шагӀар дерг дац, жим ягӀийтал хьаял чу йоттал боху. И хӀумаш ду, иш ца хьеха доно, да. И цхьа кхераме жайнаш, церах олуш хиллехь ца, ас вон ца иштта хӀумаш ду. Шахид бохуш долу дош, иза до цхьанхьа. Христиан-мученик бохуш долу церан, цхьа ас вон церан латинский цхьа кхин дош хилла хир ду, гӀазкхаша мученик олу. И шахида, шахада, иза керст дин чуьра хьаэцна ду боху иза, вообще бусалба динахь хилла дац, бусалба динахь разбой хилла, просто и цӀе жим хазъярхьама, шахид, махид, гӀазават аьлла, иштта жим тура-мура, жамаӀат аьлла, иштта жим цӀераш хийцан, хийца ма еза, обертка хийца ма еза конфет чохь, у ялахь, яхкел ялахь, хьо Ӏехавалийта, кхиверг Ӏехавалийта, иштта тӀехула сурт хийцаде. Цундела и цӀераш доьхку, гӀазават доьхку, хӀунда аьлча Фатхьул Ислами, гӀазават ар-Расул ва кхин цхьа передача чохь цхьа хӀума гинера суна. ХӀинца цхьа бедуинах лаьцна цхьа кино хуьлу. Ва хазал бала бахкаш хуьлу кхунна дуьйцуш там бац, и чуьра и зудабераш, и артисткаш дац, и тӀаккха цхьа захалой, цхьа, масала, церан жима тӀе тема тӀера дӀавели со историяхь. Хьарб зир, зир гиб ю, гиба, фуххар, фуххар хӀу яра, поппарах цхьа гиб йоху, цхьа хӀума дуй. И кегийна аьлла ду, я цхьа эцна тӀера тӀом баьлла, 100 шарахь дара, и даг ца до, я 200 шарахь. И просто хи долу, и я хи лелош. Хи представь, белла де, цундела ма хилла цара дуьйцу там бац, цхьа тӀулгаш хьоьхуш. Хи еза хӀума ма ю. Хи стигалара догӀа диъчи, и догӀа хиро гӀамарш юккъе дӀадоьди. Хьарб зир бохуш, иштта тӀом бу церан лаба. Иштта вовшийн царна доццара, царна доккха бахьана ца веш, гиб йохийнера аьлча, 100 шарахь тӀом беш волу саг, нах, не то что саг, дин къаьмнаш дуккхуш. И нах цаьргара хӀун дер дац? Цара лийди, суна сайна, тхуна тхайна гинарг тхан дедеваший, Заркъен генахь бацара, гӀаш а гӀо, ниссан цӀех минотахь гӀаш бен вахар бен меттиг яцара, цу хенахь ойла йистера, хӀинца-м гӀала йоккха хилла, Заркъе гӀала. То есть Заркъен юххехь Ӏовжан бохуш яра. Эцу Ӏовжана, эцу Ӏаммане хьалха старый некъ олура цунах, хӀинца кхечахь дукха радий кхин некъ бина. Эцу тхан дедевашина, эцу керт тӀе, эцу до цӀеро тхов тӀе ваьлча до, урам бу, трасса бу, Ӏамман Заркъа олуш болу. Юха дехьа хи ду, хьалха хи хилла, Ӏарбо бахкале, Ӏарбо бахкалчу тӀе хӀинца канализаци цига лелаш хьожан, Ӏа ца луш. Эцу хин дехьа цхьа урам бер дехьа сия цӀенош, жингано би, цигонаш бу олу, алара царах. Ну, Ӏарбо барг буьйцуш берг, Ӏарбо мотт бер церан. Вовшегара захало, хӀора царна ловзар, хӀума тӀехула чохь шайра, церан керташ гуш яра. Иштта лакхара цӀенош сехьа цхьа гу барх, цхьа лам йист санна меттиг яра и, тӀехула чӀогӀа дика гуш хуьлура. Ловзар хӀума хуьлура, вовше дӀасай, гонда дехьа-сехьа хаснаш дер, лаьтташ дер церан дакъанаш, и жонки, ва нуй беш йолу, и хӀумаш та дуккху, короче, и хозяйственный, и хӀумаш лелош бераш. Юха цӀеххьара царна юкъахь тӀом боле. Вовше баккъала герз де, ну, тапчанаш хуьлура церан. И тапчанаш еш, полици хӀума генна, и гена, и чуьра ара ца бовлий, цхьа жима уьш ларбой, вовше цара и герз, цаьрца вовше байъан бовллалц делахь, я герз чекхдаллалц делахь, и юккъе ца гӀертара, уьш Ӏовдал хӀумаш йолу дела. Царна юккъе лартӀа чу эккхор вац. Эцу вовше герз детте, вовше заложникаш лоцуш. Оцу тхо киног хьош санна, эццехь пепси-кола я чай бола, эццехь лакхара чу хьоьжуш. Живой кино, хьан дӀо да исторически, да, хила долу истори, то суна сайн шин бӀаьргий гина ду хӀунда. Вовше герз деш, ну, заложникаш луьйцуш, юхха масийтта дийнахь дӀабоьдура хьуна церан и тӀом. Юха тӀаккха дӀа, юха барт хуьлу, юха уьш дӀа а бедура уьш. Церан иштта газават деш Ӏуьнан хир бу-кх, церан кхаьчча, церан цхьа газават хила хир ду и. Цхьа иштта хӀумаш ю-кх, церан гӀиллакхаш ду уьш, церан ловзарш ду уьш, церан эшарш ю уьш. Шайн жиргӀа туху цара, шайн хӀума ду цара, вай хӀума ду. И церан вал аӀраби, Ӏарабийюн, марабийюн, царна диъна ду и. Царна и диъчи, ца диъчи, сан бала бац, уьш суна коча ца баьхкичхьана. Соьга гӀазават, газават де ма баха, шура е ма баха. Аса ца боху цаьрга, аша и хӀунда деш ду, аша тхан нохчалла хӀунда ца лелайо ца боху, шайн Ӏарболла леладе, со сайн нохчалла Суна сайн нохчалла тоьаш ю суна. Сайн адамалла тоьаш ю суна. Соьца адамалла лелае, со Дала мукъ лахь ледар ца хила хьожур ву. Велаш ас. Салиф, хьо ламазан дӀа ма ца хӀоьттина? Ца дичи мегаш ду, ламаз тӀехь дац боху. ЦӀоран чохь сайн кара ма ца дина, шен дегӀ дӀатуьйхира, иза хӀумма хьала ца туш, хьо дисхьайта да вала велла. Канал, цхьа хӀума хатта мегар дара, йо, маршалла ду шуьга. И ламаз хьахийна дац бохуш, Къуръан тӀехь марха дац бохуш, и вот точно долуш ду-кх и, дуй, и хьахийна дац бохуш, и хӀуманаш. Ас цхьамма Цхьа дош-м дац, цхьа дош-м дац. Торнадо, Торнадо, Халиф. Хьахийна дуьйна, перз ду аьлла дац. Перз ду аьлла дац. Шуна тӀедиллина, шун ислам, цунна тӀаккха ма хӀинца даже цунна яздар, ас-салату яздина меттиг ду, ас-салавату аьлла яздина меттиг ду, салават множественное число, салат единственное число нисло. Савм марха кхабар, савм ду, сиям ду, шина кепара ду. До, суми цхьаьна диниг аьлла, Ӏийса нана Марьям, цунга суми аьлла. А инни назарту лиррахмани савман аьлла. Сиям, савм, хӀинца цхьа кӀорге ваьлча цунах шуна оьшуш хӀума дац, суна хӀетте а вете оьшуш хӀума дац. Ну, иштта хьахделлачуьнгара хьахдо ас и. Савм, суми аьлча, мотт буй, мотт кхаба. Эр ду-кх вай нохчаша мотт кхобу, керла несо муха кхо, мотт кхаба боху ду суми. Сиям, кхидолу яа хӀума ца яар, хи ца малар, жимма тхьай майрий зудчун юккъара и меттиг хотя бы дийнахь ларъяр буьйсанна уже магош ду. Буьйсанна ца магош хан хилла, тӀаккха буьйсанна магийна иштта цхьа движение йо, ну, хьуна тӀедиллина перз дац, хьо марха кхобуш вацахь, хьо бусалба дин чуьра араваьлла вац, со, хьо чувалла вац, чуьра аравала, ца вала. Суна башхалла яц, чуваьлчи, ца ваьлчи, изза ламаз ду шуна. Ламаз уггар хьалха ламаз ду, ламаз чекхвалларг дуьххьара хоттур ду. Цунна и чекхдаллехь, йисина Ӏамал цунна паргӀат а, дика а хир ю, дика тӀе а лоцур ю, ялсамане а гӀур ю бохуш долуш, иза цхьа а бух боцуш хӀума ду, бакъ доцуш хӀума ду. ТоӀам хилла хьуна, Торнадо? Хилла, Дела реза хуьлда. Цундела самагӀа. Канал, хьажал, хӀинца чӀогӀа болчарна билгалдаккхийта и гӀуллакх дац. ХӀинца и салат, салават бохуш долу и хӀуманаш дац, иза хӀинца вай деш долу аьлча, хӀинца дӀаделира иза, хьалха вай дина долу и ламазаш дац, цхьаболчарна хӀинца деш долу, и хьала охьатаьӀар, и шадерг, и ма дац, и ма дара дийцича, дӀа а хӀоьттина, Дела хьехавар, Далла хастам бар, и цхьаъ ду, а важа хьала охьатаьӀар, и кхидерг шадерг, и кхин ма дай, и ламаз аьлла цӀе тиллина долу хӀума ма дай, и процедура яц, и упражнение шадерг. Къуръан чохь и ламаз боху хӀума дан ма дац, и ду вай чохь хӀинцалц къасто хьийзийнарг. Иза дац, нийса боху. Иза ша дерриг, то цхьа «صلوا كما رأيتموني أصلي» бохуш. Ас ламаз деш ма-гарра, ас санна, я со, ас ма-дарра ламаз де бохуш. И цунах, мила вара хӀара, Албанис яздина жайни, цхьа вовшах тоьхна, шайна оьшуш дела. И ламаз, и цхьа хӀума, и виц ма валира, и хьахо дагадеана, юха тема тӀера сайн Ӏадатехь дӀаволу со, нис ца ван, нагахь саца ца ван. И маьждигаш, и ламаз, и маьждигехь дар, цунах хьадисаш придумать йинарш, тхо халифа шайн Ӏаш я шайн са, хӀо цунах, наложница царний цхьа шайн дӀакхехьа ма дезий цо, дац, гӀехь, чагӀар хӀума мо ле, тӀаккха жиммал ло и. ТӀаккха хьан хӀума мичахь, милха тайпа, милха къам, милха нах вовшах кхетта хӀума дина, цхьа переворот я гӀиртина и информация яц цуьнгахь. Разведка яц, тахана санна телефонаш яц, жучок яц, ладогӀа йиш яц, камера яц, хӀумма дац, разведчикаш бац, КГБ, хӀума яц. ТӀаккха уггар диканиг хӀун ду, маьждиге ван веза, маьждиге ца веанчунна ижа хир ду, лергаш хьийзор ду, вагор ву, кхорзур ву и, ватӀор ву и, вовшах воккхур ву и, цунах шашлык йинчул тӀаьхьа юха цунах чим хиллалц вага а ван, юха и чим дан бага, и цунах, и дан вагӀерш, юханехь цунах хьалха лерниг цунах, и цо хьегна долу таӀзарах ца Ӏебаш волу Аллах вуй, цо и юха а вуттана, и юха а метта а валийна, цунна чӀор ду, хӀунда аьлча وعدناهم جلودهم бохуш, и цхьа вассалату хӀумаш дуьйцу, юхавало верш, и къахьоьгуш волу и Аллах вац. Цунна сагатта а ца оьшу шуна, ва вац шуна и цхьанхьа шайн лаахь. Цо цхьаберш багош хир бу, ша ваго адамо, шайна дац, мысленно дац, шайна цхьа хӀулкъе цхьа шайна накручивать деш олу къасама. Ша шайгара цхьаъ дац, хьалай бохуш, юха цхьа тобанаш дагӀар, ши хӀо стохпула бо, и цхьа хӀумаш леладо цхьа, ша хӀу дийцу цхьа, цунна и шайга пайда боцуш, цхьаннен эшаш доцуш, цхьа яс движение шуна, веле шуна ца. Канал, а в чём потребность этого башка, в том, чтобы эти люди страдали в огне? Для чего этому богу, скажем, всё это? И цунна хаттахь хьуна хаьа, сам дац цунна. И иштта ца баган кхоьруш, иштта жоьжахати чу ца бахана кхоьруш ву-кх церан, и церан жайне ладогӀа дац. Ламаз эцча, метта цхьа пӀелг гӀоттал дан, цхьа хӀуй буьрта цхьа хьанедар дерг, и хӀу а цунах. Хьози кхоьруш. Во всех авраамических религиях юкъера ад, рай. Йо, йо. Как эти люди придумали всё это? Дийцина валитлахь со. Эц хьан ма хьуна гаца гуш цхьа лам ди до, ста гол цӀийхьа хьуна гур ма яци. Эц метте, цхьа цӀинцӀолиг хиллал хьан якъ меттики. النار أولى به والصلاة, ва хьо Дела ду, хьо ламаз оьцуш ву. Хьуна и цхьа меттиг, хьуна гуш а йоцуш, дӀо пхьарсина тӀехьа, дӀо хӀора обца яккхало бохуш, цхьа хӀума юкъара локат дац, цхьаннен обца яккхало бохуш. Эцу метте, хьо цхьа тӀадам хиллал, екъа меттиг санна, хи ца кхаьчча, хьо ма чӀогӀа, чӀогӀа гӀиртана, и да, дӀай-сай хьакъ гӀиртана, но эцу цхьа меттиг санна хьо, да. النار أولى به, и меттиг ягош ю-кх хьан, да ма ватӀерг, со ма вагавехьа, да, хьан дуьйтахьа со, со ламаз эца гӀерташ вац, со иштта цӀано лелош ву со. ХӀо, шу тӀулгаш хьоькхуш лелаш дац, дуьйцу там бацахь. Сайн цӀано ю ас, сайн саба ду, варни, салфеткаш ю вайн. Со ма ду, коляска тӀехь ву ас, мала сан наггахь. Операци хӀума ю. Наджас ма ду канал, мегаш дац. Дац, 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 но сан Ӏелла, влажный салфетка цани, так, да, больницехь хӀавар. Цхьа пена яра сан, цхьа маж йолуш йолу, йиша чоп гиний шуна. Освежающий, и чоп хьокху, де, канаш де, ай, чоп хьокху, вай лийчинчу санна дац, хахкора, да, дегӀал са дохьуш, де. Корта шапка йогӀун дац. И хӀумаш ма ца уьйзу царна, да, гӀамарш юкъа, тӀулгаш тӀе, юкъа бехаш болчарна цара мичара хуьлу. Шапка, хӀера, интернет чохь легче карор ю шуна, моющая шапка ю, за, сон. Эцу корта и шапка а йила, корта била беза, со бала хьоьгуш, бала ма бу корта била, эцу ма дӀа а гӀоьртина, тӀада ца е, токху цхьа плёнка хӀума а йиллина, боккха болх ма бу, суна бу и болх, со коляска тӀехь ву, со ах дегӀ до, болх беш дац. Эцара меттахь а яла, эцу микроволновка чохь язйина тӀе 15 секунд ду, цара эццул иштта жима йохъяйа, тӀаккха чуьра хьаэций, хьан корта хӀума, хьан иштта еллерг хӀума цунна дага ца дайта, куьйга царна хьош хьо, дукха сов тӀех яха, йовха яла, жима сова да, жима мала елийта, корта йитӀе юха, тӀехула клеёнка санна хӀума ю, и цхьа хӀо, цхьа шапка санна хӀума ю-кх, цхьа те гонда пха болуш. Чохь гат ду цунна, цхьа жимма иштта тӀе тӀунал ю. ДӀай-сай хьокху, ахь тӀехула куьйга хьокху, чоп йоккху, цо хаза нехан санна, иштта корта буьллучул а кхин а сов, кхин а масех дийнахь дац, корта бакъ а болуш, хаза цхьа чича хӀума а йоцуш, дӀа а вуьйр. И хӀумаш ду, хӀора, хӀа, ламаз эций, кхидӀа цхьа гӀамарш кего еза, цхьа йоккха движение яккха еза, ца яккха, хьо вагор волуш ву, хьо ца ваган кхоьруш, хьо ваго бахьана ца даран кхоьруш, къахьоьгуш, и цхьа АллахӀ ву кӀелхиъна. Церан адвокаташ бу, цхьа моллаш ю бохуш, цхьа шайхаш бу бохуш, иштта бу, багара чоп етташ дац, цхьанехь сурт даккха, камера хьарам ю бохуш, камера хьалха охьахиъча, шуна гина хир ду-кх, хьарам ю, тасвир хьарам, къаналлерчу къематдийнахь Дала хьоьга и чу са дуьллу эр ду ойла, чу са дуьллу, соьга хӀун дан бохуш ду камера? Наоборот, цу тӀе даьлча хӀинца «إني جاعل في الأرض خليفة» бохуш цхьа аят ду-кх церан, ша халифа латтахь, шайн халифа кхоллавала, шайн халифа бохург ду наместник. Наместнико хӀун до? Масала, со хӀун деш ву? Ас сайн наместник, ас беш болу болх беш хила везаш ма ву. Нагахь санна суна чул говза хаьа Ӏамахь цунна, суна чул дика бе. Ас сайна далуш дерг дина, сайна дан хууш дерг дина, цо Кхин говза шайн технологи, шайн догӀу цхьана Германера, кхечахьара цхьа Ӏилма вовшахкхетта, интернет чуьра цо цхьа движение яьккхина. Цо и болх кхин дика би. Ткъа кхин дика дӀабе и болх. Цо 1000 шо хьалха, цхьа 2000 шо хьалха хилла йолу бумаги, туалетный бумага, туалетный камераш, тӀулгаш ца лелош. ХӀара зама ма ю, кхин зама ма ю. Корта била, цӀано я, кхидерг да. Велиш хӀинца тема тӀе дӀаваьлла хила мега со, ну, примерно иштта ду-кх. Цхьа хаттар дара сан по теме, ала мегар дуй? Дера мегар ду-кх, нагахь санна соьга ала гӀерташ хилахь. То есть не по теме, массаьрга хоттар дара ас. Цхьанне хаийта хьажавалар со. Тхо кегий долча, тхан ден-нанас довхачу дийнахь ара а дохий, лулахошка дахийтора тхо, догӀа деха олий. И доьхучу хенахь хӀун олу хаьий шуна цхьанне, деххий аша и догӀа кегий долчун цхьаммо? ДогӀа, могӀа делла хилла, хьайгаш, мӀайгаш яьлла олура кху. Делла. ДогӀа, могӀа делла хилла, хьаьжкӀаш, маьжкӀаш яьлла олура кху. ХӀинца со ялах даг ца догӀу суна, и муха дара, даже хӀинца ахь аьлча иштта дарий те аьлла даг ца догӀу суна. Делахь, мала ази, ахь хӀинца хаза тема йилли, Торнадо хьо. Машалла, массаьрга. Цхьаболчаьрга кӀошкаре йогӀу догӀа лоахь дели алар. О, и алар, о, и алар, кхидӀа хаьа. Ой, цхьа буьртиг, ши буьртиг, баьстен чохь бекаш бохуш, дӀадоллуш дара иза. А я иштта цхьа серия яра цуьнан. Но коротко аьлча, кӀошкаре йогӀу догӀа лоахь дели. И дешнаш. Цхьа боьха мушрикаш хилла шу доцца аьлча хилий? Дара, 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 дара. Нохчий, нохчий, мускул хи доккхий, чепал бе топ бухар, о, да, со вообще боьха. Ой, тхан ден-нанас вообще дуккха дийцарш дара, цуьнан дуккха хӀумаш дийцара тхоьга. Тхан дейша яра иштта дуккха хьалхалера и цхьа туьйранаш ду уьш. Цхьа хӀума дагадайта ахь соьга, хӀинца цхьа хӀума хезний шуна, цӀе латочу хенахь, кӀур-кӀур дӀанихьа еттан котам яра я цӀе йина котам дӀанихьа олу, и хӀумаш, оха хаза хӀумаш ма ду уьш. Мала ази, хьуна хьайн цхьа тоба вовшахтоха, и хӀумаш гулдеш, цхьа вовшахтохиш, дӀа а язъеш, тӀаккха вай баккхий, шай-шай болчеран гергара ден-нана йолчо, нен-нана йолчо цаьрга, церан заманахь хӀун дийцара? Вай хӀинца куьйга кӀелахь хӀорангахь боху санна телефоне тӀехь камера ю. Иштта юьхь-сибат хӀума гайта ца эша, эццахь дӀа а язйина дехьара цхьа керт, тхов, лам, дитт, ва суна мичча иштта дӀа а язйина, цуьнга дийца иштта тхан нанас и олура, тхан дейшо, дедас и олура бохуш. И хӀумаш гулдича ма хаза хир дара вай, велаш хӀинца. Видео, аудио, PDF формат, массо а кепара и материалаш гулйина вовшахтоьхча, нахана довзар хир дара. Дара, дара, тӀаккха кхано цунах сайт, Facebook, Instagram и чу кхуьуш дац шайга. Пурба даьккхинчул тӀаьхьа. Дийца волел ша даг ца догӀу со. ДагадогӀур дац, иштта дагадогӀур дац. И дагадеъниг дӀа а язъеш, иштта тхьайн диктофон я блокнот чу иштта дӀа а язъеш, и хатта хоттуш вовшахтохуш, дӀайолийла еза хьо дац. Иштта тхо кхин верг ладугӀуш верг милла а мегаш ву со, да, со а велахь. И болх дӀаболо беза вай, вовшахтоха беза цкъа хьалха, тӀаккха вай дӀалур бу кхечарна, вай тӀаьхьа богӀучарна болх. Вайн массарна ма хаьара, хӀинца 40 шо кхаьччина тӀера кхидӀа баккхийнаш. Уьш лахбелла, уьш дӀаболчул тӀаьхьа бисинчарна, бохьаболчарна хӀумма хуур долуш дац. Цундела хӀинца дина дӀаяздича, карахдаьлла язъян хаьачо, массо а кепара аудио, видео, массо а аьттонаш бара вай. Ша яздича довзар хир дара. Дера бу. Вай, лол, хьан даши удалахь, вай тӀом, дуьххьале тӀом балале, цу гӀали тӀехь. ДагадогӀу ду-кх 90-й годашкахь. И печать хӀума, цхьа жимма цензура, жимма мал елла, кайолура-кх нехан дац шайн жайна, киншка хӀума юкъаяккха. Нохчех лаьцна фольклор хӀума, и цхьа литература, цхьа киншкаш хӀума вовшахтоха со волавеллера цу хенахь, тӀом балале, иштта шайга яйра сан таппал. Иштта нехан тептарш хӀума специально муха дагна, иштта ягош дӀайоккху хьенехьа, хӀетте вай йисина, юьшна дац библиотека. Ас цхьа хӀума эр дара, Дагестанехь берш, ас Махачкалехь доьшуш волчу хенахь. Просто книжный магазин чу вахча, Нохчий, чеченский язык олий, или чеченская литература хуьлура, иштта цхьа отдел хуьлура, цхьа дукха хӀума ца хуьлура, цхьа жима ящик хуьлура, или цхьа полка хуьлура, полочка хуьлура. Иццалахь хьайна дац, иша хьан шайн аьтто болчо дац. Иштта гулъян мегар дара, бумажный хилийта, а вуьшта интернет чохь скачать еш, иштта гулъян мегар дара. И жим-жим вовшахтоьхна, сортировать дина дац, цхьаерг жим нисъян еш, подгонять еш, цхьа иштта тӀетоха, нисъян хӀума дан дезаш хила тарло. Оьшуш хила, иштта цхьа коьртаниг и вовшахтохар ду, Къуръанаш цара муха вовшахтоьхна, вай Къуръанаш вовшахтоьхна царах. Цхьа хӀума яга а ца еш, шаьрга иштта охьа а юьллуш дац. Дика болх бара аьлла хета суна цунах. ТӀаккха цхьа хӀума ду, тхо лийча дахча кегий долуш оха. Кхин чу довлий алар, кхин нана дӀа ма дигалахь тхо олий. Ва шу баккъал нохчийн дин тӀехь хилла шуна. ХӀин нана, оцун ана йист, езано, езано ю, тхан цхьа гергара зуда ю иштта, езано бохуш тӀаккха. Азни, малх азни, иштта баккъал йолу нохчийн цӀераш ма ю уьш. Суна сайн Мухьаммад бохуш цӀе еза а ца еза, суна тхан дедас Эдилби тиллинера. ТӀаккха Ӏарбошка и яккхалур яц аьлла, суна цара Мухьаммад аьлла и цӀе коча тесна, суна жимош дина, суна и езаш вац и цӀе. Баккъал вай нохчийн шира цӀераш хууш сайт хаьий шуна, мичахь ю те, мичахь карор ю? Дуккха а ю карийниг хӀокху чукхуссур ю. Ткъа поиски чу карайо кхунна чеченские мужские имена, бакъдерг цигахь боккха ур бу, и Абдул, Мабдул, ур бу, и хӀу цигахь. Ну, и чуьра юха тӀаккха вай ма бахара литта дезаш ду-кх вай, дац, вов цӀенда деза кхиза. Юкъера. Литта а луьттуш. Эцаран чартал боху хӀун ду хаьий шуна цхьаннена? Таблица умножения боху ду шуна, и сегахь йолуш ю, ас и цох чукхуссур ю. Эцарен Ӏаш. Сегахь ю. Таблица умножения. Эцаран чартал. А хӀинца и умножение боху эцар ду-кх и, хуьлий? Ду, хилла-кх. Ас сан микрофон дӀаеана, ас и лакхалех, и чукхуссуш PDF формат ю сегахь. Дика дара, ай, аьлла, бераш хаччий царна, ала ма ду, жа Ӏажа хӀутту, хьан кхийсо и умножение. ХӀара Ӏийса боху вай бусулба ваша вац, хӀара вара и дуьххьара вай хабар дӀадолчу хенахь, оха цхьамма хатта лууш. ХӀинца Ӏийса, и хатта аьтто бу-кх хьан, динах лаьцна, кхечанах лаьцна, гӀиллакхах, гӀуллакхех лаьцна, иштта вайн декхий лаьаш хатта вара вайн. Ламанхо Ӏийса галхахь ву, болх ма бу цуьнан, цо дийца дезаш. ХӀокхахь цо динах лаьцна дерг вайна хуур дац, вай дин, вай бусулба нах дац, нохчаллех дерг хуучо дуьйцур ду, хӀораммо шайна хуург, ца хуург хӀоттар ду, нохчалла ю вай кху чохь. Нохчийн Къуръан ду, нагахь санна цунах Къуръан ала мегаш делахь. Кхидолу хӀумнаш вайн девзаш дац, ал-Ӏарабиян, хьукман Ӏарабиян, вай хьукман шишаниян сагӀийкха ду, эццехь ду вай эцу мазхӀаб тӀехь. ХӀинца хӀокхунна къовсам хӀун бу аьлча, вай хӀума хаьаш дац, вай гӀазкхийн маттахь долчунна тӀе а тевжина, ну, цхьа жуьгташа яздина долу хӀуманаш дац. И царах теша, и бусулба дин бехдеш болу жуьгтий буй, цара яздина долу хӀуманаш деша а доьшуш, галдойла ду, вай вара деха бисина дин ду, иза цу тӀехь чекхдовла деза боху пропаганда ма яра кӀентаниг, цундела бахара сан. Муха бохуш, иштта примерно со кхета. Царна хеттарг тӀехьа ас. Канал, хӀинца хьан дуьйцучунах со нийса кхетнехь, иза Иордани пачхьалкхехь болу вай нохчий нах бац, Ӏаш болу хьалхе ду, 200 шаре герга болу уьш цигахь. Уьш хӀинца вай цӀера нах санна, иза дин тӀехь уьш радикализироваться дина бац, уьш бац, и корта дӀабахана. Дукхаберш бац. Со, ас ма-аллара, со цӀахь радикальный бохуш долу дош суна сайн радикал вуй ца хаьа, кхано тӀехь бен. Радикализоваться ду, и радикальный хӀума, и цӀахь тӀелаьцна ду-кх ас, цӀахь тӀелацийтина-кх сайга, тӀелаьцна аьлчи, тӀелаца деза моьттуш, лело деза моьттуш. Цхьа лело гӀиртина суна, соьца ца догӀура-кх. Иорданехь дукха берш и нохчалла дуй эццахь. Кхин цхьа хӀума ду, дагадеанчуьра хьахадай ас вай цхьа нагахь. Цхьана вовшахкхетчи, гулам хилчи, цхьа дуьйцучу хенахь хӀокху чохь нохчийн мотт ца хуург ву олий, да. У вас горло не болит? Нет, всё хорошо? Мешаю? Бехк ма билла, зим свобода. Хорошо, я извиняюсь, я буду тише. Я так шучу. Слушайте, да. Нет, пока не хочу. Не даю мясо. Я просто переживаю. Да, бехк ма билла, со хӀун дуьйцуш вара? Юкъа ваккха. Вай и радикализировать дара. Сан хаттар дара, хьажал, канал, и цунна жоп делира. И хьо Нохчийчу вогӀучу хенахь, и совет Ӏедал дара те, и дацара хӀинца дага ца догӀу суна, но и вогӀучу хенахь хьо хьайн светский кхетам болуш веана ву хьо, вуй иза дин тӀехь корта дӀабахана а волуш, хаза хьайн светский дешар деша дагахь. Дера ву, дера ву, дукха чӀогӀа до. Веана волу бохуш, сан нохчий гуттар а цхьа салафит бохуш. Ткъа минутка юххехь, гӀали тӀера хьаво, Аргун йолчу гӀали тӀе хьаво чувогӀуш, и аьрру агӀор вокзалли, базар дага йогӀуш, нисса дуьхьалахь общежитие яра, жима дехьа Махачкала яра, столовый яра, со ма общежитие чохь Ӏаш вара со. Эццу веана, Иорданера иза волуш, со демократи, и би, хӀан-хӀа, иштта мегар дац бохуш, и со къарва гӀерташ, и Мурад вара Иорданера, ца волуш ву Иорданехь. О, санахь. Цу хенахь сайн светский, сайн, ас ма-аллара, со нохчи боху хӀума, нохчи аьлла долу хӀума суна нохчи ду, хӀара хӀора иштта нохчи Ӏадатехь, хьалхалера эзар шерашкахь дийна хилла долу гӀиллакх ду, гӀиллакх хӀума Дала мукъ лахь долуш ду вай, духар дуй, и духар ца карийра суна, и духар Дала мукъ лахь юха меттахӀотто дезаш ду вай, вай Къуръано, вай нохчийн Къуръано терра нохчалла тӀехь духар дерг, гӀиллакх дерг, олуш дерг, и вассалату вассаламу дӀадаха дезаш дуй, хьа, суна. Том хилла цунах, иштта хӀума дара-кх цигахь деккар. Кхачам болуш жоп делла, Дела реза хуьлда. Сан кхин хӀун хаттар кхоллалора тӀаккха Ӏалавахьа дӀадоладелчара? ХӀинца и Иорданехь йолу пачхьалкх яц, церан политика юй, шайн гӀоман тӀехь и цара еш йолу политика али вай цунах. Иза дин тӀехь уьш хьала айбалийта, и дин хьалха даккхийта, дӀаса уьш цхьа исламский, Афганистан вай масале лаьтташ, я Пакистан лаьтташ, и царах тера яц, и Джордан. ХӀан-хӀа, цигахь военно-демократический эр ду цунах, мелла цхьа англица йолочу хенахь, английский йолаелла, цул тӀаьхьа американский наклон йолуш. Йо, вуьшта шарӀ суд эшачунна, то ирс олий цунах, вирса и стаг дӀаваьлча, йисина цунна деш долу ахча, бахам, по шариату, тайсай, декъар, и цу тӀехьа еш нийсо яц, харцо ю цу тӀехь, боьрша стагана ши дакъа луш, йоӀана, зудчунна, йишина ах дакъа, я цхьа дакъа луш, иштта иза цу тӀехь нийсо яц, цу тӀехьа вайна хьалха хилла, вайна буй ца ховш, и керла бу, цхьацца Ӏарбо маттахь, Ӏарбой бу, тафсирш деш, цара цхьатера хила деза бу, иштта ниш бу. Ну, Иорданехь иштта хьал ду. И долуш долу Ӏедал светский ду. Луучунна ялайо, йита, иштта шайра молла ву, азан, и маъзо хьа а валой, охьа а хаавой, тайда, вассалату доьший, туьйнаш деттай, дӀа, цхьа дихьа, сихьа, цхьа хӀума болий, хьала а хӀоттий, Ну, обязательно ЗАГСехь дӀо цигахь хила дезаш ду, семейная книжка олий и цигахь ЗАГСе из по-светскому обязательно ду. Ну, по-шариатску, на своё усмотрение, на свой вкус и лад эр ду цунах иштта. Выбор ю хьан юьйцигахь, хьан светский йир ю, хьан шариатский йир ю. Выбор я светский хила дезаш ду, а шарикатский на твой, хьан пока. Нис бо, хӀа. Даже дов даьлчи, хӀинца вовши юккъахь цхьа нах бахуьйтий хӀума дой, вовши барт бини. Со девлина шу, со оха хӀинца Ӏедало, хӀо ватти, хӀара штраф охьайилла. Оццул хан, масала, товъяза, оццул хан тух, и хан ца тохийта, цхьа выкуп ма я ма еш, по закону, да, закон шай, оццул штраф дӀаелла, тӀаккха цунна йиллина йолу хан, яц я езахь, ях я езахь. ТӀаккха кхера цхьа хӀума ду, Ӏарбо хӀума ду, цхьа теман жим гена ялахь, иштта ой хьазделахь, дийцала, иштта мелла цхьа оьзда дийца хьожур ву со. Цхьа нислой, цхьа йоӀ Ӏехийла, ну, кегий нах, да, кегий бууш, цхьа Ӏехийла, вовши, цхьа нисделла церан, дац, иза кӀанто йоӀ Ӏеха, и ма, тӀаккха шайн гӀуллакх нисделла, тӀаккха нахала а дели, хӀинца и хӀара е езаш ю церан Ӏарбо гӀиллакхахь. Цхьаболчара тухий, цхьаннега хӀума таллам ца беш, анализ хӀума ца еш, бехке ю яц, цуьнгара и даллий, ца даллий, даллехьа, Ӏехийна хиллехь, цунна кхин баш бехк ма баций, цхьаммо хьеха, ца хилча Ӏамийна, ца хилча. Ну, иштта, короче, тухий ю, ишттанаш бу. ГӀуллакхара кхин цхьа агӀо ю. Цара хӀун до, и кӀант вуй хӀара шайн йоӀ Ӏехийна йолу, и тхо хьалаван молло, цунна цхьа йоккха, хӀинца урду дац, урду луш долу. Хьалха дӀалуш долу урду йитинчул тӀаьхьа муаххар олу цхьа, мукъаддам, муаххар. Мукъаддам хьалха дӀалуш дерг ду, ялочу хенахь дуьххьара и фатихьат дешале. ТӀаккха йитуш елахь, тӀаккха и шайн йоӀ, шайн доьзал царний майрачо йитинехь, тӀаккха цунна шайн цхьамма кхаба еза, шайн доьзал кхаба беза цунна нагахь санна церан царна юкъахь доьзалхо нисвеллехь. Эцу хӀуманна шайн страховкана цхьаболчара даже кхин йоккха сумма хӀоттайо, урду, масала, церан лакхара мехаш хуьлу шуна, гина хир ду, 20 000, 30 000, 100 000, иштта шайн ахчанаш царний. Короче, иштта даккхий ахчанаш хӀотту цара, тӀаккха тхан йоӀ оха ледарле юьтур яц, ледар ца лелийна, олий, ишттанаш хуьлу, цхьа цӀено хила деза, квартира хила еза, хьалха телевизор хӀума йолчу хенахь, хӀинца телефон хир ю, интернет, ноутбук, ва хӀора санна, машен, цхьамма, иштта шайн условия, шайн луъу условия хӀоттайо, хӀора тайпано, хӀора нах ду, и шайн йоӀ ледар йитар яц олий дац, цу боцуш йитар яц олий вайн нохчо. Иштта и движение йоккху тӀаккха. Яс ма аллара, и цхьа харц, цхьа галбевлла шайн, иштта шайтӀано Ӏеха а бина, движение яьккхина и кӀанто, тӀаккха водар ма вай, вода гӀерта, вода ву и хьало, це цхьаболчара шайн дагахь хӀара вийцаш цӀандала хӀума а дац. Царна там мах а бой, царна юкъахь и молла валавой, иштта дӀа а яздой, устаз, бисмилла, фатихьа, вассалату, хӀума да, вовше да, дехьа суьйхьа туьйнаш дотте. ТӀаккха хьалхара урду оццул охьадуьллу, тӀехь луш долу урду мелла цуьнга и ца юьтийта агӀо юй, дӀо и жоьжахати ца вахана кхоьруш вара церан АллахӀ муха ву, дӀо цхьа ламаз оьцу, цхьа екъа меттиг йисна, иштта цхьа цунах тайпа, аса-м иштта просто вешаш ца, веш ца бо, аса цхьа масаллин маш ду иза. Короче, цхьа йоккха сумма тӀе а хӀоттайо я, цуьнга и ца юьтийта агӀо лелайо цара, да? Цунна цхьаболчара и яла а йой, юха цхьа хан яьлча йита а йите, иза важа уже нахала йоле, кхин цхьанно ца юьгуш, виш. Короче, шайна, шайн юккъахь, шайн баккхийчу наха лелийниг леладо-кх цара. Къуръан, ца Къуръан, цхьа шариӀат, цхьа хӀума ца лош дуй. Шайн долуш долу маслахьате хьаьжжина иштта до-кх цара дуй. Велахь со. Прецеденташ, да. Гуш юьйр шуна, ас дӀаяйти шуна. Эцаран чартал аьлла, ас радио, маршо, форум чу кхоьссина шуна PDF формат. Цхьа агӀо бен яц шуна. Страница бохург ду шуна агӀо. ХӀара бухахь яздина ду шуна и кечйинарг, ХӀара эцаран чартал вовшах тоьхнарг ву ИбрахӀиман, ИбрахӀим-Хьаьжин Ӏаббасан Ӏабдуррахьмана воӀ Ӏабдуррахьман. Терахь ду цо и 11-гӀа шарахь, доьалгӀачу мартехь, цо Иорданехь вара, цо соьга вордовский формат хьаяйтина, ас и чартал хӀума нисйина, цуьнга дӀаяйтина, сайна а йитинера, ас иштта хӀокхуш цунна а яйтира ас. Берашна Ӏама чӀогӀа дика пайденна ю аьлла хета суна, дац. Гуш юй шуна, цхьа чуваллий шу, дӀакхаччий шуьга? Дӏакхаьчча гуш ю. Ас хӀара цхьана хенахь, и сайн карадеана долу Шархьал Бари, Фатхьул Бухари вай дац, и лар ма дарра сайна облака чу, хӀокху Телеграм чу дӀасакхоьссина аса. Аша иштта дӀаса а яржий, наггахь тӀе хьош хӀума де, шайн дог догӀучо дац. Дика хир, пайденна хир ю аьлла хета суна. Ас скриншот йина нагахь санна PDF хьа ца еллуш волчунна скриншот яийти шуна ас из файл. Свет дӀа ца яьлла-кх чохь. А, серло йолуш. ШоьгӀан гуш, шоьгӀан йиш ду, Дела реза хуьлда. ПӀентӀера довлуш чохь хӀара, сан хаа ца луш, чӀогӀа вистхуьлуш хилла со хӀара. Чохь бен хӀара украинский йош, боху берш бац чохь. Чохь. ХӀара цхьа поляк ву тхан виснаш, ас кхин мотт хууш бу тхан, цомгуш берш и, тхоьга хьовсуш берш и. Хуьлуш хилла иза, цундела дӀавуьйш хилар вара хьо, хьайн чуьра, хабар ца хазийта. Дика хуьлда, марша шуьга, марша хуьлда шу. Марша ваха, ваха. Ваха, марша могуш ваха. Да, канал бохуш ву. Хьовсал хӀуьнан. И ша ладогӀа ара а ца ви. Ца нисделира цара. Аша тӀаьхьара, аша дуьйцуш дерг. Хезий суна, примерно, кхета а кхетий. Хан хета, шен нохчийн хӀума довза а девзаш, шен нохчийн хӀуманна тӀехь ша нохчи ву бохуш хилча, и таг а шен хӀуманна тӀехь хилча, хӀокху веш хилча, чӀогӀа хаза хета, делахь хета, мича мехкахь валахь, миччанахь валахь, шайн хӀумах баккхий беш, шайн хӀума ларам беш, цуьнан тӀалам беш, лелаш нах вуй хиъча, уьш миччанахь балахь, воккха-воккха, воккха цхьаммо, чӀогӀа хаза хета, чӀогӀа тӀаьхьара хенахь кӀезиг ду вай нохчийн хӀума дийцар, эццахь дахар, лелар, ледара ду вай, цхьа ледара хӀума долуш санна, цхьа Делах тешар ледара долуш санна, я нехан нах царна лела ца хаар долуш санна, я кхечу Ӏарбахар тӀехь лела ца хууш санна вай нохчий, цхьа кхечу агӀор кхин деш, дуьненна хьалха юьхькӀам ца хуьлу, чӀогӀа сингаттаме хуьлу. Хаза хета иштта, шайн нохчийн хӀума дийца а дийцаш, шайн нохчийн хӀуманна тӀе а хуьттуш, ала а долуш, дийца а долуш, баккхий бан йиш йолуш нах тахана бу аьлча, хаза хета, воккхавина ца волу. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь диканиг хир ду вайн. Дала мукъалахь диканиг хир ду, диканиг хир ду, вай диканиг хилийчхьана диканиг хир ду, марша войла, вахар. Они, кстати, ладно, стихотворение ешар шуна. Тхо ладугӀуш ду-кх хьуна, хьан ешахь. Сан хьоме нана, йохий ма хьийзалахь, хьо санна кхиа бу наной а хаалахь. Тхан Ӏожалла кхечи беза толам боккхуш, и боьха мостагӀа вайн махкара эккхош. ДоттагӀий схьахуьйтуш, со дага вагӀахь, Ӏийжачу кийрара дог ахь хьайн дагахь. Доьху хьоьга, ма белахь хьайна соьх бала, ас Деле доьху, орцах вала. Дела шуна со. Дела, да, сагӀа. Реза хилийла, налазни. Цкъа йоӀараш алар, дийцар, зудараш алар, дийцар, иштта кӀентеш алар, дийцар, ша долу хӀума яздар, иштта хӀун эр ду иза. Иштта дац, иштта гӀайгӀане ду-кх вай ша долу хӀума, Ӏардахар, иштта гӀайгӀане ду-кх вай. И цхьа яздархоша яздеш долу хӀума цхьа гӀайгӀане долуш, культура вешан хӀумах дог луш, вешан нахах дог луш, нисло-кх вай, ша долу хӀума дац иштта. ХӀара баланаш кхочуш ца бовлар хир ду-кх вай, дац иштта. ГӀайгӀане ду-кх вай, мел долу хӀума хьа. Хир ду вай, довзуьйтур ду вай, доьзална кхочуьйтур ду, доьзале доьзалшка кхочуьйтур ду, вайна санна, вайна а кхачийтина, вай деде дайш, нене нанош а кхачийтина. Вайн кхаьччаг, вайш тӀедеанаг дац, дӀагайта деза вай. Хаийта деза, мухча агӀо нийсо ю, хьан тӀехь хуьлуш ю, муха хуьлуш ю, воккха хьанах ван веза, Делах тешар муха хуьлуш ду, и моттанаш товш йоций, хуург хир ду-кх вайн, хьан даха хӀуманна тӀехь, бакъ ду и ша дерг, и делахь, и стих елахь, кхерг елахь, ша дерг иштта цхьа гӀайгӀане ю вай. И агӀо яц, и дац вай цхьа праздничный дац вай, иштта ду-кх вай, тӀера хенахь, дукха хенахь, иштта цхьа балехь ду-кх вай. Къам вай хӀун дина, иштта ойлан ю цу хӀуманна тӀехь. ХӀун динера те? Делах ца тешар дара те? Нехан нахаца лела ца хилар дара те? Я нехан нахана коча гӀерташ дара те? ХӀун даьллера те вайгара олий? Дац гӀайгӀане хуьлу, цхьанне кӀеда хӀиттина ма дацара вай. Цхьаьнгге хӀумма баьхна ма дацара, цхьаьнгге вай вешан Дела ца лаца баьхна ма дацара вай, и Дела ца лаца хьан хир ду шуна бохуш, баьхна ма дацара вай, ворхӀ ваша хилла, накъостий хилла, хьанна а, нехан нахана лелла ма дара вай, тӀаккха ваьш иштта дуй, Дала кхоьллина дуй, маьрша къам дуй, хӀокху дуьненна хаийтина а ма дара вайна, и хаийта гӀерташ, хӀокху хенахь ма девллера, вай дайш иштта дӀабахана бара, церан дайш иштта дӀабахана ма бара. И адамаш еш, и лай амал ца еш, и товш йоцу. Иштта ойланаш ю-кх оцу хӀуманна тӀехь, хӀун даьлла хила дезара те хӀокху нахера олий. Дац жима къам дарара, кепара, бале доллал ма там хӀума ду хӀара олий. Диканиг хир ду Дала мукъ лахь. Вайна лелахь, вай дог вале цӀенъелахь, вай лелош долу хӀума даггара далахь, Далла хьалха юьхькӀам болуш, нахана хьалха ларам болуш вай далахь, вайна хаа деза, вайн кам хир буй, иза хила ма хилла вайна иза. Аш Алла йолуш вай дӀалелча, хила бац вайна, дера хилла, вай дайшна хилла, церан дайшна хилла, вайна хир бу-кх иза. Мичче дахча йогӀу динен дикке маьӀӀе дахча, вешан адамаллица, нохчаллица арадевлча, тӀехь юьхькӀам кхочуш ца диснах вай, юьхьӀаьржа хӀиттинах вай. Ткъа кхечу хӀуманна тӀегӀийрча а дац, вайна и лело а ца хаьа. Вай муха лело деза а ца хаьа. ТӀаккха вайна тӀе юьхьӀаьржо йо, тӀаккха и маттанаш лелайо-кх вай. ХӀума доцу хуьлу цунах. Адамалла дӀайолу-кх вай. Дала тӀаьхье беркат йойла. Дистхилла тхо синцо цхьа стихотворени йоьшу. Ваца. Вой. Хьаеша, хьаеша. Да. Стихотворени шийцарх ял су. Кхана йоьшур ю, дозировка, потихоньку. Хьуна гӀур дуй те вай? И кафирский стихотворени лекхар гӀуллакх хир дуй те? Ялсманехь ду вай уже, хьале. Халифа, хӀун элира юкъа ала? Цхьа шай хӀумаш дезаш ду шуна просто. Цхьа шай хӀумаш дезаш ду. Цхьа кафирский стихотворени гӀуллакх хир дуй те, аят, хьадис хӀума ца хилча. Ялсман чу дитар дуй те вай Аллахо? Чудуьйтур ду я дац, Аллаху аӀлам, цунна бен хуур дац, так что и ца дуьйцу вай. Машалла. Халид, хӀинца хӀун олу ахь? Ас сайн Аллахьанчул дика хаьа олу хӀинца. Машалла. Так, всё-таки стихаш ца юьйцу цхьаммо? Макс, хьан олуш шуна, стихи олуш хаза. И вона, мича вайна его? Чё, гуш ван, чё? Стихи пишет, и кархо. ДӀадовлийша, ма алийша, иштта халахетий те аша? Да, Стихи про Мататаня волаяш? Мататаня боху, да, стишок ма ерса? Ма халахетар долуш я эхь хетар долуш. Такой упёртый. Максимус и? Максимус аьлла, цунна йоккха цӀе елий? Меридиус тӀетуха. Мила ву ца хаьа суна. Шен цӀан чӀогӀа тиллина, тиллина Макс аьлла. Максимум заворотник аьлла шолгӀа ву шуна. Мусио ца аьлла олуш дуй, Макс? Мила ву и вообще? Мусио ма вац, мистер ма ву. Поэт ву. Малхази, ты его не знаешь, да? Не слышал это у нас тут Макса? Я думаю, нет. Ага. Да ты в раю, поэт, слушай. Филолог, лингвист, а, вот это, ну. Ца вовзийча мегар ду шуна, ца вовзар гӀори ду шуна. Максим, да, да. Бакъ ца дика хьаьжча дӀакегийча, сан Абдул-ГӀапур волу нагахь. Дуьйцуш там база йижарий буй, иш къаьстина ларбала бе. Шуна дагадогӀу, антитеррор чохь варий, мел чохь варий, ткъа дагадогӀу шуна, и Макс ша цхьа преследовать веш ву шайна, короче, цхьа работникаш, цхьа зудабераш бара цо, зударий бара, йоӀарий бара, иштта тӀехь баха. Ша-м кхин тӀе слабый бо, цхьа пайда боцуш дац, цхьаллиг цхьа нохчаллам, цхьа суна адамал уллера доцуш долу къамел дира цо цу хенахь. Юхха вокху вай чохь, хьуна дагахь, Ибрахим, хьуна дагахь декхар ду, эла бохуш вай. И сан тхан тайпана гергара йолуш ю и. Хьуна вай ши девзаш дац хӀокху чу гӀулла бен. Эцо шайн цхьа бала бечу. Со волчу хьан йолу ас ларйийр ю хьо бо, цхьа а зуда а яц ца хилла, хьан дийцарехь зуда яц цунна, и хилли, ца хилли, цхьа а хилла а боху цо, ца, ну, дуьйцуш там бацахь. Ца вовзар гӀори долуш ду шуна, дукха дийца а ца веш. Ша волчу хьан дуьту веш ву. Шайн Ӏама хӀума делахь, хӀокху чуьра хӀума Ӏамор ду цо, цуьнгара хьаэца дезаш я и вовза веш вай, хӀума дац. И воцуш Къуръан ца хилар санна, и воцуш Ӏалур ду вай. Ну, канал Запад на него повлиял, хӀун дийр ду со? Деллаш. Западе Ӏаш вай ду. Ду? Вай наоборот, хӀокхара долу дика хӀума хьаэца йиш йолуш дерг хьаэца ду вай. Вай дерг хӀора хьаэцахь, цхьаннен вай ницкъах тӀеэца. Ну, как раз ассимилироваться дийр ду бохуш хьадеш ма дуй? Кхета со, хьо кхета со. Дика кхеташ ву со. Ахь бохучун я хӀокхара цхьаммо бохучун дуьхьал бохуш хӀума дац. ХӀокхара вайгара хьаэцахь, вай дӀагайта хӀума ду вахархочун а дайна. Вай конституци ю, закон ю, гӀиллакхаш ду, вай Къуръан ду, нохчаллин Къуръан ду вай. Вай эццехь дӀадахчарна вай галдала хӀума дац, эхь хета хӀума дац, вай эзда дай ба, дӀабахана болу дай бац. Цара вайн хаза нехан санна цӀенна, тхо мила вара иза, та гечдойла цунна, Зеламхас цӀенна пачхьалкх дӀаелла боху санна. Цунна ша цхьа цӀенна хӀума дӀаделла меттара, вайн цӀенна нохчалла хьакхалдийна цхьана хенахь. Вай цхьаволчу хьаэца, цхьаволчу охьатесса, юханехь хьала а еана, иштта ира чарна хӀума дӀа а йоккхуш, нисдеш, нислуш, иштта дӀадахьа дийш ду-кх вай шадерш. Вай, со и стих кхин элирий ахь вай? Вай, со аракхоссинера хӀокху чуьра. Стих кхин ца элира, со-м са хедар, и йийца гӀерта холчу а хӀоьттина, валлахӀи, суна привычный дац и, но Дала мукъ лахь кхин оьшур ю шуна. Хьайна иштта хьайн паргӀат, йо, хьайн паргӀат, мича, цхьа пауза яьллачу хенахь, стихийная пауза, стихийная аьлча дика нийса хир дац, музыкальная пауза але иштта. еша мегар ду хьан хӀокху дог догӀуш йолчу хенахь. И дукха цхьа напряжённый хила, цхьа жима обстановка развязать еш. От КВН часа. А теперь стих. Какой стих? Теперь стих и сел. Это глагол бохуш. Да, вот так вот. Ас и чу яийтар шуна, маршо форум чу, хьо Ӏад дӀа стих ола аьлла герий вай, цхьа гӀалгӀа яцара, Путин цхьа и яьккхина. Цу тӀехь цхьа нисйина, цхьа йоза ду цигахь. Ва канал, къинтӀера вала, со юкъа ваккхана. ХӀоца оц чам боцуш, оц стих тӀе, оц ши озан цани ва и аз тӀехь. Вот как это всё совпало, это мерзкое вот это вот произведение и её противный голос. Сами слова уже отвратительные, и ещё она таким говорит: «Товарищ Путин!» Ва, материал яла, ма чам боцуш адам дара, Дала юха ма хуьйта. Царна карам бо аша, виччара белахь. Карабо царна, шорта болуш бу, Ӏовдал нах, шорта ма бай. Ӏовдал аьлча нисхир дац, Дала гӀо дойла царна, царна тӀехь еш гӀело ю, цомгуш нах бу уьш. Цхьана хенахь лазар кхетта со хилла, ислам головного мозга суна а кхеттера, царна путинизм головного мозга эр ду цара суна, цунна цхьа диагноз, цхьа хӀотто хир ю царна. Метта боху хир бу уьш, Дала мукъ лахь. Цул нийса аьлла хӀума дац хьан иза, ислам головного мозга. Дагдар дац доккху. А тахана ойла еш ю со хьайогӀуш. ХӀинца тахана селхана йист хилла хьаьжа, и малх аьзнех баш цхьа тергалцин тахана жима маьршо яла, йист хили, тӀаккха кхоъ вист хили, селхана томар цхьа ши-кхо кӀант вист хили, заблудился олуш, вига СС олуш. ХӀинца йошу хьажа, хӀинца хӀора ден дӀамосуза дула, иштта кел биста а хуьлуш, ладугӀуш-м хир дара, суна хьо го дуккха хан яра канал, амма тахана бен вист хилла цхьа рагӀ ца кхечи кхуьга тӀа, тхуна къинтӀера вала, может быть, только сегодня ты созрел аьлча ден. Амма ахь деш долу къамел чӀогӀа хаза ду, чӀогӀа пайдехь ду. Хьо тхуна чӀогӀа пайдехь ву, и хьуна и къоргара, и хаара, и хьадастара, тхуна хьадийцара хьуна Дела реза хуьлда хьо тхуна. Иштта цхьа вист хиларна, тӀаккха тхуьгара нагахь долуш чунна къинтӀера вала. Дика ду шу, иштта цхьа шу тӀекхеташ вай тоба шорлуш ма чӀогӀа самукъа долуш ю со цу хӀуманна. Дала латтадойла шу массо а вайна, вай массо а шуна, вай цхьаьний. Дела реза хуьлда, Дала латтадор ду. Шек ма довла шу со, Дала мукъ лахь, суна иштта сайн. Бахара со вистхила лууш, вистхила чу волий, хӀокху чохь шун шайна гира, хьайн легаш ларде бохуш, си кханна иштта движение, ну, де долуш, хан бацара, забар еш хири. Со хӀун ала гӀерташ вари, хӀара вай йижарий, Эрик Фрау, тӀаккха Малх Азми, Заза, кхиберш, хӀара хьамбаккха пурба дац олий. И цхьаннена хӀун ду хаьа, я хӀинца шайн чуьра доьзалхо хьахочунна хьамбаккха пурба дац олий, бен иштта цхьа хьакъ ца боккху. ХӀинца И велчин олуш дац, велларг хьагӀош хенахь олуш ма дара иза, дарий канал? Хьамбаккха пурба дац. Дара, дара. Ну, не проклял, как бы, цхьа, не то, чтобы не проклял, чтоб цхьа хьам баьккхича, корта лаза ший, вон, цхьа дегӀ лаза ший хулар, дагадогӀу со жима йолуш хенахь. Юха дол дуьллар тӀаккха. Да, да, да. Дол, ханас дуьллур, ну, и хьам баккха пурба дац боху, и веллачух да аьлла, хӀинца суна хьоьгур бен хаза дац. Дагадеанчуьра цхьа хӀума хатта ас шуьга. Цхьа дагадеаниг, цхьа шайн меттахь дика ма хуьлий, тем, жим, гена дахь, ну, вай Къуръан тӀера ду-кх, вай нохчалла тӀера хӀума ду-кх, вай нохчий кхин цу тӀера гена долуш дац. И тема вай коьртаниг. ХӀинца чохь ден цӀа яккха, дех дада олу, ненах нана олу, цхьаболчара жима кхечу куцара иштта шайна чохь Ӏамийниг цхьа мелла хаза кӀеда иштта яккха гӀерташ хуьлу. Амма цхьайолу, цхьадолу хьолашкахь эр ду-кх, ден цӀе йоккху, масала, цуьнан цӀе иштта Ахьмад яла, я Абу, я иштта, я цунна шайн чохь йоккхуш хилла йолу цхьа цӀе йоккху, цунах дада ца олу. Ну, дада олуш меттиг ю. Маца олуш ду, хаьий, ден цӀе маца яккха мегаш ду, доцца аьлча, иштта ду хаттар, иштта нийса хир ду. Ден цӀе. Маца яккха мегаш ду, цхьа вуй, ну, цхьаннена хаьий? Со хьеца аьлла, со, ну, иштта, и доладеллачу хенахь, иштта, хӀу цунах и бусулба иштта, и кегар доладича, цӀе ца дуьненахь шен ден-ненан цӀе ца яьккхича, ялсаманехь мама, папа бохуш лелар ву боху, да, нана а ца карош. Цундела яккха еза боху аьлла хезар-кх суна. ТӀаккха аса Бусулба динехь ду боху иштта, бусулба дино ду боху. Суна хууш дерг нахана юкъахь аьлла хеза суна, бакъ ду-дац суна ца хаьа. Кхин цхьаннена хаьий, кхин цхьа кхечу куьцара довзий цхьаннена? Ца хаьа, ас сайна иштта хезна. Интересный вопрос, да, канал. Ас сайна иштта цунах хезарг, сайна цхьа хӀума хезна дела, иштта сайна баьккхинера ас. Дала гечдойла цунна, дукха хан йоцуш дӀавелира, тхан ден шича волуш. ШолгӀа шича ву-кх ас вийцина, вай гӀали тӀехь вара, и цхьаъ вара, цхьа шича. Важа а Иорданехь волу, дукха хан йоцуш дӀавели. Нохчийн гӀиллакх цуьнгара доккхур дацара, со шел дуккха а жима волушшехь, со дегӀах санна воьдий хиъча, тхо новкъа даккха. Тхан кхин цхьа а гергара саг, и цхьа уллернаш доцург, я цхьа, я воьдий, я вогӀий, иштта новкъахь гар доцург, лаьррина со волчу вениг, и фахро яра цуьнан цӀе, и вара. Молла кхойкхуш берш, и тхун ца, и дин бахьанехь цунна тхан да ца вевзара, тхан да иза, и цхьана хенара болуш бара, ну, иштта гергарло нохчо лело, тхан дас а цо вовшах леладора, ну, бусулба бохуш долу хӀума, хӀумаш ца леладора цара. Цо дуьйцуш хезна суна иштта, и цо муха долийра, дага ца догӀу суна иштта, цӀе йоккхуш, я ас хаттар, я цхьамма хаттар, иштта вай истори хӀума, иштта, юьйш, дуьйцуш, шайн хенара, шайн нийсархой юккъехь иштта дуьйцуш, иштта дуккха хӀума хаьара цунах дац. Кхоам бу и дӀаваьлла дац, цуьнгара дӀаязо дийш. Дуккха хӀума дара цунах. Ну, цо и элира-кх дац, и дада, хӀун, ден цӀе маца йоккхий. Суна юкъехь а хиира, сан дас шайн ден цӀе, тхан ден цӀе, со тхан ден да дага вогӀу, киглоций, баждиге вуьгуш, хан я, сан 10 шо дара и дӀаваьллачу хенахь. Цуьнан да, тхан ден ден да хуьлу, иза дийна а волуш, хӀинца тхан да, иштта эр ду-кх вай, хӀинца тхан да ву цунна, шайн да ву, шайн ден да ву цунна, дийна ву ший. ТӀаккха цунна шайн ден цӀе яккха деза, ден дах дада олуш хилла цо. ТӀаккха и хӀунда ду хьуна аьлча, цхьана кертахь ши дада хила йиш яц аьлла, вай нохчийн динехь эр ду-кх вай, нохчийн гӀиллакхехь, дада цхьаъ бен хуьлуш вац кертахь, ден да ву, цундела эццахьолехь ден цӀе яккха магийна ду аьлла, иштта маьӀна дира-кх цо суна. Нохчийн гӀиллакхаца иштта доху, нохчийн суннатехь. Иштта ду-кх. Иштта ду аьлла элира-кх соьга. Смысл йолуш хӀума ду иза? Ха. А, ну, ду. Хьуна юкъара венера Telegram, муха элира? Дада аьлла, хӀинца масала тхан хӀусамехь ду-кх вай, тхан дас шайн ден цӀе йоккхуш хиллера. Суна тхано тӀаьхьа бен ца хаьара, тхан ден да дӀаваьлла. ТӀаккха и цунах, тхан ден шичо, и муха хьахаелира, и тема муха хьахаелира, дага ца догӀу суна. ТӀаккха цо элира-кх, тхан ден шичо элира-кх, иштта хьан дас шен ден цӀе йоккхура, хӀунда йоккхура хаьий хьуна? Хаьарий хьуна? Ца хаьара аьлча. Цу хенахь шун ден ден да дийна вара. ТӀаккха шун ден да дийна вара. ТӀаккха шун ден дада ала бакъо йолуш. Цуьнан ден да ву, тӀаккха шайн деха дада ца олу вай, вайн ма хаьара чохь, масала, доьзалхочунна да, ден да дийна валахь, ден ден цӀе ца йоккху, цӀе ца туьллу кхин кӀантана. ХӀунда аьлча, и хӀунда ду, и кӀант цхьа жимма шайн бер хиларе терра цхьа харц хьалаелла, воле, тӀаккха цунна мохь туху, мохь, цхьа мохь тухуш, цхьа ву, цхьа аз дина, цхьа кхайкха веза кхо иза кӀанте, Ӏад тӀе сац, вон ма лела бохуш ду, тӀаккха цӀе яьккхича, и ден да масала цуьнан цӀерах елахь, цхьа, муха ду, цхьа цӀе ца кхабар, ца ларар санна ца хилийта, иза берийн цӀе а ца туьллу, ден да цӀе, цунах, шайн ден ден цӀерах эр ду-кх вай. Иштта оцу кепара дада, шайн деха дада аьлча, тӀаккха ден даха дада ала деза. И да, и ваши олуш а ду-кх вай, ваши гуттар а ваккхийчарах олу, ваша, ваши олий, ваша кхин ду, ваши кхин ду. кхидолуш ду. Гуттар а воккхачуьнга ваший олуш ду вай. Ваша кхин ду, ваший кхин ду, ваша кхин ду, шай-шай башхаллаш йолуш ду кхин. Кхетара, кало. Да, да, да. Иштта ду кхин. Шиннех ца олу дада, кертахь цхьа дада бен хила йиш яц. Со иштта доцца иштта эрар цо сига. Цхьа дада хилча, тӀаккха хьайн дех эццу меттехь бакъо елла хьуна. О, Тхучи Ахьмад бохуш ву-кх иза YouTube чохь, цо воккха стагана цкъа хьалхавала мегар дац, хьалхавала мегаш, и цхьа ши-кхо меттиг бен яц олий, олу-кх цо, сан карехь йойтур ю шуна. О, юьртара воцуш, юьрта веана волу цхьа хьаша вуй, цунна юрт ца йоьвзу-кх. И воккха велахь, цунна хьалха а ваьлла, цунна некъ гайта. Иштта эцу меттехь мегаш ду олий, иштта олу-кх цо вай нохчийн суннатехь, нохчийн аятийн, нохчийн Къуръан юкъа тӀедалийча дуй. Вай Къуръан долуш луш ма ду вай. Иштта хӀума ду-кх, вуьйла со.